Já, velkomin í úrval vikunar. Við ætlum að tína saman hérna nokkur viðtöl úr vikunni og raða þeim saman kannski annarri röð. Áhugavert efni sem að við hvetjum ykkur til að fylgjast með. Ég ætla að byrja hérna á viðtali sem ég tók við Stefán Ólafsson, prófessor í félagsfræði og sérfræðing á skrifstofu Eflingar. Við vorum svona að fara yfir stöðu efnahagsmála út frá kaupmætti og lífskjörum almennings. Vangaveltur það hvort að svona þær forsendur sem voru lagðar undir kjarasamningana áramótin, hvort að það héldu og svona hvernig efnahagsstefna stjórnvalda, bæði ríkisstjórnarinnar og Seðlabankans, kæmu við fólkið í landinu. Þetta náttúrulega mikilvægasta sjónarhornið. Við skulum ekki láta glepjast af því að vera alltaf að hlusta á okkur verðbólgutölur. Við höfum að horfa á það hvernig verðbólgan og vextirnir og dýrtíðin bitnar á lífskjörum fólks og Stefán dregur hérna fram að á skömmum tíma þá fjölgaði þeim heimilum sem að segist eiga í erfiðleikum með að láta enda ná saman úr rúmlega 20% upp í 44%. Þetta er náttúrulega miklar hamfarir og sem við ættum að fylgjast með. Við skulum heyra hvernig samtal mitt við Stefán Ólafsson gekk. Við ætlum að ræða málana sem eru efnahagsmál og kjaramál, hvernig fólk hefur það í íslensku samfélagi. Það voru kjarasamningar hérna áramótin og þau stemdu af því að lækka verðbólguna og lækka vexti og slíkt og það hefur nú ekki alveg gengið eftir og maður finnur það í samfélaginu að það er svona meiri þungi í fólki að svona fjárhagslegir erfiðleikar eru að skríða upp eftir tekjuhópunum. Maður heyrir fólk sem meðmyndi ætla að vera bara með fínar tekjur sem byrjað að kvarta mikið yfir vaxtakostnaði og húsnæðiskostnaði og öðru slíku. Til þess að ræða þetta aðeins svona lífskjara krísuna ringa komið Stefán Ólafsson, prófessor í félagsfræði og sérfræðingur á skrifstofu Eflingar. Vertu velkominn. Takk. Við langar að byrja á einu og hérna að því að við vorum hérna með eint og tægri fólk hérna í þættinum Synir Egils og pröfa það. Og þá var hérna sem að maður heyri svo oft að hérna laun eru hvergi hærri en á Íslandi og þar leiðandi svona allt tal það að kvarta yfir lífskjara krísu og öðru slíku væri eiginlega bara vesadómur. Við ættum að geta staðið þetta á okkur. Það verður enginn það betur heldur en þið. Og því að þú komst hérna með 2 gröf með þér. Það sem að þú ættir reyndar ekki að bera saman kannski hver laun á Íslandi í samanburði við önnur lönd heldur hversu stór hluti landsmanna á erfiðleikum ná endur saman. Já, einmitt. Svolítið annað sjónarhorn því að afkoman hún ræðist ekki bara laununum, hún ræðist líka verðlaginu, hún ræðist af framlaginu sem fólk fær úr velferðarkerfinu, hún ræðist af dreifingu skattbyrðarinnar og fleiri slíku. Þannig að þegar við erum að mæla erfiðleika fólks á endum saman, þá erum við í raun og veru með svona eins konar samandregna mælingu á því hvernig þetta allt saman að spila saman til að skila kjörum. Sem að skiptir máli eins og þetta þegar maður að tala við fólk sem býr í Skandinavíu. Við höfum stundu gert það hérna. Og þá kemur þetta eiginlega svolítið sterkt fram að það eiginlega lýsa samfélagi sem bara, hvernig mætti orða, heldur bara betur utan fólk. Og það náttúrulega hluti velferðarkerfisins að tryggja það að þeir sem eru á lægstu tekjunum geti lifað bærilegu lífi án þess að vera með afkomu kvíða og án þess að vera alltaf í einhverju bölvuðu basli. Já, mikil ósköp, bæði það og eins líka þegar að harðnar á dalnum að þá á velferðarkerfið að hlífa þeim sem verð standa betur. Já. Þannig að það að finna minna fyrir lífskjara krísu og þetta sjáum við gerast á hinum Norðurlandunum. En að því að þú nefndir þetta að hægra fólk að tala að hér séu hæstu laun í heimi. Þetta er mikið. Það er alltaf. Jú, það er alltaf atvinnurekendur alltaf að básúna þessu út og það að mörgu leyti rétt að við erum að há laun, ekki þau hæstu í heimi, ég gútera það ekki á að líta á
kaupmátt launa. Við erum svona nær því að vera 57. hæstu og þá með ráðstöfunartekjur. Og meðaltali þá eða? Já, að meðaltali fyrir þjóðina. Og ég hef leikið mér að bera saman lægstu laun á Íslandi við Sviss. Og þótt að verðlagsið ívið hærri í Sviss. Og svo ef maður fer með að genna skattkerfið líka, að þá var ég að slá á það að við þyrftum að koma lægstu launum í Íslandi upp í 600.000 krónur. Til þess að sá sem eru lægstu launum á Íslandi byggja við sömu kjör og í Sviss. Já, algjörlega, og þetta mitt endurspeglað aldrei svona hina þættina, þannig að það ekki nóg að segja að laun séu há, við getum alveg svo sem skrifað upp á það, þó að við þurfum ekki að skrifa upp á þau séu hæst í heimi, en þau eru há í samanburði, en hérna, og þetta Seðlabankastjóri að básuna og þegar hann að verja sína háu stýrivexti og þeir séu talar nánast eins og þeir séu ekki að hafa mjög mikil áhrif á afkomu heimilana af því að það ekki mjög aukin vanskil á húsnæðislánum sem að fólk lætur náttúrulega vera í forgangi, það sker niður við sig annars staðar. Og fyrir út af það þá er Seðlabanki með reglur þannig að þeir sem eru fátækari og eru með lægri tekjurnar, þeir megi ekki skulda húsnæðislán. Það er ein leiðin til þess að minnka vanskilin, það er bara að banna hinu fátækara skulda. Já, þú lokar leið þeirra lánum til að kaupa íbúðir eins og þeir hafa gert núna síðust ára. En ég með langar að skoða þessi gröf sem að kosta. Fyrst er svona tabla sem að það er erfitt að ná endum saman eftir Evrópulöndum. Þarna ertu með rautt strik á Íslandi, þannig rétt fyrir neðan miðju í 44% landsmanna sem í erfiðleikum með að ná endum saman. Já, þetta er sem sagt hlutfall þeirra heimila sem að svara spurningum þetta. Þannig eru þeir sem segjast eiga mjög erfitt, pluss þeir sem að segja að það sé erfitt, pluss þeir sem að segja að það sé nokkuð erfitt. Þannig að þarna er allur hópurinn og mismunandi alvarlegt innan hópsins, en þetta er heildarhópurinn sem á í einhverju basli við að... Og þetta er raunveruleg mælining að þegar þú horfir á svo töflu að þá finnst þér að þú getur sagt að til dæmis þú merkir hérna Norðurlöndin sérstaklega. Svört hérna neðst. Já. Kerfið þeirra, samspil launa og verðlags og velferðarkerfis, að það er betra. Já, það er áberandi betra. Það er betra líf í þessu löndum. Þó að launin séu lægri þar, jafnvel, í sumum af þessum Norðurlöndunum, samt er útkoman fyrir heimilin betri. Af því að þetta samspil launa, verðlags, húsnæðiskostnaðar, velferðarframlags og skattkerfis, að það myndar betri matrixu fyrir heimilin á hinum Norðurlöndunum og skilar betri afkomu, léttara lífi. Já, og þarna næst neðst er Sviss, neðst er Holland. Já. Þannig að það í þessum löndum þá hefur verið tekin ákvörðun það að það eigi að vera þannig að þeir sem eru með lágar tekjur, að þeir eigi samt að geta, þurfi ekki að lifa við áhyggjur. En það er samt að það er nú 18% þarna í Hollandi og næstu 20% í Sviss og Noregi. Já, og þetta er árið 23 þar sem að verðbólgan alls þar í Evrópu fór upp í hámarkið, sko. Þannig orkukrísa Evrópu ekki búin að jafna sig? Hún er ekki búin að jafna sig og hún var miklu þyngri partur heldur en við lentum í hér og það er svo sem í mörgum Evrópulöndum líka hefur húsnæðisverð hækkað og leiga hækkað. Þetta er dálítið algengt mynstur á Vesturlöndum hefur verið núna en samt er þessi útkoma þetta betri sem að segjur okkur að þetta samspil afkomu kerfana, það er bara betur stillt í þessum löndum og greinlega meiri vilji stjórnvalda til að hlífa þessum lægri hópum, þeim sem standa. Hitt grafið sýnir þróun frá 2007, frá því sögufræga ári, og til 2023 sem er í fyrra. Rauða línan hann sem svífur yfir öllu, það er Ísland. Þannig að það er eins og þessi krónískt lagara kerfi hér, þetta samspil. Já, á Íslandi er hærra hlutfall heimila
allt tímabilið, hver einasta ári, bæði í góðæri og í hallæri það miklu hærra á Íslandi. Það reyndar þarna 2 ár, 2018 og 2021, það sem að munar minna. Munar samt. Og svo þegar erfiðleikarnir koma, það líklega það sem hún halda fram, að þegar þetta samspil veikt, að þá þegar að koma erfiðleikar, að þá ríkur þetta upp úr öllu valdi. Þá verður höggið á heimilin miklu meira hér heldur en annar staðar og þannig var það náttúrulega við hrunið og hrunið var svo sem miklu alvarlegri efnahagskreppa hér heldur en á hinum Norðurlöndunum og við sjáum bara hvernig byrðarnar sem og menn muna þetta segir sem muna 15 ára aftur í tíman sko. Það engin sem geti sagt það að það væri meiri erfiðleikar núna á undanförnum árum á Íslandi sem að væri rök fyrir því að hér ætti að vera harðari lífskjarakrísa eða sem að hækkar hluta þeirra sem í erfiðleikum á endum saman að það á síðustu 3-4 árum að það sé ástand á Íslandi umfram sem á Norðurlöndunum. Bara fjarri lagi, sko, frá 2021 til 2023 þá meiri hagvöxtur á Íslandi heldur en á hinum Norðurlöndunum öllum og hérna skuldastaða ríkisins bara, hún enda góð líka á hinum Norðurlöndunum, en hún ekkit sérstaklega slæm hér á Íslandi þrátt fyrir að skuldir hafi aukist út af COVID. Við sluppum orkukreppuna sem meiri segja náði Suður Noregi og hafði töluverð áhrif á lífskjöru í Danmörku og Svíþjóð. Já, við sluppum við hana og hérna þannig að hérna bara það að afkomu erfiðleikar skuli hafa aukist svona mikið á árinu 2022 og 2023 á Íslandi og langt umfram það sem var á hinum Norðurlöndunum, bara langt umfram það. Danmörk var svona í humátt á eftir okkur en muna samt miklu sko og hérna þannig að þetta bara endurspeglar afleiðingar af þessari hagstjórn sem að hér hefur verið. Annars vegar þessi baráttuleið Seðlabankans að pína skuldsettan hluta heimilanna með gríðarlega háum stýrivöxtum og svo hins vegar misheppnuð hagstjórn húsnæðismála sérstaklega sem að bæði Seðlabankin og ríkisstjórnin eiga fulla sök á og bara geta átt enga rétt á því faktist sko. Þannig að þetta sýnir vel afleiðingar af þessu. Og veikara velferðarkerfi sem að síður grípur þá hópa sem eru viðkvæmir, einstæðir foreldrar, barnafjölskyldur, jafnvel bara lágtekjufólk og lægri millitekjuhópar fer alveg upp í millitekjur sem að fólk að finna bara mjög mikið fyrir þessu. Það getur vel verið að fólk hafi ýmsa leiði til að berga sér, fólk vinnur tvöfalda vinnu og allt þetta og hérna getur skorið niður við sig eitthvað en auðvitað setur fólk húsnæðis afborganir af lánum og leigu, fólk setur það í forgang því að það bara slík frumþörf en byrðarnar sem að leggjast og ef við skoðum þetta að það eru 44% heimila á Íslandi í fyrra sem að voru að glíma við erfiðleika við að ná endum saman, það fór hæst eftir hrun í 52-3%. Það munar ekki svo miklu. Munar alls ekki svo miklu og hérna... Þetta ekki skánað síðan 2023? Sko það skánað örlítið. Kom eitthvað svona auka inn í velferðarkerfin í tengslu við kjarasamningana? Já, við höfum ekki... Já, það kemur inn í kjarasamningana sem að koma að telja inn núna frá með haustinu. Ég myndi segja að þetta hefur skánað aðeins á þessu ári, mun verða aðeins skárað þessu ári, 24. En ekki nærri nógu mikið til þess að jafna þetta niður aftur. Varða gerði könnun í vor, það sem að hún spurði þetta, sömu spurningar erfiðleika við að ná endum saman og þá eru þessi 44% komið niður í 41% tæft, sem ekki mikið breyting. En það algjörlega áður en áhrif á kjarasamningunum eru komin inn, þannig þau munu væntanlega lækka þetta eitthvað. Stóra spurningin hversu mikið og það algjörlega háð verðbólgunni og áfram stýrivöxtunum.
sem að eru bara talsverð ógn við það sem að kjarasamningarnir áttu að skila, að það muni koma í hús á þessu ári. Upplegg kjarasamningana var að mörguleyti að reyna að gera þetta samspil líkara því sem á Norðurlöndunum, að styrkja velferðarkerfin, hafa hófstilltari launakröfur í vonum að það myndi draga úr verðbólgu sem aftur myndi lækka vexti og þannig að verða að feta sig í það að þessi lína þarna færi þá niður. Það margt sem bendið til þess að þetta sé bara ekki að ganga eftir. Já, enn sem komið er það ekki að ganga nógu vel eftir og horfurnar því miður út þetta ár eru ekki nógu góðar. Það verið að spá því, Seðlabanki sjálfur að spá því að verðbólgan verði enn í 5,8% í lok árs, sem nú bara sjónarmunur frá því sem að núna og með það, með að við þau rök sem þeir hafa verið með hingað til, þá ekki von á stýrivaxtalækkun sérstaklega, nema þeir ætla að breyta málflutningi sínum, sko. Skiptum skoðun sem að ekki mjög líklegt fyrir svona bakki. Þeir gera kröfur einhverja aðgerðir ríkisvaldsins til þess að vega upp á móti verðbólgu. Það eiginlega enn ólíklegra að það komi einhverjar breytt stefna þaðan. Já, það helst að sko að það sem maður heyrir á ráðherrunum að þeir hugsa ef þeir eru spurðir framlag ríkisins til að draga verðbólgu, þá virðast þeir ekki hugsa neitt út fyrir ramma nýfrjálshyggjunnar að það eina sem að ríkið eigi að gera sé að draga úr útgjöldum og það muni lækka verðbólgu. Það mun náttúrulega bara þýða að lakari kjör hins vegar. Þannig að auk þess eru ríkisútgjöldin sko það nú mjög mikil þessi síbylja sem bæði hjá atvinnurekendum og stórum hluta hagfræðinga í landinu að ríkisútgjöldin hafi hækkað svo mikið og hafi bara aldrei verið hærri og séu ekki að koma niður eins og það hafi gert í öðrum landum eftir COVID. Staðreyndin svo að þau eru alveg komið niður, auðvitað jukust þau í COVID, þau eru alveg komið niður á svipa ról og þau voru fyrir COVID. Og þetta ekki hæstu ríkisútgjöld í heiminum, þetta ekki hæstu ríkisútgjöld á Norðurlöndum heldur. Nær því að vera þau lægstu. Ástæðan fyrir hallarekstri ríkissjóðs það að ríkissjóður vann fjármagnaður vegna þess að við innheimtum ekki sömu tekjur á aðrar þjóðir. Já, þeir trössuðu það að þegar það var farið í COVID-aðgerðirnar að láta borga fyrir þær og héldu upp í skattfríðindum á hátekjuhópana og fyrirtækin. Svo þegar útgjöldin lækka eftir COVID, þá kemur í ljós að sko svona venjulegt ástand á ríkissjóði líka þannig hann vann fjármagnaður. Já, með við þarfinnar í landinu. Já, eða það sem að þessi stjórnvöld vilja eyða, ef við getum orðað svo. Þau vilja ekki innheimta tekjur til þess að standa undir þeirra eyðslu. Þó svo að eyðsla sig kannski minni en margir gera kröfur sem að gera þá kröfur enn frekar í skattheimtu og þá náttúrulega fyrst og fremst skattheimta á hinum betursettu. Já. Það er akkurat sem að sú skattheimta hlutfallslega minni hér heldur en í nágrannalöndunum eins og hinum Norðurlöndunum. En hún meiri hér af þessu fólki, 44% heimila sem eiga í erfiðleikum með að ná, eða einhverjum erfiðleikum með að ná endur saman. Skattheimtan á því fólki sambærileg hér og í næstu löndum? Sko, ég gerði... Skattheimtan að ýta þessu enn frekar upp? Já, skattheimtan ekki að hjálpa til. Skattheimta á lægri tekjuhópa. Ég fekk ágætis gögn þetta árið 2019 og bar það saman á milli Norðurlandana og þá var hlutfallsleg skattbyrði lægstu tekjuhópa meiri hér heldur en á hinum Norðurlandunum. Ég hef ekki trú á því að það hafi breyst að neinu ráði.
og sem að segir þá, og það partur af þessu sem ég var að tala áðan, þetta samspil launa, skatta, velferðarframlags og verðalags að það á heildina lítið óhagstæðara hér og skattarnir eru partur af því líka og bara við getum rifjað það upp sko að óskertur lífeyrir, ellilífeyrisþega úr almannatryggingu var skattfrjáls á tímabilinu 1990 til 95. Í dag borgar fólk einhverja 90.000 krónur af þeirri upphæði í tekjuskatt. Af svo lágri upphæði það eiginlega glæpsamlegt að taka peninga fólki sko, sem á fyrir mat út mánuðinn. Sko. Já, það upphæði sem að dugir vart til framfærslu. Það verður skattleggja fátækt eins og... Já, það algjörlega þannig. Það það. Og það svona dapurlegt sko, þegar að við erum á hinn endan með óvinnu lágan fjármagnstekjuskatt sem eru fyrst og fremst tekjur sem að renna til þeirra eignamestu. Og erum með lægri fjármagnstekjuskatt heldur en lönd sem eru með eignaskatt líka. Já, algjörlega. Þannig að við afnámum eignaskattinn og lækkuðum fjármagnsskattinn sem er eiginlega, það er sérstök ráðstöfun að gera það. Já, og svo það skattur á hagnað fyrirtækja, hann líka tiltölulega lágur hér, sko. Þegar þú þetta bera saman skatta svona fólks með lægri tekjur á Íslandi við Norðurlöndin, ertu þá með lífeyrissjóðsgjöldin inn í því? Já, við tókum það inn í á þeim tíma. Því að þau leggjast bara flatt á alla. Það er engin tekjujöfnun inn í því. Það er engin jöfnun í því. Þannig að það að taka framlagi til eftirlauna með þeim hætti leiðir til svona hærri skattheimtu á lægri tekjur heldur en það sem þetta er í svona... Já, það sem að væri í hinnu stigskipta tekjuskattskerfi, sko. Já, það gerir það. Þannig að skattkerfið er ekki gott fyrir fátæka. Nei, það ívilnar þeim betur settu og leggur hlutfallslega þyngri byrðar á verðsettu. Og veikt velferðarkerfi er ekki gott fyrir hérna fátækari? Nei, ekki heldur. Og þá erum við líka að tala bara upp í svona millitekjufólk og kannski fólk á yngri fjölskyldur annars slíkt sem að skulda mikið og eru kannski með lægri tekjur heldur en að fólk eru almennt með þegar það eru komið svona miðjan starfsaldurinn. Einmitt. Já, þetta fólk byrjar oft á lægri launum sko og er svo með þetta þessa lífskjara brekku sem það þarf að klífa, að stofna fjölskyldu og koma sér upp húsnæði og er að gera þetta á lægri launum heldur en verða síðar og bara framlagi sem að þessar barnafjölskyldur fá úr til dæmis bara barnabótum að það umtalsvert minna, sérstaklega þú ert komin upp fyrir allra lægstu launin, þá það umtalsvert minna hér heldur en á hinum Norðurlöndunum. Og Hollandi og fleiri löndu sem... Já, Holland, Frakkland með fínar barnabætur og Luxemburg og svona háar barnabætur þar sko. Okay. Skattkerfið vinnur ekki með okkur, velferðarkerfið vinnur ekki með okkur, verðlagi vinnur ekki með okkur. Alls ekki. Nei, alls ekki og bara þetta vekur auðvitað upp margar hugsanar því að þegar við vorum í verkalýðshreyfingunni að taka þátt í þessum kjarasamningum í vetur að þá náttúrulega þetta gert í góðri trúum að fyrirtækin munu leggja mjög hart að sér við að keyra niður verðlagið. Við erum þrátt fyrir allt að horfa á það að frá 2021 og 2022 eru metaári í hagnaði fyrirtæki á Íslandi samanborið við síðustu 25 ár aldarfjórðung, metár metvelta, hagnaður af þeirri metveltu hærri heldur en hafi verið áður á þeim tíma og ég reikna með að árið 2023 verið svipað kannski örlítið minni hagnaður en samt afar góður í samhenginu. Og það verður að hafa þetta í huga vegna þess að ég heyri, sko það eru fréttir, ég held að það verið meira í Ríkisútvarpi bæði í hádeginu og í gær með að hvað verið erfitt að reka veitingahús og launin hefur hækkað svo mikið að það var eiginlega verið að tala inn á það að þyrfti bara að lækka laun svo að við getum haft steikina hérna aðeins lægri, þannig að verið meiri veltin á veitingastónum. Það er gott að hafa þetta í huga því að það er mikil þrýstingur inn í umræðuna að við haldaði fram að sko launin séu svo há að þau séu að keyra hér allt í kaff. Já.
En þú ert að lýsa því að það var aldrei verið meiri hagnaður. Meiri hagnaður í fyrirtækjum sem segir að þau ættu að hefðu bara sætt sig við meðalhagnað síðustu 25 ára, þá hefðu geta verið að borga talsvert betri laun. Eða lækka verð. Sem hefði ekki verið síðra og maður átti satt að segja fulla vona því að sjá einhvern kraft í fyrirtækjunum og í samtökum atvinnureikenda það að berja á því að keyra niður verðlagið. Ég heyri ekki múkk þetta frá samtökum atvinnureikenda. Þegar að núna var svona fjölmiðla umræða þegar að Seðlabanki var síðast að halda háu stýrivöxtunum áfram að þá kom framkvæmdastjóri samtaka atvinnulífsins í fjölmiðla og var með mjög mikið orðasalat það sem að var nú eiginlega þegar maður svona spurði í lokin hvað var hún að segja. Það var hún eiginlega að segja að þetta væri leiðinlegt en hún skildi þetta mjög vel að það væri ekki verið að lækka stýrivöxtuna og við erum bara að bíða og vona. Ég sé engan kraft í þessu við að reyna að ná fram þessum markmiðum kjarasamningana. Ég hefði viljað sjá fólk leggjast á árarnar með verkalýðshreyfingunni og Já, en ef að fólk tekir svo alvarlega og segjum að við værum að vinna sameiginlegu markmiði sem verður að ná niður verðbólgu með þeim hætti að við ætlum ekki lítum á þetta sem viðvörunarljós og óæskilega þróun ef það eru orðið 44% af heimilunum sem í erfiðleikum að ná endur saman. Það er bara óbærilegt ástand í samfélaginu. Þá værum við að horfa á átak að halda verði niðri. Við værum að líklega heyra gagnrýni á vaxtastefnu Seðlabankans hvaða þú veist, fyrsta lagi þá er erfitt að benda á gagnið af henni en við getum bent á sársaukann, hann er gríðarlega mikill. Við verðum að horfa á tillögur í skattamálum til þess að lina þessu fólki tímabilið til þess að fara í gegnum þetta. Þannig við varum að horfa á líklega einhverja aðgerðir í velferðarkerfinu til þess að styðja barnafjölskyldur til þess að en við erum ekkert og þú myndir meiri segja að þú værir að hanna góða hagstjórnarúrræði þá myndir þú meiri segja að setja dálítið góðan pening í þetta til að létta í lægri endanum og þú myndir skattleggja fyrir því í hærri endan að því að þar er fólki sem er að halda uppi eftirspurnaþrýstingi með ómikilli neyslu og sem hefur verðbólgu áhrif þannig að þá verður að með því að gera það þannig að taka skattheimtuna þar þá verður að stuðla að því að ná miklu betri árangur í baráttunni við verðbólguna. Og við sjáum það í tekjublöðunum sem eru að gefa út að þar er alveg nóg. Það er bara það drýpur smjör af hverju strái. Já, það er bara mjög stórir hópar sem eru bara með mjög háar tekjur og þær hafa bara hækkað mjög mikið á milli ára. Ég glemdi, vantaði 15 puttan sem náttúrulega værum við líka að horfa á stórkostlegar aðgerðir í húsnæðismálum því að það sem að drífur verðbólgun áfram það eru 4,2% verðbólga á almennu verðlagi en hún mælist eins og að slá svona á 6,5 eða eitthvað þegar húsnæði komið inn og það er ekkert sem bendir til þess að það verði eitthvað slaki þar á því að það er svo mikill skortur á húsnæðismarkaði og vaxtakostnaðurinn hefur áhrif þar á byggingakostnað og á þeir sem að skulda mikið og eru með sínar íbúður á leigumarkaði að þeir freistast þess að hækka og það dregur upp hækkunna hjá öllum hinum þó þeir kannski þurfi ekki á því að halda með sama hætti. Þannig að þetta er það sem ég kalla vítahringinn af aðgerðum Seðlabankans sem er bara festir okkur í þessu. En ef við höfum talað saman í desember sem ég held að við höfum gert þetta þá hefði verið svona bjartsýnn tónn í þér að það væri eins og fókusinn í efnahagsstjórninni væri að fara inn á þetta svið. Núna heyrum við, þegar þetta er ekki að ganga eftir, að þá heyrum við meiri söngum erfiðleika í fyrirtækjarekstri út á háum launum og fyrir í desember andmælti framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins húsnæðisstefnunni, sagði það að væri eiginlega gengi ekki upp að þau var að fá fólk til þess að biðja hærri laun vegna þess að húsnæðiskostnaður verður svo hár að við erum að gera eitthvað í húsnæðismálunum. Við heyrum það ekki lengur. Við heyrum gagnrýni á vaxtastefnu Seðlabankans, við heyrum það ekki lengur. Það er ekkert verið að gera það sko, bara alls ekki og ég er bara mjög undrandi á þessu satt að segja. Mér finnst þetta eiginlega skortur á heilindum hjá viðsemjendum verkalýðshreyfingarinnar að það þarf bara, þetta fólk þarf að sýna bara miklu meiri lit og eins gagnvart ríkisstjórninni
og bara svo finnst mér þetta líka margt sem kemur upp líka nú bara ósveifni eins og sumt af því sem var í málflutningi talsmanna Seðlabankans núna daginn að þar verið að tala það að kjarasamningarnir séu að hafa meiri verðbólgu áhrif. Launahækkanir í þessum kjarasamningum fyrir fyrirtækin eru upp á kaupmáttarýrnun yfir meðaltalið og þar með upp á launakostnaðinn og mér finnst þetta bara verulega ósvífni að vera að tala þetta og svo er verið að dekorera þetta með því að búa til eitthvað talum að kortavelta innanlands vegna einkaneyslu hafi verið að aukast. Gögnin sem þeir birtu sýndu bara ekki neitt slíkt. Sýndi smá aukningu á kortaveltu ellendis sem þá betur efnaði hluti þjóðarinnar sem að eyða meiru þar en þetta er engin rök fyrir þessu og engin gögn fyrir þessu þessu er stilt upp sem einhverjum merkjum það að það sé enn of mikil spenna í efnahagslífinu, enn of mikil þróttur í því þó að hagvöxturinn sé komið niður fyrir 1%. Það er ekki þróttur í þessu fólki 44%. Já, það er ekki, nei, þau bara eiga, þú veist, í erfileikum en alltaf endan á saman og þá er það ekki til þess að með því innifallið ferð til útlanda og innifallið í nýtt bíl og Nei. Það fólk er ekki í því. Nei. Það fólk er ekki að kaupa nýja rafmagnsbíla með niðurgreiðslu frá ríkinu. Nei. Það er ekki svoleiðis. Þannig að, og það er nú bara oft þannig í þessu tali eins og hagfræðingarna í Seðlabankanum að þeir horfa aldrei á heimilin eða þjóðina út frá því að það eru mismunandi staða ólíkra hópa. Þeir horfa aldrei í gegnum stéttaskiptingar gleraugun eins og það sé engin stéttaskiptingi. Já, ég heyrði það í samtalið sem við vorum með sunnundaginn, það var hópur á hægri fólki vorum að pröfa það. Og þá var ég að fara meðal annars yfir þetta, svona lífskjara krísu sem vaxtastefna Seðlabankans ýtir undir. Og hún bitnaði að glíma okkar við verðbólguna, að hún bitnar mest á þeim sem hafa minnst umleikis. Og þá sögðu þau að þannig er það nú alltaf. Já, náttúrulega mál. Já. Og þannig að þau líta svo á að gröfin sem þú ert að sýna, sem er svona hættu ástand, að við erum með vitlausa efnahagsstefnu, þar sem að þeir sem að síst skildi eru komnir bara út á ystu nöf, að þeir til að, ég meina, þú ferði ekkert, þeir horfi ekki á það einu sinni. Þeir horfi ekki á það einu sinni. Þeir telja ekki vera no news bara. Nei. Það telja bara no news. Og kannski trúa þeir ekki einu sinni, ráðherrarnir í ríkisstjórninni tala svona líka reyndar, að fólk sé ekki að þjást. Fólk sé ekki að þjást. Þetta virðist bara að vera allt betra. Þessu frekjur sem að heimta bara ennþá betri kjör. Við höfum skaffað eitthvað svona frábært kjör og svo heimta bara ennþá betri kjör. Þeim líður ágætlega sjálfsagt. En svo átökki fólki gerir náttúrulega. Já, sést alveg á ummælu þeirra á hvernig þið tala þetta. Já, þeir eru ekki að horfa á þessa tekjulegri helming þjóðarinnar. Þeir horfa ekki þangað. Það virðist vera. Herðu, ég vitnaði í samtal okkar í kringum áramótin. Ég man alveg eftir því og ég man eftir því að við töluðum það í desember, ekki bara við þig, heldur bara í þáttum að það væri uppleggi frá samtökum atvinnulífsins og samkomulag þeirra við verkefnishreyfinguna, væri raunverulega verið að þrýsta stjórnvöldum á því að taka upp nýja efnahagsstefnu sem er í anda þess sem við höfum verið að tala um hér. Kannski var maður bara bláöður, alltaf bjarsinn. Já, bjarsinn. En það er ekki, að einhverju leyti þá er ekki hægt að tala upp þá bjarsinni núna. Nei, eins og ég nefndi hér áðan, ég er farin að hafa þungar áhyggjur af þessu og en ég er ekki að segja að þetta sé búið og spil og allt það en ef að verðbólga færi nú að fara í alvöru niður sem að munaði og stýrivextirnir sömuleiðis og vextirnir í bönkum og lífeyrissjóðum, þar er verið að hækka raunvexti. Og þeir eru raunvextir á húsnæðislánum eru komni núna í og yfir og í kringum 4% sem er sögulega hátt. Það var ekki partur af pakkanum sem við vorum að semja að lækka
verðbólgu og stýrivexti og hækka raunvexti. Þannig að fjármálakerfið hefði ennþá betra. Já, það er það sem að gerist þegar raunvextirnir hækka og það er bara hvergi að sjá neinn merkjum að það er enginn að biðja einu sinni það að raunvextir lækki. Þannig að og fjármálakerfið virkar þannig að það er eltir hver annan, einn banki byrjar á að hækka, þá koma allir hinir á eftir og svo lífeyrissjóðirnir þar á eftir og það er ekkert afl þar sem að stuðlar að því að þetta fari niður á eitthvað heilbrigðara stig fyrir efnahagslífið og heimilin. Þannig að hort frá samningum ASÍ og BSRB kannski, þá horfir ekki vel. Það er endurskoðun ákvæðin eru næsta haust. Já, þau eru því miður einum og langt í þau. Allt og snemmt að fara að spá kannski fyrir það. Já. Það eru aðrir kjarahópar og starfshópar sem eru að skoða, nákvæmlega sem stöðu þú ert að skoða. Já. Og þeir eru að horfa á það að við að fara að ganga inn í samningana sem voru lagður upp af ASÍ og BSRB með þessar horfur. Og mér heyrist þeir bara vera að segja hver á fætur og öðrum bara hell no við sem kennarar ekki að fara að semja þessa innan þessa ramma þegar að þetta er augljóslega að bresta fyrir framan augunum okkur saman með lækna náttúrufræðingar, þú heyrir bara tónin. Já, ég heyri þessar raddir að það er mikill þungi í akkurat þessum hópum sem þú nefnir, heilbrigðisstéttirnar og kennarar og háskólafólk almennt sem fékk nú svona minni kaupmáttaraukningu út úr lífskjarasamningnum heldur en lægri hóparnir. Þau hafa ekki farið heldur nógu mikið inn á að fá kjarabætur í öðru formi sem að mætti nú reka meiri krafti ég fundist og skila einhverjum árangri en ég meina þá svo sem alveg eftir að koma í ljós hvað þessir hópar hvernig þeir taka á þessu en kannski er þar einhver bjartsýni að verðbólgan fari bráðum að koma hratt niður og vextir þar með og þá sé alls konar kjarabætur sem að fylgi því en horfurnar fyrir það sem eftir er að þessu ári er ekki góðar. Það er svo sem ekki mikið eftir kannski en 4 mánuðir þó, það ekki? Já. Og þannig að það bara lítur ekki alveg nógu vel út. Og það er hluti af þessu vegna þess að þegar vorum að tala bjartsýnina þarna í desember, janúar, að það var til þess að það gengi eftir að þá þyrfti verðbólgan að koma niður og vextirnir að koma niður og að það væri grunnur til þess að semja við þessar stéttir á sömu forsendum. Ef það tekst ekki, þá nærði ekki að semja við þessar stéttir og þá ennþá versnar staðan því þá eru líkurnar á því að verðbólga fari niður eða að það sé svigrúm til ykkur aðgerða innan ramma ASÍ BSRB samningana þá þannig að við erum að horfa á þetta bara út frá efnahagsstjórn ríkisstjórnarinnar þá að missa ASÍ samningana svona eða forsendur þeirra svona niður það stigmagnast vandinn sem að ríkisstjórnin á við að eiga. Já, þá mun það allt fara það mun allt fara í skrúfuna þá á næsta ári ef það gerist, forsenduákvæðin haldi ekki og ef að þessir hópar fara í mjög villtar launahækkanir þá er viðbúið að það verði og þannig að þetta er tvísýnt og því leyti til held ég að og við hjá Eflingu höfum kallað eftir því að ríkisstjórnin fari nú að láta þessi mál til sín taka á þann hátt að koma með einhver alvöru úrræði sem taka á þessum alvöru orsökum eins og í húsnæðisgeiranum og gera það á þann hátt að það sé að krafti gert og til þess að virka strax eins og bara það að loka á Airbnb íbúður á höfuðborgarsvæðinu sem að gæti verið að virka á bara mjög stuttum tíma til þess að dempa leiguna niður og fullnægja húsnæðisþörf til skemmri tíma og skapaði okkur þá eitthvað svigrúm til að auka framboðið á byggingu íbúðarhúsnæðis og allt það og svo líka að taka þá á þessari verðbólguhvetjandi neyslu þeirra efnameiri. Þetta þarf allt að gera til að í raun og veru að bjarga þessum kjarasamningum. Já.
Þegar í áramótin þá var svona, ég man alveg, við vorum að tala það sko, það væri svolítið svona veik forysta ríkisstjórnarinnar í þessu, en síðan tók Katrín Jakobsdóttir svolítið að forystuna í því og hún gerði það. Lagaði svolítið til kröfurnar og kom þessu gennur ríkisstjórn og svona, svo hætti hún í pólitík og þá var að sumuleyti að þetta verkefni sem maður myndi kannski ætla að væri stærsta verkefni ríkisstjórnarinnar, það er glíma við verðbólguna í einhverju sátt við samfélagið, að það er eiginlega, þá er þetta ekki lengur í ríkisstjórninni. Nei, það benda á það, hver á þetta eiginlega? Það er svolítið eins og ríkisstjórnin hafi tekið þetta þannig að já, nú erum við búin að klára þetta, nú má bara setja það til hliðar á þess að verðbólgan sé búin að læknast og vextirnir alls ekki og nema síður sé og þannig að þetta er eins og þú segir, já þetta er dálítið án eignarhalds og munaðarlaust verkefni. Þetta er munaðarlaust verkefni og þess vegna var nú stjórn Eflingar að kalla eftir því að ríkisstjórnin færi nú að koma til og við erum ekki að biðja niðurskurð ríkisútgjalda í velferðarmál sko. Það er ekki það sem er verið að óska eftir en hefur það engin sérstök áhrif til að lækka verðbólgu sko. Og þetta er náttúrulega meginverkefni ríkisstjórnarinnar, það er ekki það hvort að VG líki við Sjálfstæðisflokkinn eða Framsóknarflokkinn eða það allt saman, það er ekki málefni hælisleitenda eða vindmyllugarðar. Það sem er meginverkefni ríkisstjórnarinnar eru efnahagsmálin sem eru horfir. Efnahagsmálin og kjaramálin, það ætti að vera það. Það er það sem snertir þjóðina mest, skiptir hana mestu máli. Stefán, takk fyrir að koma hingað og hjálpa okkur að ná svona fókus í þessu. Takk sömuleiðis. En ég sitt hérna áfram og við Björn Þorláksson og við ætlum að reyna að skilja þetta samfélag sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Já, tengt þessu, Stefán Ólafsson var að draga upp svona myndina af lífskjara krísunni sem við erum sannarlega í og Björn Þorláks ræddi við Kristínu Hebu Gísladóttur sem er forstöðukona Vörðu, rannsóknarseturs vinnumarkaðarins sem ASÍ og BSRB reka saman og þeirra fókus var að horfa fyrst og fremst á lífskjör lágtekju kvenna, láglauna kvenna. Við skulum heyra hvernig Kristín Heba skýrir þá stöðu sem að þessi hópur er í undir þessari efnahagsstjórn sem að við búum. Já, komiði sæl og blessuð. Ég er með blað hérna frá Heimildinni. Hátekjulistin, tekjuhæstu Íslendingarnir. Það er svona, maður heyri það á kaffistofunum að það er margir að ræða ofurtekjur sumra. Við okkur hættir til þess að ræða minna hve margir Íslendingar er á lágum tekjum. Og ég fengið hérna góðan gest að rauðaborðinu til þess að minna aðeins á það. Hún heitir Kristín Heba Gísladóttir hjá Vörðu. Velkomin til okkar. Takk. Varða er rannsóknarstofnun vinnumarkaðarins, ekki satt? Jú. Og hérna, mér langar að ræða þess við þig kjaramál láglauna kvenna sérstaklega. Svona, og veraldlegt hlutskipti þeirra barna sem að búa við lægstar tekjur þegar kemur að ráðstöfunartekjum heimilanna. Því það er svona eins og þessi hópur kannski eins og ég rétt nefndi hérna í inngangnum að við svona beinum síður spjótunum að þessum. Við erum að tala um 30 milljóna króna reynsróverana eins og hérna Kristján Þórður hjá ASÍ. Rafiðnaðarsambandinu. Já, Rafiðnaðarsambandinu hérna ræddi í færslu Facebook í dag. Við erum svolítið þar og við erum jafnvel að tala um sko alla þá andúð sem að hvelfist yfir samfélagið út af skólamáltíðum. Að bara það er mjög margir reiðir yfir því að börn frá tekjulágum heimilum fái fríar skólamáltíðir. Þannig að þetta stendur svolítið svona á haus, finnst manni sumt. Og í þessu blaði sem ég vitnaði til, þá hefur þú sem sagt skrifað grein sem að hérna mig langar undir fyrirsögninni velferð á kostnað láglauna kvenna. Og mig langar bara svona í upphafi til þess að biðja þig að segja okkur söguna á bakvið þá fyrirsögn. Hún er í rauninni tvíþætt. Hún er bæði sem sagt svona starfstengt en hún er líka persónuleg. Og hérna ég, eins og margar aðra konur, er með börn sem eru svo lánsum að fá að vera á leikskólum hjá
frábæri starfsfólki og maður svona ber rosa sterkar tilfinningar til þessa stofnana, það sem að börnum manns eru meðan við foreldrarnir erum í vinnunni. Einmitt. Og ber alveg svona djúpstæða væntumþykju og virðingu fyrir starfsfólkinu. Fjöregg okkar í höndum. Akkurat, já. Og þannig að maður hitti þetta frábæra fólk á hverjum degi, þetta eru aðalega konur og á einhvern veginn rauninni allt sitt líf undir þessu frábæra starfsfólki. Já. Og framtíð barnanna og maður, þú veist, maður myndi ekki líða vel í vinnunni nema maður vissi að vera vel hugsað börnin sín og það finnum við alltaf því hvernig börnunum okkar líður, þau koma heim á leikskólanum og allt það. Síðan, þannig að þetta er svona einn partur og síðan var Varða að taka þátt í rannsóknarverkefni sem heitir Working Class Women eða konur í láglaunastörfum sem var svona er rannsóknarverkefni sem var komið á fót árið 2022 fekk styrk úr Jafnréttissjóði sem Byggðarannsóknarsjóði og Rannsóknarsjóði Háskólans á Akureyri og er leitt af Berglindi Hólm Ragnarsdóttir sem er lektor við Háskólan Akureyri en það er í þessu verkefni fræðakonur við Háskólan Akureyri, Háskóla Íslands og svo erum við Varða í vörðu hluti af þessu. Okay. Og markmiðið með þessu verkefni var að skoða stöðu kvenna eftir mismunandi stéttum. Og það er svolítið nýtt og virkilega spennandi og við erum auðvitað við erum í smá vandræðum varðandi rannsóknir að það er mjög þekkt að það er erfiðara að ná til láglaunahópana og ná til fólksins sem er jaðarsett á vinnumarkaði eða jaðarsett í samfélaginu er með láglaun, situr ekki við tölvu í vinnunni og getur verið að svara spurningakönnunum á vinnutíma og allir þessi veruleiki er eitthvað sem þekkjum mjög vel og birtist í niðurstöðum rannsókna að ofti þessi hópur mjög svona veruleiki hans kemst ekki nógu vel á framfæri af því að við erum ekki að safna gögnum hann því að taka sig þátt í svona könnunum. Og þau þekkingar gap. Algjörlega, já. Þannig að við höfum verið að vinna þessu í rannsóknum vörðu gengið mjög vel að fá svör frá þessum hópum í gegnum samstarf okkar við stéttarfélögin og það sem við gerum í þessu verkefni var að við óskuðum eftir því að Efling gæfi okkur leyfi til að taka úrtak með kvenna í þeirra stéttarfélagi og þannig náum við inn í þessu könnun svörum frá hópi sem við erum erfiðar að ná í. Og síðan greinum við rauninni allar niðurstöðunar eftir þá menntun, launum og svona starfsstétt. Með það markmiði að skoða mismunandi stöðu kvenna, af því að konur eru bara mjög ólíkur hópur og það sem er gegnumgangandi í öllum niðurstöðunum er að konurnar sem eru á lágum launum, sem er þá 500.000 eða minna árið 2022 þau lögum fyrir, að þær búa við verið fjárhagsstöðu og þær hafa minni trú á hinu opinbera kerfi, ef við spyrjum telur þú að þið opinbera myndi aðstoða þig og verði taxasett ef þú þyrftir á því að halda þær hafa minni trú á því líkamlega heilsa er verri, andleg heilsa er verri þær hafa frekar þurft að neita sér hluti fyrir sjálfa sig, bara að kaupa kuldaskó eða hlýja úlpu fara í klippingu á hárgreiðslustofu og síðan eru börn þeirra verðsett af því að þær hafa ekki haft hafa síður efna allir þeim þáttu sem tengjast börnum og við spyrjum þær hafa frekar þurft að sleppa því að borða sjálfar sjá til þess að börnin þeirra fá nú að borða og sagan er bara svo algjörlega skýr þannig að í rauninni höfum við hjá Vörðu, það sem við höfum gert í okkar rannsóknum hingað til er að við höfum séð að það er alveg augljóst að einstæðir foreldrar búið við mjög krökkjur og slæmastöðu, hærra hlutfall þeirra heldur en fólks í öðrum hópum. Síðan eru það innflytjendur, síðan eru þetta fólk sem er á örorkulífeyri, endurhæfingarlífeyri eða örorkustyrk, en svo eru það líka konurnar á lægstu laununum. Og ég veit að konurnar á lægstu laununum eru þær sem að halda upp í velferðarkerfinu okkar
þær eru í leikskólanum með börnin okkar, í grunnskólanum, í öllu stoðkerfinu þar, heilbrigðisþjónustunni, öldrunarheimilunum, þannig að þá er ég bara stolti reið og skrifa þessa grein. Það gott hjá þér að reiðast og skrifa greinar. Þetta náttúrulega ótrúlega sláandi að heyra þig segja að það séu til konur hér sem að meina sér mat til þess að börnin þeirra fái mat. Já, það þannig í okkar samfélagi. Já. Og sko þetta aðeins tilfinningin þegar ég heyri því segja þetta, hún pínulítið eins og að ég sé komin 150 ár aftur tíman í huganum. En svo velti maður fyrir sér, já þetta svo sem ekki skrítið, því að maður þekki nú bara mörg millistéttarheimilin með 2 fyrirvennur núna, miklu hærri laun en þessar 500 krónur tekjur sem þú ert að tala um, þar sem að fólk berst þvílíkt í bakku. En sko, hvernig líðan þessara kvenna? Hún mun verri heldur en kvenna sem erum með hærri tekjur, og hún líka í rauninni konu með menntun og grunnskólastigi, líðan þeirra verri heldur en kvenna sem eru með háskólamenntun. Þannig við sjáum að klínlist þunglindi, klíniskur kvíði og klínisk streita mælist hærri í hóp kvenna sem eru á lágum launum. Og það líka áhugavert að við vorum að spyrja líka svona samræmingu fjölskyldu og atvinnulífs, og vorum að skoða hvort að konuna væri með áhyggjur af börnunum og heimilinu meðan að væri í vinnunni annars vegar, og líka hvort að væri með áhyggjur af vinnunni og vinnutengdum verkefnum þegar það væri heima. Og þar sáu við talsverðan mun á milli hópana, þar sem konur á lágum launum í meira mæli með áhyggjur af heimilinu og börnunum þegar þeir eru í vinnunni. Og það líka endurspeglar mögulega líka bara mjög ólíka starfsaðstæður, og Sólveig Anna formaður Eflingar benti mér með að ég meina þú ert að vinna í leikskóla og þú ert ekkert með síman, þú mátt ekki vera með síman á þér í vinnunni. Ég meina þú kannski með stelpabarn sem er eitt heima, búið að vera veikt, og í staðin fyrir að þau sem að fá bara að vera með síman í vinnunni og getur bara hringt í barnið sitt og athuga hvernig þau líður. Þetta rosalega ólík staða og mjög streituvaldandi auðvitað. Já. Ein dóttir mín, hún vann á leikskóla skeið. Þetta einhver lélegustu laun sem hún hefur haft. Já. Og hún talaði starfsmannaveltuna. Hún var óbóðslega mikil. Já. Og eins og þú bendir á, það varla hægt að hugsa sér ábyrgðar meira starf. Nei. Hissnir allt á haus. Já, ég held að sé hægt að segja það. En ég meina, það auðvitað búið að viðurkenna þennan vanda í rauninni. Ég meina það við vitum auðvitað fyrir að fyrsta vinnumarkaður mjög kynskiptur, það sem að hærra hlutfall körlum starfa hjá einkareknu fyrirtækjum, en hærra hlutfall kvenna starfa hjá ríki og sveitarfélögum, bara hjá henni opinbera. Og við vitum líka að launamunur kynjanna, það sem er eftir af honum, skýrist hvað mest af vanmati og virði kvennastarfa. Og auðvitað í síðustu kjarasamningum var þá inn í honum og það að vinna að því að endurmeta virði kvennastarfa, og þessa í rauninni, þess að varst að segja, þessi búið snú öll á hvolf þegar mikilvægastu störfum sem auðvitað það að annast börnin og það sem eru sjúkir og veikir og aldraðir. Ég held að okkur finnist það öllum, þú veist, það snertur okkur öll. Já, ef við gefum okkur tíma til að staldra við og hugsa. Já. Þannig að það og við þurfum að meta það í mun meira mæli til launa. En þú veist, ég baði að ræða líðan kvenna. Ertu með rannsóknir sem sýna líðan barna? Nei. Nei, það eru ekki með, en við erum auðvitað það sem að við höfum verið að gera núna undanfarin líklegast, 3 ár, að við erum að spyrja
Í könnunum okkar þá erum við að spyrja fólk sem með börn yngri en 18 ára á heimilinu hvort að það hefði ekki getað greitt fyrir ákveðna þætti fyrir börnin sín. Þannig að við höfum verið að vakta það tiltölulega vel og sjáum auðvitað mjög ólíka stöðu eftir mismunandi hópum þar sem að þá láglaunakonur, innflytjendur, einstæða foreldrar og fatlað fólk, það eru mun meira mæli eða hefur ekki efni á þessum þáttum sem við erum að spyrja og í þeim þáttum til að mynda skólamáltíðir sem að nú stendur til bóta en það sem mér svíður auðvitað líka alltaf að sjá að við spyrjum hvort að fólk hafi vegna fjárskorts ekki geta greitt fyrir skólaferðalög eða viðburði tengdum skólastarfi og það myndi ég segja ákveðið forgangsmál að öll börn fái að taka fullan þátt í skólastarfinu og það sé ekki háð fjárhagsstöðu foreldrana að tengja það einhvern veginn ekki inn í skólastarfi þannig að þú sértu með þessar, ég meina, dýruferðir, skólaferðalög og fleira sem bara dýrt og það hafa ekki allir efni á að greiða slíkan kostnað Nei, því miður þá hefur mér fundist sem foreldri í marga áratugi að það sé svona meira viðbótar kostnað stundum núna í seinni tíð heldur en var fyrir 30 ára. Já, ég geti trúað því. Þetta ákveðið áhyggjefni. Maður sér líka í tómstundum barna og ungmenna að það ef við tökum til dæmis boltaíþróttir handboltalið 16 ára stelpur eða strákar sem að taka sig upp ferðast til segjum bara Svíþjóðar á alþjóðlegt handboltamót að það eru ekki mörg börn í því liði sem eiga tekjulága foreldra. Nei. Og það mögulega eitt barn en varla fleiri í þessu liði sem einstætt foreldri. Og skólinn, ég veit ekki hvort við fylgst með umræðinni hjá okkur hér við Rauða borðið síðustu vikur þá höfum við verið að ræða dálítið mikið líðan ungmenna og barna og skólamál, menntamál og við höfum ein spurningin sem við höfum verið að spyrja alls konar fólk, það hvort skólinn sé sumpart hættur að virka sem það jöfnunartæki sem skólanum var ætlað að virka en það kannski svolítið snúið að finna jöfnunartæki þegar tekjumisskipting eins mikil eins og raun ber vitni eða hvert þitt sjónarhorn á það? Ég get allavega bara sagt út frá þeim svona niðurstöðu sem við höfum að þá myndi ég segja það alveg ótækt að það hafi ekki öll börn fullan aðgang að skólastarfinu og ég held að þurfi náttúrulega að og ég meina og liður í þessu varðandi skólamáltíðina það að það þurfi að reyna að afmá í rauninni þessa fjárhagstengingu foreldrana við skólakerfi og það var bara algjörlega óháð því og vera ég meina það væri mikið jöfnunartæki að sjá til þess að skólakerfi sé algjörlega gjaldfrjálst fyrir börn myndi ég segja þannig að það sé þá einhver grunnur í okkar samfélagi að börn verði ekki einhvern veginn jaðarsett inn í skólakerfið ég held að við séum flest þar að það sé mjög óeðlilegt en síðan hafa þetta verið gerðar rannsóknir og langtíma rannsóknir þar sem hefur verið fylgst með líðan barna og við vitum að þar eru vandamál og líklegast eru orsakir fjölmargar og alltaf náttúrulega erfitt að einangra orsakirnar fyrir stöðunni sem við sjáum en auðvitað varða rannsóknarstofnun í eigu ASÍ og BSRB og við höfum auðvitað verið að einblína mjög á þessa fjárhagsstöðu og
Ég held allavega að það yrði mjög jákvæð áhrif af því að jafna stöðu þessa hópa sem erum ítrekka búin að benda á að standa höllum fæti í okkar samfélagi og ég vissum að það myndi hafa jákvæð áhrif á þessu víðsvegar í okkar samfélagi, inn í skólakerfið, varðandi líðan fólks, að ef það yrði lagað og auðvitað þetta tengt síðan stöðuna húsnæðismarkaði. Já. Við erum auðvitað líka með til dæmis konunum á láglaununum og það eru miklu meira mæli í leiguhúsna og almennum leigumarkaði. Já. Og það sammerkt með öllum þeim hópum sem við erum að benda á að búi verri fjárhagsstöðu, einstæða foreldrar, innflytjendur, láglaunakonur og fatlað fólk og það auðvitað líka atriði sem bara algjörlega nátengt lífskjörum fólks og stöðu þessi í samfélaginu sko. Og þessi svona og auðvitað hefur maður svona kannski áhyggjur af því núna að það sé alls ekki að skána staðan, að það sé að vera alltaf sífellt erfiðar að komast inn á þennan húsnæðismarkað og þetta muni erfast til barnanna. Foreldrar á leigumarkaði og líku barnsins þá komast á það hlýtur að vera mjög mikil hætt á því efnahagsáherslunar sannlega ýta undir vítarhringinn að fólk sé að festast fastar í vítarhringnum. Við sáum frétt daginn sem að sagði að ungt fólk sem að reyna að fjárfesta í húsnæði það þarf helst að hafa meir en 1 milljón í mánaðartekjur sem eru þá tvöfalt þær tekjur sem að konurnar sem við erum að ræða hafa. En ég myndist aðeins á skólamáltíðirnar og sko hefur þið séð einhver góð rök koma fram það að gjaldfrjálsar skólamáltíðir séu vond hugmynd? Nei og þetta náttúrulega bara ég meina þetta bara endurspeglar hægri og vinstri pólitík og það höfðar mismunandi tilmask eftir hvað maður stendur sjálfur í sínu pólitíska hjarta sko. En það sem ég hef heyrt bara svona af fólki og í rauninni finnst mér eða svona ég upplifi þetta svolítið sem dæmi það sem ekki alveg samfell á milli stjórnmálana og þeirra svona sem hafa rými til að segja sína skoðanir og síðan bara venjulegs fólks sko, að mér finnst bara foreldrar gríðarlega ánægðir með þessa breytingu telja hún sér til góðs fyrir sig og sín börn og efnaminni hópa þannig að mér svona fólk sem ég umgengst vera gríðarlega óháð því hvað stendur í pólitík mjög ánægt með þessa breytingu og spennt fyrir bara framkvæmdinni sko. Já. Finnst þið fjölmiðlarnir draga upp aðra mynd? Já, mér finnst ég að fá í fjölmiðlum aðra mynd heldur en ég fæ bara við að tala við fólki í kringum mig, já. En kannski maður í einhverju barnmásaldi. Nei, ég er ekki viss það, sko, ég tek undir þetta. Eins og með Palestínu, það er svona Mér finnst það orðið svolítið rof á milli þess, sko, mér fannst bara í gamla daga, ég náttúrulega er gamall, en mér fannst bara meiri samhljómur á milli almennu skoðana almennings og þeirra raddar sem við fengum í svokölluðum meginstraumsfjölmiðlum eða þessar stóru fjölmiðlunum og það leiðir til ákveðinar firringar sko, finnst mér að almenningur sko það vantar svolítið þessa stoð sem að sko ef allt er gott í samfélagi og réttlátt þá er svona traustbönd á milli almennings og þeirra almannahagsmuna sem að fjölmiðlar, víðlesni fjölmiðlar hafa á setja oddinn og núna er svolítið eins og sko að enginn fái skjól af neinu þannig að sko það getur bara verið bara snúið fyrir 15 ára gamalt ungmenni að átta sig á því hvort gjaldfrjálsar skólamáltíðir eru gott dæmi mannúð og jöfnuð. Það getur verið snúið fyrir 15 ára gamalt barn að mynda sér skoðun á því
hvort fatlaði drengurinn sem að við ætlum mögulega að senda aftur út í opinn dauðan og erum mögulega bara að kvelja með aðgerðarleysi núna, verðum við að gera það. Verðum við bara að passa Ísland fyrir vondu útlendingunum sem eru bara að reyna að leggja undir sér landi. Verðum við að fórna þessum dreng. Þetta eru skrýtnir tímar og hérna mjög hart kyrt á hörku og svona mannamun. Og við sjáum þetta alltaf finnst mér birtast í umræðinni virði okkar sem að kemur upp. Hérna, þú ert bara aumingi, þú ert ekki búin að meika nema þú sért með 5 milljónir á mánuði, sko. Og þetta er svona, já, ég veit að rannsóknir þínar, þær beinast ekki að þessu félagssviði. Nei. Nei, en bara svona sem bara manneskja í þessu samfélagi þá svona er þetta dæmi sem nefnir og svo almennt held ég umræðan innflytjendur sem við mjög góð gögnum og og ferð út í það þá hef ég sko stundum sagt að mér finnst stundum eins og Íslands samfélag hafi sko unnið í víkingalottói að hér sé bara fólk tilbúið að koma til Íslands. Já. Innflytjendur eru með gríðarlega mikla atvinnuþátttöku. Leiða þennan hagvöxt sem við sjáum hér og samfélagi nýtur góðs af. Og sinna gríðarlega mikilvægum störfum sem að okkur vantar hendur til að vinna. Eiga í rauninni fá börn, eru að koma hingað yngjupp þjóðina en koma bara rauninni beint inn á svona inn á vinnumarkaðin þú veist aldurspíramidin verður sko þau koma alveg bara beint til að vinna, við erum ekki búin að kosta neinu til, þú veist ekki skólakerfi eða slíkt og augljóst að bæði berum við ábyrgð gagnvart innflytjendum sem hafa komið hingað og sko hátt hlutfall ætlar að setja stað á Íslandi og vera og bara búa hér. Þola íslenska skítaveðrið. Akkurat, já, og þrátt fyrir veðrið. Og en erum með mun lægri tekjur og mjög erfiða stöðu húsnæðismarkaði, verða meira fyrir brotum á vinnumarkaði, er í störfum sem að samræmast ekki menntun þeirra, gríðarlega menntaður hópur sem er fær ekki nota þá menntun í sínu störfum. Sko og er svolítið eins og málaðir sem óvinnir. Já, allir kostirnir sem þú taldir núna upp í hugum sumra þá víkja þeir fyrir einhverju einu neikvæðu, sko, þannig eru umræðan svolítið. En sérðu hvað þeir eru búin að gera fyrir íbúðamarkaðin? Þeir eru komnir svo margir hingað að þeir eiga að söka á því að það vantar svo margar íbúðir, segir sumt fólk, og horfir ekki að neinu leyti á allt það góða sem að þú varst að telja upp. Og má ekki líka bara segja að 5 milljóna króna mennirnir, sko, þeir sem hafa 5 milljóna krónur á mánuði, forréttindi þeirra byggjast algjörlega á framlagi þessa fólk sem að þú ert að nefna. Já. Já. En hvað sýnist þér svona með framhaldið? Eru við sko að horfa á aukin ójöfnuð og mér heyrist á taliðinu að sá hópur sem er útsettastur fyrir fátækt, það erlend einhleyp kona. Ég meina, svo getur við verið með svona þætti sem leggjast hver og annan, sko. Já. Ég meina, fatlað fólk er líka bara í gríðarlega slæmri stöðu. Og hluti aldraðra. Já, jú. Og við höfum ekki skoðað aldraða neitt, en maður veit það, að það er hluti aldraðra. Og ég held hæra hlutfall kvenna, sko, með skert lífeyrisréttindi. Já. Náðu saman, er eitthvað sem bendir til þess að jöfnuður muni aftur aukast? Nú getum við alltaf bara að tala út frá svona einhverjum tilfinn, eða þú veist, hvað manni finnst og heldur, en þetta sem á svona mjög sérstökum stað. Við erum með þetta háa vaxtastig sem að hefur lítil áhrif á stóra hópi í samfélaginu, gríðarlega mikil á
verst settu hópana og maður mjög mikla ágjur af bara hækkun á mataverði og hækkun á öllu fyrir þá hópa sem að áður áttu erfitt með að endur saman og við vitum bara að verja mun herra hlutfall að sína ráðstöfunartekjum bara í nauðþurftir þannig að augljóslega hefur maður mestar áhyggjur af þeim hópum á sama tíma einhvern veginn mikill gangur í hagkerfinu og hátt vaxtastig sem býtur suma og aðra ekki síðan auðvitað orðræðan varandi innflytjendur og flóttafólk og já, ég meina ég ekkert eitthvað sjúklega bjartsýn. Finnst þér láglaunafólk og jaðarsett fólk eiga sem marga málsvara inn á Alþingi? Já, það hefur það. Já, ég meina, mér finnst talað um alla þessa hópa og ég held að við vitum hvað hópar þetta eru það eru fíngögn búið að rannsaka talsvert fátækt meðal barna verið að skoða það enn frekar en það kannski vantar aðgerðirnar. Já. Mér finnst líka bara vinstri mennskan, mér finnst hún öflugri hérna í gamla daga og þessi jafnaðar hugsjón eins og ég segi, það væri ósanngjarnt ef ég væri að draga þig inn í mitt minni því að ég er náttúrulega svo miklu eldri en þú en mér fannst bara svona viðhorfin, mér fannst þau vera þetta tal með, svo ég komi enn og aftur að svona skólamáltíð ég hefði aldrei getað séð þetta rifrildi gjaldfrjálsar skólamáltíðir í nokkrum fjölmiðlum á Íslandi fyrir einhverjum áratugum og þess vegna segi ég mér finnst bara svona jafnaðar bara hugmyndinu jöfnuð mér finnst hún ekki njóta eins mikillar hylli í fjölmiðlum og þeim sem eru svona sem er talað að eigi að vera pendúl á skoðanir almennings og við sjáum náttúrulega, ég veit að þú ert ekkert að fara með mér í spjallum pólitík en við vitum náttúrulega að þegar flokkurinn er að vera stærri en sjálfstæðisflokkur út á ákveðna svona hörku í útlendingamálum og ekki mikill jafnaðarflokkur þá er eitthvað að gerast. Já, bara eins og bara þróunin í Evrópu. Já, eins og þróunin í Evrópu. Bara og Ragnar Þór Ingólfsson gengur nú bara að leita fólki og boðar einhverjar aðgerðir sem við veitum ekki alveg hver að verða en þetta ástand með vextina og verðbólguna og þetta og hvernig þeir sem eiga peningana eru alltaf skornir endalaust úr öllum snörum og jafnvel bara ítt undir þá á meðan láglaunafólkinu blæðir og þeim sem þeim sem skulda, einhvern þeim þetta er ekkert svona það er ekkert frábært vetrar útlit hjá þessum hópi sem stendur. Nei, alls ekki. Nei. En óháð einhvern veginn könnunum fylgi stjórnmálaflokka að þá upplifi ég samt að fólk sé að við og með til dæmis sjálfstæðismenn tala þannig þú veist að ég meina við viljum ekki hafa fátækt fólk og fátækt börn sumir sjálfstæðismenn tala já, mér finnst í rauninni ég meina ég veit Bjarni Ben að tala að ég meina það muni aukast kostnaðar í velferðarkerfinu og heilbrigðiskerfinu og það sé bara fyrir sig og augljóst og ég er ekkit ég upplifa þannig að hjá venjulega fólki séu við ekki ótrúlega ósammála eins og það birtist í fjölmiðlum. Nei. Og ég þekki enga mannesku sem er tilbúin til þess að hér séu börn sem eigi vetrarskó eða get ekki verið í fótbolta eða út af fjárhagsstöðu foreldrana. Ég þekki ekki þá mannesku, ekki kynstina þá. Og held að við séum bara meira sammála þetta heldur en
það birtist sko. Og ég kannski bara ætla að fá að trúa því hérna. En þetta samt mjög áhugaverð sko, umræða og áhugaverð hugmynd hvort það eru þá sko, fjölmiðlarnir sem eru búnir að hvort myndin á samfélaginu skökk að hluta til vegna áherslunar sem á fjölmiðlunum. Við sáum náttúrulega borgaralegt blað eins og Morgunblaðið í gær gjörsamlega tekið af fyrrverandi borgarstjóra Dagur B. Eggertsson. Hann spurði hvort það væri engin fullorðin lengur að vinna á Morgunblaðinu. Þessari stofnun sem blaðið var, sem nauti virðingar 95% landsmanna leyfi mér að fullera fyrir 30-40 árum. Og hérna Já, en mér finnst kannski einmitt þetta dæmi vera mér finnst svona mál sem eru ekki stóru málin í okkar samfélagi fá ótrúlega mikið plás í umræðu en mér finnst þau kannski ræða minna heildamyndina, framtíðarsýnina fyrir okkar samfélag og okkar þjóðskipan bara hvernig samfélag vilja byggja hverju stóra myndin og ég held bara ef við værum meira að tala stóru myndina bara tækifæri barna stöðu fjölskyldufólks vinnumarkað, ég meina þessar bara svona stóru línur að þá held ég alveg talað að 90% Íslendinga séu sammála. Það stórt, gott heilbrigðiskerfi sem allir hafa aðgangað, gott skólakerfi sem börnunum líði vel og þau læra að lesa, jöfnuður, eða þannig, við viljum ekki hafa fátækt fólk hafa gott húsnæði til að búa í og þannig ég held sko, ég upplifði stundum að umræðan sé toguð í mjög afmarkaða og svona litla þætti. Þú sagðir jöfnuður, við viljum ekki hafa fátækt fólk. Það ekkert langt síðan Bjarni Benediktsson var spurður út í jöfnuð. Hann vill ekki jöfnuð. Sjálfstæðisflokkurinn leggur ekki áherslu á jöfnuð. En ég viss það að fólk í sjálfstæðisflokknum sætti sig ekki við það að hér séu fátæk börn sem fá ekki að borða. Nei. Það ég ætla að trúa því. En við og hinn og þú og þau og allt það sko. Þannig að ég ætla að fara að verja eitthvað sjálfstæðisflokkin ekki akkur fórin þetta. En það var bara gott hjá þér að skrifa sig grein. Takk. Gott hjá þér að minna okkur á ósýnilega hópa og gott hjá þér að minna á ég fór strax að hugsa til bara einmitt allra þeirra yndislugu starfsmanna sem hafa fóstrað mín eigin börn á lífsins göngu. Og foreldra manns. Og hvað ég á þeim margt að þakka. Já. Og bara síðast í fyrradag fékk ég óbúslega fallega kveðju frá fullorðinni mannesku sem var leikskólakennari eins barnsins míns fyrir áratugum. Og þá mundi ég sko, þá mundi ég hvað það barn 2-3 ára gamalt hvað það fékk mikinn stuðning akkurat frá þessari mannesku og þá fann ég hvað mér þótti vænt hana og þetta alveg í hjarta sko. Já, og þetta fólki sem að breytir lífi okkar algjörlega og gerir og í aðstöðu til þess að gera líf barnan okkar að ævintýri þegar kannski þau stefna inn í dimmuna að geta náð þeim út. Já, ómetanlegt og samfélag verið lamað á þessari kvenna, það þannig. Einmitt. Kristín Heba Gísladóttir, kærar þakkir fyrir komuna. Takk. Og þá förum við í aðra sálma. Þarftan að tala af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Einar Már Jónsson, prófessor í sagnfræði við Sorbonne, hefur verið fastagestur í þættinum. Við höfum hringt í hann á Zoom en hann var í bænum í vikunni í Reykjavík og Oddný Eir Ævarsdóttir fékk hann hingað að rauðaborðinu. Þau ræddu svolítið stöðuna í frönsku stjórnmálum sem eru svona svolítið sérstök en síðan spannst samtalið svolítið út í bara pólitík almennt og nýfrjálshyggjuna. Við skulum heyra hvað prófessorinn frá Sorbonne segir, hvernig hann lýsir ástandið þeirrum tímum sem við lifum. Gjörðu svo vel.
Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til mín komin góður gestur alla leið frá París. Það hann Einar Már Jónsson, rithöfundur og sagnfræðingur og sem hérna á Íslandi í stuttu stoppi og mjög svona heppilegt að skildi verið til í að koma bara í örstutt spjall kannski svona helst. Það svo margt sem að mann langar til þess að ræða við þig alltaf eiginlega. Væri mjög gott að ræða við þig reglulega og við höfum reynt það hérna á Rauðaborðinu en sko sem sagt áhuga svið þitt og raunverulega sérfræði svið nær yfir mörg svið. Má kannski segja það, já. Og þín reynsla sko. Já. Þannig að hérna þú varst blaðamaður 1968 fyrir Þjóðviljan í París og hefur verið kennari í Svartaskóla eða Sorbonne í París, varst það í mörg ár, ert enn með skrifstofu bara í 5. latínukverfinu, það ekki? Jú. Og hérna, og þannig að það væri náttúrulega bara mjög gaman að heyra svona almennt þitt líf og hvað þú ert að spökulera, en við eiginlega ræddum að byrja á París svona, hvernig staðan í Frakklandi eða París, hvernig þú upplifir það eftir kosningarnar? Já, ég veit það nú ekki vel því vegna þess að áðurinn Ólympíuleikarnir hófust þá flúði ég borgina eins og mjög margir Parísarbúar. Það var mikill flótti, ég fór eins langt eins og ég komst frá París suður til Suður-Frakklands. Og þar var ég meðan Ólympíuleikarnir stóðu yfir sko. Og það var, ég held að það hafi verið mjög margir Parísarbúar. París hafi eiginlega nánast í tæmst sko. En það var erfitt líf í borgin á þeim tíma. Margar neðanjarðarlestarstöðvar voru lokaðar einhverjum ástæðum og það voru hömlur á því hvert fólk geti farið nema ástæð sína einhver skírteini, eitthvað má vita hvað. En ég held að margir hafi verið afskaplega ánægðir með að komast burtu og þar var ég og ég kom aðeins til Parísar eftir að ég var þarna suður frá var eiginlega bara 2 daga áður en kom hingað til Íslands. Og var borgin svona nokkurn veginn óskemmd? Já, hún var óskemmd nema þá voru ennþá neðanjarðarstöðvar sem voru lokaðar þannig að það var ekki alltaf auðvelt að komast á milli. Þú ferð svona allra þína ferða það ekki á annarkvort fótgangandi eða í metróinu? Jú, ég notaði engan bíl. En aldrei í París? Þú voru aldrei verið í París? Nei. En neðanjarðarkerfið, ertu hrifnar því heldur en sko, sem sagt, strætóin? Já, vegna þess að neðanjarðarkerfið alltaf örugt. Strætisvagnar þurfa kannski að bíða endalaust í einhver umferðateppu. En neðanjarðarkerfið mjög gott. En ástandi fyrir sko Suður-Frakklandi, var ekki eiginlega Suður-Frakkland sko eftir fyrri umferðkosningana? Þá var eitthvað svona lituð kort sýnd hérna í Mondinum og Liberation þar sem var eiginlega sýnd hvar væru svona mesta vígi fasistana og það virtist fyrir Suður-Frakklandi. Síðan kom í seinni umferðinni þá kom annað kort hvar voru helsta vígi vinstri manna og það var líka í Suður-Frakklandi. Já, það voru fer eftir héröðum sko. Þegar Frakkar töpuðu alls í stríðinu og frönskumælandi alls búar sneru til Frakklands þá settust þeir mjög mikið að í Suður-Frakklandi. Því það var svona loftslagið líkast því sem þeir voru vanir og þess vegna hefur mikið verið að mönnum ist til hægri þar og flokkar ist til hægri hafa fengið þar býr í seglin. Það meina þá, flokkar ist til hægri sem viðbragð við þessum raunverulega nýbúum eða þessum innflytjum? Já, það náttúrulega, þetta voru náttúrulega menn sem að hötuðu allsýrbúa, hötuðu araba mikið. Já, og það hefur verið nú vandamál, það ekki í Frakklandi, svona allsýr vandin Jú, það hefur þetta náttúrulega, þetta nýlenda ævintýri Frakka, allsýr hefur dregið mikinn dilka eftir sér og eitrað raunverulega þjóðlífið allar götur síðan á tímum allsýrstríðsins. Já. Og svona mjög svört saga eiginlega fyrir Frakka. Það mjög vond saga, sko, það voru svo margir sem að
tóku því illa að Frakkar skildu gefa Allsír sjálfstæði, sko. Þeir sáu það ekki að stríðið var algjörlega tapað. Það var alveg vonlaust fyrir Frakkar reyna að halda í Allsír. Og þeir hafa aldrei vilja horfast í augu við þá staðreynd. Nei, Frakkar eru herraþjóð, er það ekki? Já, þeir voru stórveldi, mjög mikið þáttu risastórt nýlenduveldi, sem þeir náttúrulega mistu. Þeir vildu lengi vel halda í þessa nýlendur. Þess vegna þvældust þeir út í tvær nýlendustyrjaldir sem voru mjög til íls, sko. Fyrst var nýlendustyrjöld í Indókína, franska Indókína, og þeir reyndu að halda þetta eftir bestu getu og berja hausnum við steinin. Svo töpuðu þeir því og reyndust þeir að gera franska Indókína sjálfstætt. Það skiptist þá í fleiri en eitt ríki. Og leið og þetta stríð var búið í Indókína, þá byrjaði annars stríð í Allsír, og sem var ennþá verra. En núna eru Frakkar náttúrulega þáttakendur í nokkrum stríðum líklega með vopnastuðningi og... Já, ekki svona billir, þeir sjálfur eru ekki... Nei, þeir styðja Ísraelsmenn svona meira og minna og styðja náttúrulega Úkraínum, en það gera þeir. En þeir taka ekki þátt í neinni styrjöld. En hvernig finnst þér svona þessi gamla herraþjóð sem ásvöldi erfitt með að viðurkenna, hún er ekki lengur þetta nýlenduveldi og hefur þurft að sætta sig við svona nýja stöðu. Finnst þér það eitthvað tengjast þessu furðulegur stöðu þarna sem myndaðist núna fyrir kosningarnar? Óbeint náttúrulega, má segja það. Sko, þegar meðan Frakkar áttu í þessu nýlendustríðum, það voru tímum fjórða lýðveldis sem kallað að þá var stjórnin næstu því máttlaus. Það var endalausar stjórnarkreppur og alltaf verða skipt ríkisstjórn og stjórnmálamenn þeir virtust ekki vita neitt í sín haus bara hvað þetta að gera og þess vegna héldu þeir reyndu sem lengst að halda í þá tál sín þær geti haldið þessu nýlendum. Náttúrulega tókst þeir nú að binda enda á Indókínastríði en Allsír stríði var fjórða lýðveldinu var banamenn fjórða lýðveldisins. Þannig að þá tók de Gaulle komst hann til valda og samdi nýja stjórnarskrá þar sem aðalatrið var að koma í veg fyrir þetta máttleysi fjórðalýðveldis. Það var að koma stöður í stjórn og þá sett hann á fót þetta sterka forsetaembætti. Forseti fjórðalýðveldis var svona álíka valda mikill eins og forseti Íslands. En hann verður þá forsetin verður þá aðal valdhafi lýðveldisins. En stjórnarskráin gekk eiginlega út frá því að forsetin hefði ævilega meiri hluta á þingi. Þannig að það var eins og menn sögðu það var ekkert engar reglur það hvað þetta gerast ef að forseti og þingmeirihluti var að tveimur ólíkum stjórnmálaöflum. Og það ekki staðan eins og hún í dag? Já, sko, þetta hefur gerst oftar en einu sinni. En hingað til hefur það aldrei orðið til neins að segja að forseti úr einum flokki og forsætisráðherra úr öðru voru oft svona meir og minna sammála aðalatrið og ef þeir voru það ekki þá voru þeir sammála valdaskiptinguna. Þannig þegar þetta hefur aldrei valdið neinum erfiðleikum. Nú vandinn sá að það engin þingmeirihluti. Sko. Forsetinn annars vegar og rúin allri æru og það engin þingmeirihluti. Staðan fullkomlega patt. Nú, já. Og og þetta náttúrulega afleiðing af því stjórnarskráni sem segir ekki hvernig að gera þetta og hvernig að ráða fram úr þessu vandamáli og þannig að það sko virðist ekki, sko nú virðist engin lausn vera fyrir hendi, alls engin sko eins og máli stendur í dag. Okay, en hvernig sko, getur aðeins sagt okkur og hlustendum og áhorfendum frá þessum forseta sem rúin allri æru, það Macron væntanlega og
og af hverju hann rúin? Sko, það er mjög mikil óánægja með stjórnarstefnu Macrons sem náttúrulega efnafræðilega hrein frjálshyggja. Og það voru, þetta kom birtist í þessum Evrópukosningum. Þá fóru Macronistar byðu þeir afhróð. Og svo ekki gott að sjá hvað gerðist í kolli Macrons þegar hann gerði þessa furðulega ákvörðu sem enginn hefur stílið að rjúfa þing og efna til nýrra kosningar. Enginn botnar neitt í því og allum bæði stuðningsmönnum hans og andstæðingum fannst þetta yfirmáta fáránlegt. En það ein skýring til og hún sú að Macron hafi reiknað svo út að vinstri menn gætu aldrei sameinast. Þeir fundu fara fram klofnir til þessara kosninga og sérstaklega vegna þess að það var svo lítið tími til stefnu. Og þá myndi hann verða eini varnargarðurinn gegn henni skelfilegu Marine Le Pen. Hann búinn að ná kosningu á þessum forsendum og hann hélt að hann gæti leikið þennan leik enn einu sinni. En svo gerðist það sem hann hafði virðist alls ekki hafa reiknað með, að vinstri menn sameinuðust kosningabandala og stefnuskrá. Og þess vegna náttúrulega unnu þeir stórsugur, það var hann sem tapaði. Sko. Það voru menn til hægri og svo vinstri bandalagi sem unnu sigur. Sem hann var búinn að eiginlega dæma sig öfga vinstri menn. Hann var búinn að dæma sig sjálfur úr leik. Já. Og það sem menn segja fyrst og fremst það komin pattstaða og Macron algjörlega ábyrgur fyrir henni. Þetta alveg hans sök, hans mistök. Og þá náttúrulega hvað til bragðs að taka, það eru 3 fylkingar sem svo má segja, það annars vegar alltaf þessi flokkur Marine Le Pen, til hægri, svo eru það miðflokkamenn ýmsir og þar á meðal eru það fylgismenn Macrons, það eru þetta 3 flokkar sem að styðja hann, svo eru það republikanar sem yngstur á milli Macronista og Marine Le Pen en myndu þó kannski geta stutt Macron og svo er það vinstrabandalag og enginn hefur meirihluta. Þetta vinstra bandalag nú kannski sennilega fjölmennast á þingi en vinstri menn hafa alls engan meirihluta. Nú af því að þeir munnu mestan sigur og sem sagt eru fjölmennastar á þingi þá fannst þeim að forsetan væri nauðbeygður til að skipa forsætisráðherra úr þeirra hópi og þeir hafa með sig að nefnt forsætisráðherra efni sem kona nafni Lucy Castri og þeir vilja kannski ekki horfast í augu við það, þeir hafa ekki meirihluta og Macron getur náttúrulega, hann hafnaði algjörlega þessari Lucy Castri sem forsætisráðherra á þeim forsetu sem náttúrulega sennilega réttar að hún myndi ef hún myndaði stjórn myndi hún falla innan fyrir 48 klukkutíma. En það engin til sem myndi ekki falla á sama tíma. En þannig að Macron heldur áfram að vera með þessa svona strategíu, þar að segja hann að reyna að ná fylgi ekki út á eigin veruleika heldur vegna þess að það búið að hræða fólk svo opaslega með því að pennistarnir komist að og svo reynir það núna líka, hann hafnar þessum kandidat á þeim forsendum að það muni ekki ganga. Já, og svo það annað, hann reynir að kljúfa vinstri menn og tekst það kannski einhver leiti, annars vegar það svo flokksmenn Mélenchons sem einhvern veginn orðin gríla í franskum stjórnmálum. Menn hata hann, allir nema hans eigin flokksmenn. Og svo það annars vegar þessi fylgismenn Mélenchons í flokksmenn hans og svo það hinni vinstri menn, það sósíalistar, kommunistar og vistverndarmenn sem eru oft samferða. Og Macron var búinn að segja það að hann myndi aldrei nefna stjórn sem að fylgismenn Mélenchons ættu sæti í
þá koma með þá greip Melason út á því að þeir myndu kannski geta stutt vinstri stjórn þótt þeir ættu ekki aðild að henni. Og þá var nú Macron í klípu en hann sneri sig úr því að það væri ekki hægt að mynda vinstri stjórn því hún verið felld innan við 48 tíma. Og hvaða stjórn, og hver forsætisráðherra þá? Sko, nú þannig er skelfilega vond staða, sko. Eftir kosningarnar, þá sagði stjórnin af sér. Eins og henni bara að gera raunverulega. Og þá gerði Macron það sem honum bara líka að gera, að skipa stjórninni að sitja áfram til að leysa sko þau mál bara sem að koma upp. Það sé ráða fram úr einhvern snöggum vanda en hún hefur umboð til þess en hún er einhverjum ekki nein umboð til að gera meira. Þannig að hún búin að sitja í held ég 40 daga og það er nú alveg það hefur aldrei gert áður. Stjórn sem er búin að segja af sér setja áfram í 40 daga. Og nú er það svo að framundan eru verkefni sem að þessi stjórn hefur ekki umboð til að leysa. Það er fjárlögin. Og það er ýmislega svo að hún er eiginlega vissulítið búin að fara út fyrir sitt valdsvið. Og það er náttúrulega ekki gott, því að hún er sko, ráðherrarnir eru ekki raunverulegi ráðherrar, þeir eru bara til þetta að ráða fram úr einhverjum málum sem uppkunni að koma. Þetta er ótrúlega svona leikrið. Þetta hefur aldrei áður gerst í Fraklandi, en það eru dæmi til svona í Belgíu og svoleiðis held ég að stjórnir sitji áfram þóttu sér búin að missa allan meiri hluta. En þá eru sem sagt uppi áform að mynda nýja stjórn. Já, það er alltaf beðið eftir sko, samkvæmt stjórnarskránni þá á Macron að útnefna forsætisráðherra. Það er hans hlutverk. Og þegar sko vinstri menn mæltu með þessari Lucy Kasti sem forsætisráðherraefni, þá sögðu menn að þeir var raunverulega að fara út fyrir sitt hlutverk því að forsetin hefði einn vald til að útnefna forsætisráðherra. En hann hefur ekki gert og það bendir ekki til þess að það sé á vændum. Og hefur hann engan, samkvæmt stjórnarskráni er engin frestur? Nei, það er engin frestur. En í raun og veru, sem menn segja, það er sá frestur að hann verði að útnefna nýjan forsætisráð og mynda nýja ríkisstjórn þegar að fjárlög koma til umræðu. Stjórnin hafi alls ekki umboð til þess að skipta sér af þeim. En finnst þér menn vera svona ósáttir eða fólk ósátt við þetta í Fraklandi og er mikil umræða eða er Já, en það er alltaf þetta umræðan gengur í hring því það er engin lausn í sjónmáli. Menn geta ekki séð nokkra minnstu lausn. En er einhver svona ólga, myndur þú segja, væri einhver von til þess að franska byltingin taki sig upp? Nei, það er nú búið að boða einhverja mótmæla aðgerðir en ég veit ekki hvað verður úr þeim. Sko, vinstri menn virðast ekki vera sammála efna til mótmæla aðgerða. Sumum finnst að það sé ekki nein stund til þess. En er þessi sameinaða vinstri hreyfing sem hvað hétur nú vel... Já, Front Populi, nýja alþýðufylkingin. Já, nýja alþýðufylkingin. Já. Og sem heitir í höfuðið á gamlu svona andspyrnu. Nei, hún heitir í höfuðið á alþýðufylkingunni var 1936. Já. Sem hefur stór stund í sögu franskra stjórnmála. Sko. Þá gerðu vinstri menn kosningabandala og unnu kosningasigur. Og þá er það aldrei svipað, sko, kommunistar studdu stjórnina en tóku ekki sæti í henni. Og eins og Melason stundu upp á núna, þeir styðji stjórnina án þess að eiga sæti í henni. En þeir gerðu meiri háttar umbætur, þessi alþýðufylking 1936. Og það er svona almennt viðurkennt? Já, sko það segja að hægri menn bara hötuðu hana alveg. Það var til dæmis þessi alþýðufylking sem að koma á launuðum fríum. Þetta var mjög mikið framfaraspor en hún stóð ekki mjög lengi sko. En eftir kosningarnar, eftir að raunverulega vinstri hreyfingin kemur öllum á óvart með því að sameinast á svona stuttum tíma og ná
má ekki segja einhvers konar sigri, já. þótt að ná ekki meirihluta, þá samt sigri. En er hún ennþá svona saminuð, finnst þér? Nei, ég afskaplega hræddur að hún fari að koma upp einhver klofningur, sko. Það er að segja að klofningunum sálega Mélenchon mjög óvinsæll meðal annarra vinstri manna, sko. Hann eins konar gríla og hann í raun og veru orðinn dragbítur á vinstri menn. En það ekki ósekju einhverju leyti? Það er ekki heiðarlega vinstri maður? Jú, en hann stefnir í næstu forsetakosningar. Hann meira sama hvað gerist fram að því, sko. Hann vill vera í sem bestri stöðu þegar næst verða forsetakosningar. Og það og hann setur ílega sko persónuleg stefnu, hann fylgir persónulegri stefnu. Það nú svolítið megin svona, það ekki núna í stjórnmálum ofta? Jú, það er það. Kannski þetta gamla góða að byggja upp hreyfinguna innan frá í grassrútinni, það hefur kannski eru bara orðið tóm eða hvað? Nei, það er nú ekki, sko, ég held að umhverfissinnar reyni það. Svoleiðis. En það er svona klofningslínur innan vinstri manna og svo persónulegar deilur, sko. En hvernig stendur á því svona að vinstri mönnum tekst ekki að standa saman eins og til dæmis gegn nýfrjálshyggjunni? Nú þú mikið skrifað nýfrjálshyggjuna og sett það svona konsept svolítið á kortið? Já, sko, þetta er svolítið merkilegt að það á síðustu áratugum hefur orðið ein stór bylting, stór breyting, en það svo menn átti sig ekki á því, og það bylting nýfrjálshyggjunnar og sem sé að í raun og veru ætti hún að skipa sama sess í sögun eins og stórstyrjöld eitthvað svoleiðis, en menn einblína á einstök atriði, sko, átti sig ekki á því þetta var byltingi yfir alla línuna, gjörsamleg umskipti, sko. Og það að gera ekki að breyta einu atriði öðru, heldur ganga á hólm við þessa frjálshyggju heild. Og enginn af þessum vinstri flokkum þeir sitja málið ekki svona upp í heild, en sem sagt þarna að menn alltaf sammála það þegar vinstri menn að það þurfi að vinna bug á þessari frjálshyggjustefnu Macrons, sko, bara hans stefna hrein frjálshyggja. Það að segja til dæmis sífelldar einkavæðingar og halda því áfram þótt þessar einkavæðingar reynist bara vera til ills eins. Og til stórs tjóns fyrir þarna almenning. Til dæmis einkavæðingar á hraðbrautum að þarna menn segja að þegar þessar hraðbrautir voru einkavæddar þá hafi ríkisvaldið samið illa af sér, þetta sé alveg hörmuleg aðgerð, en menn átti að segja þegar auðvitað var það tilgangur var sá að afhenda auðkýfingum ríkisegnir fyrir nánast ekki neitt fyrir slík en þetta hefur gefist alveg hryllilega illa og auk þess hefur þetta svift ríkinu miklum tekjum svift ríkið miklum tekjum og þarna, en það var bara búið svo rækilega hnútana að það verið svo að sé ekki hægt lögfræðilega séð að gála þetta ganga tilbaka. Já, nú hafa verið skrifaðar skýrslur einmitt sko, niðurstöður af einkavæðingu í OECD-löndunum. Ég las einhvern mann svoleið skýrslu þessum svo afdráttalaust niðurstöða að það hefur sko ekki reynst vel á neinum eiginlega, sko, neinum, ekki í orkumálum, ekki samgöngumálum, ekki heilbrigðismálum, ekki menntamálum, en ég kannski gleyma einhverjum flokki, en allavega kom það bara í ljós, sko, að það hefði ekki skilað neinu, en það eitthvað það var svona tilraun til að sjá þetta í heild, en það hefur ekki verið eitthvað talað um þetta sem heildrænt. Menn hafa kannski ekki skoðað nægilega mikið í heild, en það hefur alveg sýnt sig að þetta til ills eins og svo hefur kemur líka í ljós að það verið að halda áfram á þessari braut, sko. Nú verið að einkavæða járnbrautarkerfið í áföngum
og það verður alveg skelfilegt því að eins og menn segja kjarni málsins núna þegar að berjast gegn loftslagsbreytingu, það að efla almenningssamgöngu sem allra mest og þegar að vera einkavæða þetta járnbrautarkerfi þá gengur það í þveröfuga átt sko. Þannig og svo náttúrulega talaðu það að það sé reynt að einkavæða heilbrigðiskerfið, það í ólestri í Frakklandi eins og ég held að það sé hér og þetta virðist vera bara til að stefna að því að efla einhver lúxussjúkrahús fyrir auðkýfinga og hafa hitt eiginlega bara alveg í ólestri. En sem sagt ansvarið við nýfrjálshyggjunni er ekki svolítið ansvarinu eða ansbyrnunni vandi á höndum að því að það er ennþá verið að vísa í Sovétríkin og það hversu illa það gafst að hafa þetta ríkisvætt. Það að segja með alræðisríkjum sko. Það er nú ekki eins mikið að sjálfstæðis Sovétríkin ekki á mikið á dagskrá. Það er aðlega Venezuela. Já. Það Grýland í bili sko. Og það segja að sko, þetta einn dragbítur á Mélenchon sá að hann var aldrei hallur undir Maduro hann í Venezuela. Hann neitaði að horfast í augu þarna við raunveruleikan og þetta hefur eitt af því sem hann hefur verið gagnrýndur fyrir mjög. Getur þú sagt okkur aðeins svona upplýst okkur örstuðt hver staðan í Venezuela? Það veit ég ekki nema hún samkvæmt öllum fréttum hún mjög vond en ég veit það ekki mikið fylgst með henni það segja allir að þetta sé veiriháttar vandamál og mjög illt. En þannig að þegar einhver andspyrna gegn sem sagt eða andspyrna gegn þessari nýfrjálshyggju þá vitnað ferli að þá vitnað í einmitt það sem að illa fór í náttina og hefur einhvern veginn ekki hefur engum tekist af þessum vinstriflokkum að búa til einhverja svona eins og heildstæða framtíðarsýn eða einhverja stefnu? Þá strax komið með það þetta muni leiða til hennar skelfilegustu ófara. Að þarna atvinnurekendur nú að rísa upp og þeir slýsa því yfir að þessi stefnuskrá vinstrimanna muni leiða til algjörs hruns. En hvernig stendur þú hugsaður í umræðinni? Hvað vinstrimenn hafa tapað miklu? Að það sé alltaf hægt að svara þeirra framtíðarsýn og þeirra stefnum með þessu móti en geta þeir ekki svarað nýfrjálshyggju flokkunum? Af hverju ekki hlustað á þær? Ég veit ekki, þeir náttúrulega benda á mjög margt sem þeir að gera en þeir geta ekki, þeir hafa alls enga paradís til að vitna í lengur, það ekki til en og það virðist vera að sagða að ófarir frjálshyggjunar í öðrum löndum virðast, það alltaf nefndar sko, hvernig ástandið hefur orðið í England og Bandaríkjunum sko. Það fjarlægt sko. Það einhvern veginn fjarlægt, það náttúrulega bara samt ekkert fjarlægar en Venezuela, það eins og við tökum ekki marka á því eins mikið og heldur þú að sé að því að við höfum ekki að við ræðum ekki vandan. Nei, það náttúrulega ekki, menn ræði ekki vandan í heild og gera þetta upp í heild, menn mér finnst menn mæna of mikið á einstök atriði. Eins og þetta sjúkrasamlagið sér sko og eins og þetta sé ekki, menn skoða þetta ekki í samræmi sko og það ekki fyrir utan heilbrigðiskerfið, þá líka skólakerfið í ólestri en eins og menn tengi þetta ekki saman. En þetta ekki líka því að það svona klofningur á milli einhver svona teknilegs eða efnahagslegs, þar að segja það einhver svona sérfræðivæðing í því að hagfræðinga að segja þetta sé bara, það alveg sama hvaða pólitíska stefnu þú ert með og draumsýn, að þetta hafi nú bara reynst praktiskast og fínt, þannig að það einhvern veginn, það stundum finnst mér eins og það sé bara að tala nýfrjálshyggjuna sem efnahagslegt en ekki sem þessar raunverulega hugmyndafræði. En sko, náttúrulega, kjarni málsins náttúrulega sá að þegar frjálshyggjubyltingin varð, þá var alveg skipt hugmyndakerfi eða hugarfar fram að byltingu frjálshyggjunnar var lítið svo á að hlutverk stjórnarinnar væri að sjá velferð almennings
og sjá til þess að til dæmis að þess að þjóðfélagskerfi, sjúkrasamlag og allt annað, það var í góðu lagi. Frjálshyggjubyltingin, hún leiddi til þess að það var alveg kúvend. Hlutverk stjórnkerfisins var það að skapa góðan grundvöll fyrir einstaklingar gætu grætt. Að þá kom þá var alræði hominis ekonomiki sem segja að aðalatrið var að græða, sko, það er ekki lengur, hugsunni var ekki svo að lifa góðu mannlífi, hugsunni var svo að græða sem mesta peninga. Svo allt var undirlagt peningagræðki og það má taka sem dæmið spakmæli sem einn frjálshyggjupostuli innan lands hér léta vörum fljúga. Landslag væri lítils virði ef ekki var hægt að meta það til fjár. Þetta var, það segja að þetta var nýja hugarfarið. Áður lítum enn á landslag sem fegurð og ramma fyrir mannlífið. Nú var þetta bara styrist allt peninga. Þessi kjarnir í frjálshyggjunni svo að það komin hrein peningahyggja í staðin fyrir öll önnur gildi. Og þetta umverulega bara ennþá í gangi. Þér finnst ekkert vera að láta á þessu. Fylgistu með umræðinni, fylgistu svolítið með pólitíkinni hérna á Íslandi? Já, smá vegis, jú. Já, og hvernig finnst þér svona? Ég finnst þetta bara afskaplega svipað eins og erlendis, nema þeir miðlar sem ég fylgist með virðast mér miklu orðinni raunsæðir. Þeir farnir að sjá gegnum ástandið. Menn átt að sjá því kannski enn betur í Frakklandi að nú allt farið að snúast í kringum peninga. Men það mannhugsjónin gróðamaðurinn. Svo sem græðir mest. Og öll önnur gildi verða undan að láta. Og finnst þér sem sagt menn gera sig grein fyrir hérna á Íslandi? Já, mér finnst það betur heldur en í Frakklandi. Myndur þú segja kannski að væri hérna meira við rauðaborðið og samstöðu eða líka almennt á Íslandi? Það bara held ég, eftir þeim meðlum, ég kíki á þessar snjáldru og þá sé ég þetta að afskaplega margir tala þetta, það virðist vera nokkuð ríkjandi, en ég get náttúrulega ekki dæmt heildina, ég bara hef svona sé bara hluta af því sem hér rætt. En hvernig finnst þér þá svona staða vinstri, hvernig finnst þér þá eiginlega, finnst þér vera svolítil von til þess að það verði undið ofan af þessari á Íslandi? Já, ég sé bara enga von til þess. Kjarni málsins á Íslandi svo að Sjálfstæðisflokkurinn lifir í þeirri trú að hann hafi sérstakt umboð Guðs til að stjórna landinu. Þar sem á kínverskum myndum maður segja tjenming, umboð himinsins. Og það skiptir ekki máli hvort að flokkurinn sé 40% eða 12 eða 15%, hann hefur þetta sama umboð. Hann hefur rétt til að stjórna Íslandi. Þetta viðhorf ríkjandi í Sjálfstæðisflokknum, það ríkjandi, nokkurn veginn ríkjandi í Framsóknarflokknum og það hefur mikil hljómgrunn innan annarra flokka. Þannig að lögmát, sú stjórn ein lögmæt sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur forráð í og aðrir flokkar ekki lögmætir nema þeir í stjórn með Sjálfstæðisflokknum. Stjórnarandstaðan í raunum ekki lögmætt því hún á móti þessu umboði himinsins og sem sagt að þeir flokkar sem í stjórn með Sjálfstæðisflokknum þeir verða að fylgja stefnu Sjálfstæðisflokksins í einu og öllu og jafnvel vera á undan framkvæma vilja Sjálfstæðisflokksins áður en formaðurinn búinn að segja búlúlala. En sem sagt að þetta höfum við afskaplega skýr dæmi núna fengið þetta og ég hef mjög hræddur það ef einhver vinstriflokkur kemur aft næst í stjórn með Sjálfstæðisflokknum, Framsóknarflokknum, miðflokknum og hvað má vita hvað, að þá verðum bara framkvæma stefnuskrá Sjálfstæðisflokksins. En hvað myndir þú segja að vinstrihreyfingin ætti að gera? Já, ef hún hefði bolmagn til þess þá verður hún að snúa baki við þessari frjálshyggjustefnu og það eitt sem bara smá atriði að það þarf að gera einhverja menn til að gera úttekt á einkavæðingum og láta þær ganga tilbaka sem hafa reynst vera til ills eins og það eru afskaplega margar
og það er eitt sem þyrfti að gera held ég og allstaðar í Frakklandi líka það þyrfti láta engavæðingar hraðbrautana ganga tilbaka og hætta við að engavæða járnbrautakerfið. En það ekki þannig að nú ekki stundum þau rök að það sé erfitt að hætta miðri leið, þá mun allt fara í hnút ef það verður það ástæðulaust að bíða eftir þetta að allt fari til andskotans. Það þyrfti að stöðva þróunina áður það gerist. Og hérna á Íslandi væri það möguleiki núna, finnst þér að snúa? Ég veit það ekki. Til dæmis að breyta kvótakerfinu, afnema það í þeirri mynd sem það er núna, þannig sem að þarf að gera og sömulegis svona einfaldar ráðstafanir, til dæmis hvernig stendur á því að það verða að leyfa útlendingum að kaupa jarðir í stórum stíl á Íslandi. Sko það er náttúrulega auðkýfingum. Já, erlendum auðkýfingum. Það náttúrulega líkur augum uppi til hvers þeir gera það. Því þeir eru að reyna að finna sér einhverja stað til að flýja til þegar að hitastigið hækkar og loftslagið breytist. En svo er náttúrulega líka yfirleitt stór fyrirtæki, sko, svona auðhringir eru ofta að baki þessara manna þannig að það meiti ekki hver að baki hver, sko, það eru hreinlega einhver frægir auðkýfingar. Það er einhver sem var búinn að kaupa upp jarðir í Vopnafirði og svo las ég grein þennan sama mann í Líberasjón þar sem voru öll hans bellibröð og illvirki voru 1000 sem aldrei var talað á Íslandi held ég. Já, þau voru maður þurfti nú bara hérna að googla þann mann til þess að sjá hann var ekki með beitt hreinan-skjöld. Nei, alls ekki. En það var nú ekkert farið eftir því, sko. Það eins og þeir voru að kaupa upp jarðir á Norður Svíþjóð til dæmis og á tímabili vildu þeir kaupa jarðir á Nýja-Sjálandi en stjórnin setti nú þeim stóli fyrir þetta. En svo er það náttúrulega náttúruauðlindirnar. Já, sko, þeir vilja. Það eru fiskimiðin og kvótin, en svo er það líka núna bara það er unnið að því öllum ráðum að engavæða orkuauðlindirnar. Já, sko þetta ef á að berjast gegn frjálshyggjunni þá þarf að stöðva þetta bara sem allra fyrst og þetta er náttúrulega að hleypa sko þessum fyrirtækjum sem með ferðamennsku á Íslandi sko algjörlega ábyrgðarlausum stefna mönnum í voða. Það er alveg furðulegt hvað menn hafa tekið miklum silkihanskum á þessu. Þetta á að stöðva samstundis. Og það er þetta alveg furðulegt að það eins og náttúrulega ofta gerist þegar menn er að vilja verja hendur sína þá bara vita það er ekki neitt. Allt í einu vita það er ekki neitt. Þeir vita ekki það sem þeir eiga að vita. En hvernig finnst þér svona að koma til Íslands núna bara svona finnst þér vera minnir það eitthvað á þegar þú komst hingað í hruninu eða svoleiðis? Nei, ég er búin að vera hér of stutt til að geta nokkuð sagt það, sko. En það segja svona sumir að það séu einhverjir svona... Já, ég tek eftir því að það er afskaplega mikið af krönum í Reykjavík og það hefur verið sagt að þegar að talan á krönum komi yfir ákveðið mark þá verði hrun. Þannig að nú, það er allstaðar einhverjir kranar að rísa upp. Þannig að það lofar ekki neinu góðu. Nei. Sko þær segja þessir menn sem að hugsa bara peninga, sem gera það að aðal markmiði lífsins að verða ríkir og verða sem allra ríkastir, að þeir er algjörlega ófærir að sjá eitthvað fram í framtíðina. Sko til dæmis þessi í íslenskri ferðamennsku, þá er eins og menn haldi þetta muni bara halda áfram til eilífðar nóns, alltaf komi milljónir ferðamann á hverju ári og það sé alltaf að halda áfram að græða og byggja hótel og hvað einn en þetta getur hrunið á einu vettvangi, sko. Svona þróun helst aldrei mjög lengi. Þannig að það vantar svona heildarsýn. Það er margir að segja það núna, svona að reyna að krafsa eftir einhverju svona bitum til að búa til einhverju heildar. Menn hafa ekkert tímaskyn. En núna er þú kannski búin að vera líka kortleggja og reyna að ná svona einhvers konar heildarmynd á nýfrjálshyggjunni. Finnst þér vera
Finnst þér að vera einn í liði svolítið eða gerir þér vonur að það... Ég veit það ekki, ég get ekki fylgst með því hvað. Mér finnst nú... Í fræðunum til dæmis í Frakklandi? Í fræðunum? Já, nei, ég fer nú ekki... Ég ekki tengdur neinu sem að gerast þar núna. En mér sýnist það eftir því sem ég les Snjáldru að það sé nú ansi margir sem séu svipari skoðun og ég. Byrju, hver Snjáldra aftur? Það Facebook eða Facebook. Já, það er Facebook, já. Facebook. Já, þú fylgist svolítið með í gegnum hana. Já, ég fylgist dálítið með því. Já. Svona, þannig að mér sýnist nú að það ég sé menn les skoðanir manna sem eru mjög svipaður róli og ég. Já, þannig að þá er nú svona smá... Það er náttúrulega einhver von, að þetta, þegar að menn farnir fara virkilega að átta sig á hlutunum. Og þú kallar þig vinstri mann og þú kallar þig ekki öfga vinstri mann. Nei, þetta hefur náttúrulega alls ekki enga merkingu lengur. Til dæmis í Frakklandi það svo að þegar menn eru umhverfisverndar sinnar, alvöru og gera sig grein fyrir hvernig ástandið þá þeir kallaður öfga umhverfi sinnar. Það allar raunhæfar aðgerðir í loftslagsmálum eru kenndar við einhverja öfga umhverfisvernd. Það að segja, náttúrulega vandamáli í sambandi umhverfisvernd það að menn halda að það sé hægt að leysa vandan en þó geti menn líka haldið áfram að lifa því lífi sem þeir hafa lifað hingað til. Haft jafnmarga bíla og farið í jafnmargar flugferðir og hvað eina og lifað samskonar neyslu, farið 3 ári til Tenerife eitthvað svoleiðis. Menn átta sig ekki á því að ef á að fara að leysa vandamáli raunverulega þá þurfa menn bara yfir höfuð að breyta lífsstíl á Vesturlöndum. Já. Það er ekki hægt annað. Það er nú afneitun eins og vorum að tala áðan að Frakkar kannski eru pínulítið afneitun yfir því að þeir eru ekki lengur þessi herra nýlendu þjóð. Við erum ekki lengur, við höfum ekki alveg lengur leyfið til þess að hafa okkur svona herrar jarðarinnar. Neyslu þjóðfélagið komið út á blindgötu. Eins og það En nú nú tíminn okkar frá okkur horfinn en mér langaði bara að spyrja hvort þú lesir alltaf gömlu, þú gafst út þýðingar á gamla miðaldabunkinum, ekki frá 12. öld, Abelard, bréfaskipti Hans og Eloísu sem voru mjög ástfangin og hver hægt að nálgast þessa bók, veistu það? Bókasöfnunum? Það veit ég ekki. Þetta var ævisaga hans sem þessi bókumiðaldasögu, það var þýðing fyrst á þessari svoköllu hrakfallasögu Abelards sjálfs og síðan á bréfum sem þeim Eloís fór á milli. Það reyndar ekki öllum bréfunum en úrvali úr þeim bréfum og svo skrifaði ég ritgerð þetta mál. Já, sem birt líka. Það er ekki bara eftirmálið eitthvað svoleiðis. Já, hann mjög skemmtilegur. En ég veit ekkert það hvort að hún enn fáanleg eða ekki. Nei, hún kannski til á einhverjum góðum fornbóka hún ætti að vera það. Og ætti náttúrulega að vera endurprentuð og hún ætti náttúrulega að vera endurprentuð. Já, ég veit ekkert það. Og til á nú eru einhver almenningssöfn ennþá til. Já. Og kannski rafbókasafninu. Já, ég veit það ekki. Og svo náttúrulega pólitísku bækurnar. Ég mæli mjög með þínar bækur. Já, ég veit ekki hvort að þær eru fáanlegar ekki. Ég fylgdi það ekki svo vel með því. Það verður útgefandinn að sjá Bréf til Maríu, Örlagaborgin og 68. Mæ 68 frásögn hét sú bók. Já. Og þannig að ég veit ekkert hvar það er að finna. Það eru sennilega einhver staðar ef menn leita nógu vel. Og svo vitum við að þú ert að vinna annarri bók þannig að það er mjög mikil spenningur fyrir aðdáendur hvenær hún kemur út. Það kemur kannski einhver tíman út Deo volente. Hvað þýðir það nú aftur? Ef Guð vill. Nú ef Guð vill, já. Er það svona eins og inshallah, já. Deo volente. Deo volente. Deo volente. Kendur þú ekki latínu? Nei, ég kendi íslensk fræði í Sorbonne, ég hef aldrei kent latínu. Nei, en þú kant latínu? Rafl, já. Já, Einar Már Jónsson, rithöfundur og sagnfræðingur og Parísarbúi. Kæra þakkir fyrir að koma til okkar að Rauðaborðinu og ræða svona ástandið að pattstöðuna í Frakklandi og kannski bara fá við að heyra í þér
svona þegar þessi pattstaða leysist eða ekki? Ef hún leysist þá. Já, ef hún leysist þá. Og hvað gerist ef hún leysist ekki? Já. Þakkaði fyrir sömuleiðis. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Og áfram ræðum við pólitík. Þetta var Einar Már Jónsson sem var að tala okkar tíma svona út frá frönsku stjórnmálum. Það voru stór tíðindi raunverulega, svona eins og þau geta orðið í skoðanakönnunum í vikunni þegar Maskína birti sína könnun þar sem að Sjálfstæðisflokkurinn mældist minni en Miðflokkurinn, komin í 13,9% og ég fekk Eirík Bergmann til þess að koma hingað á rauða borðinu og svona leggja út frá þessu hvort að vöxtur Miðflokksins væri fyrst og fremst út af kannski mistökum sem að forysta Sjálfstæðisflokksins hafði gert í vonum að geta bjargað eigin skinni með því að leggja áherslur á þau málefni sem að Miðflokkurinn hafði áður lagt áherslu á. Hvort að þessi taktík leiði bara til þess að Miðflokkurinn stekkar og Sjálfstæðisflokkurinn minnkar. En svo vorum við líka að skoða svona hreyfingu á milli annarra flokka og vangaveltur það hvort að svona harðnandi efnahagsstaða, verðbólga og háir vextir muni ýta undir kannski vöxt Viðreisnar sem að vill taka upp evru og gangi Evrópusambandið sem stefnumál sem að Samfylkingin hafði einu sinni en nýja Samfylkingin hefur lagt til hliðar. Svona vangaveltur stjórnmálastöðuna út frá skoðanakönnunum Maskínu hér framundan, spjall mitt við Eirík Bergmann. Pólitíkin, það voru svona nokkur tíðindi eins og geta komið út úr skoðanakönnunum í vikunni þegar Maskína birti sína könnun og þá kemur í ljós að Maskína mælir Miðflokkinn stærri en Sjálfstæðisflokkinn. Það verður samt að geta þess að þetta innan svo kallara skekkjumarka en samt munur á að Miðflokkurinn mælist með 15,3% en Sjálfstæðisflokkurinn 13,9% og hefur líklega ekki mælst lægri hjá Maskínu. Eiríkur Bergmann, þetta eru svona ákveðin tíðindi. Þetta eru heilmikil tíðindi, já. Einhverju getur sagt að þetta væri stórfrétt í íslensku stjórnmálum að Sjálfstæðisflokkurinn mælist þriðji í röðinni. Það er harla sjaldgæft. Við höfum nú sagt þetta hérna við Rauðaborðið, ég man ekki hvort að vera í samtali við þig, að ég hef spáð því að þetta myndi gerast. Jú, við rættum þetta einmitt einhvern tímann að það stemdi í svona könnun og þá með áherslu á könnun að þetta er búið að liggja í loftinu í einhvern tíma að þessi stað myndi koma upp að Miðflokkurinn færi upp að Sjálfstæðisflokknum og jafnvel yfir hann. En það er langur vegur frá því að mælast yfir Sjálfstæðisflokknum í einni könnun og að sigra hann í kosningum. Það er ekki sami hluturinn. Og við þekkjum það svona í könnunum að það eru koma stundu kannanir sem slá aðeins til. Svo allt í einni könnun mælist ykkur flokkur óvinnu hár, svo bara gerist það ekkert aftur. Þannig að það er kannski verið gaman að sjá næstu kannanir. Það mun birtast könnun líklega eftir helgi sem frá Gallup, en hún öllu líkjöndum að grunni til eldri en þessi könnun. Þannig að það er kannski varhugavert að bera þær tvær saman að þetta eru svolítið öðruvísi kannanir. Maskína tekur kannski á svona viku tímabili á meðan að Gallup alltaf með þetta yfir heila mánuð. Og einhver svona punktmæling segir í sjálfu sér ekkert þróunina í heild sinni. En svona kannanir eftir mánuð og næsta mánuð ef þetta heldur áfram að þá er... En eigi að síður þá hafa bara samanlegar kannanir undanfarna mánaða og missera verið að sýna þróunina í þessa veru sem við sjáum birtast í þessari könnun. Auðvitað, ég segi, það er stórtíðindi sem felast í þessari könnun. Eigi að síður var hægt að sjá að þetta gæti orðið þróunin. Þannig að því leitinu kemur þetta ekkert eins og þrumur heiðskýru lofti en slíkt. Þetta er samræmi við undir öldu sem að við höfum fyrir löngu fundi fyrir. Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið að síga og svona tilraunir forystunar til þess að ná ykkur í viðspyrnu hafa ekki gengið eftir og margir sem halda því fram að þær hafi raunverulega ítt undir svona lögmæti málflutnings Miðflokksins sem annars hefur gagnrýnt Sjálfstæðisflokki frá hægri að vera ekki nógu góður hægri flokkur og svo í einstökum málum þegar Sjálfstæðisflokkurinn tekur upp svona útlendingastefnu Miðflokksins. Þessi skoðanakönnun hérna er að hluta til afurð þess
að Sjálfstæðisflokkurinn tók upp hluta málflutningi Miðflokksins í útlendingamálum með tveimur svona megin ummælum formannsins seinasta vetur og í kjölfar þess að Samfylkingin tekur skref í sömu átt og þú notar orðið að það hafi veitt Miðflokknum lögmæti og ég held að það sé rétt. Málflutningur forystumanna Sjálfstæðisflokks, málflutningur formanns Samfylkingarinnar veitti orðum miðflokksmanna í garð aðkomufólks lögmæti og svona réttmæti í umræðinni sem að verður til þess að þröskuldur kjósenda til þess að styðja miðflokkin hann lækkar og það þá auðveldari förin þá frá Sjálfstæðisflokki, frá Samfylkingu til þess að styðja þá þann sem að svona hefur mestan trúverðuleikan í þeim málflutningi sem yfirleitt sko upphafsmenn málsins. Frekar heldur en sporgöngu fólkið í hinum flokkunum. Og ef maður tekur þá miðflokkin kannski frá því fyrir stutt eftir síðustu kosningar þá var hann í svona stöðu í íslenskum stjórnmálum að aðrir flokkar töluðu að næstu svona eins og verið skrítin sem að segja vitna í kosningabaráttunni í Bandaríkjunum þar sem að þeirra aðferðum notuð það voru þær aðferðum notar og þá náttúrulega allt annar veruleiki þegar bæði formenn tveggja stærstu flokkana eru byrjað að taka undir málflutningin að þá náttúrulega eru þeir ekki skrítnilegur. Nei, og það veitir þeim þetta, það svona færið á af jaðri og inn í meginströmm og sem sagt réttmætið fylgir með og það þá búið að gefa það út af forystuöflum í stjórnmálunum að málflutningur miðflokks manna að hann sé réttmætur. Ég ber alltaf saman í könnunum samanlagt fylgi Sjálfstæðisflokks og miðflokks til þess að svona velta upp miðflokkurinn er ekki bara að flæða hann á milli og það eiginlega þessi flokkar eru alltaf með svona bilinu bara yfir langan tíma þá var það kannski bilinu 27 upp í 31% fylgi og það slæri ekki núna samanlagt fylgið núna held ég sé 29,2 en hafi verið 29,6 í kosningunum þannig að þetta nákvæmlega sama staðan. Já, það margt svona sem hægt að bera saman innbyrðis þar sem að svona flæði á milli. Ég meina, það einhvers konar flæði líka milli ykkar hérna í sósíalistum og VFG þeir að takast á við svona dálítið sama fylgið. Þar svona eitthvað jafnvægi sem áhugavert að fylgja. Ég held reyndar að það sé hrun VFG. Það leiddi ekki til vaxtar sósíalista. Nei, það að fara þau atkvæði sem voru eftir þar að það eins og þau hafi frekar bara að fara á Samfylkinguna eða eitthvað. Já, þetta en svo kannski þegar að VFG farið svona neðarlega, þá byrjar maður að sjá þetta þá gerist þetta. Stóra hreyfingin fer frá VFG til Samfylkingar, alveg eins og hafði farið frá Samfylkingu til VFG fyrir seinustu tvennar kosningar. Saman með Framsóknarflokkinn, það hafði niður og þá fer það til Samfylkingar. Já, ég meina, Samfylking og VFG stóðu alltaf svona, þessi flokkar vinstra megin hryggjar og svona flæði þar á milli og það auðvitað stóra flæði, en það rétt. En eftir að þetta hefur orðið, þá horfum maður á þessar tvær tölur. Og annað náttúrulega Samfylkingin og Viðreisn virðist vera svona aðeins að bæta stöðu sína í könnunum svona síðustu kannski hálfa árið og þá sér maður að til dæmis þetta er ekkert frábær könnun fyrir Samfylkinguna í samanburði sem hefur verið fyrir 25% en Viðreisn nálægt 11% og til dæmis í samanburði við Píratana sem í 8,6. Já, þarna Viðreisn var yfirleitt minni en Píratarnir svona fyrir árið síðan. Þarna myndi ég segja að væri mjög áhugavert að staldra við. Aftur út að við nefndum þessa breyttu orðræðu í útlendingamálunum og breytta stefnu Samfylkingarinnar í útlendingamálum að það er mjög áhugavert hvernig sem orsakasamhengið ég ætla ekki að slá því föstu, en eigi að síður að þá stöðvast fylgisris Samfylkingar við ummæli formannsins gegn... Þú myndi vilja fullyrða það? Talan segir, þetta sýnir bara, ég þarf ekki að fullyrða það, ég bara að lesa tölunar. Ég að segja, ég veit ekki nákvæmlega hvert orsakasamhengið og ég setti þar fyrirvara, en það sem gerðist að þegar að hún
fer að tala gegn straumi innflytjenda, að þá stöðvaðist fylgisaukning Samfylkingarinnar og hún hefur svona trappast aðeins niður eftir það. Hvort að Samfylkingin hafði bara þá þegar verið búin að ná öllu sem þeir gátu náð og þetta hefði gert hvortið var, vitum við ekki, en mér finnst athyglisvert að þetta gerist á sama tíma. Og ég nefni þetta... Mikilvægt að benda á það vegna þess að ég mannar eftir því og þú líklega líka á þessu bara stuttu eftir þessu ummæli fóru fram, að það var mikið kappsmál að reyna að halda því fram að þetta hefði ekki dregið úr fylginu. Af því að þá voru einmitt eins og ég var að lýsa á hana að koma svona eldri kannanir sem eru lengi á leiðinni. Það var alltaf voru fyrirsagnir í Mogganum og víða ummæli Kristrúnar innflytjendur dregur ekki úr fylgi Samfylkingarinnar. En það ekki alveg satt, tölurnar sýna það. En sko ég nefni þetta vegna þess að ég að horfa hérna líka á Viðreisn. Þessi breyting á stefnu Samfylkingarinnar opnar auðvitað svið fyrir Viðreisn. Viðreisn var flokkur sem var komin var haldið í svolítið þröngu hólfi í íslensku stjórnmálum segjum bara framan af þessu kjörtímabili. En mér sýnir sviðið fyrir Viðreisn vera að opnast og af tvennum ástæðum. Það þessi stefnubreyting Samfylkingarinnar annars vegar, en hins vegar bara þessi ævintýralega háu stýrivextir sem hafa verið svo lengi í landinu sem að svona opnar leiðina fyrir evru umræðu Viðreisnar. Og í báðum þessum málaflokkum hefur Samfylkingin svona breytt kúrs allavega, hvort að Samfylkingin hafi kannski ekki kúvent stefnu sinni alveg, allavega í Evrópumálum, þá leikur hann ekki áherslu á aðaldin og allt þetta. Þetta opnar sviðið fyrir Viðreisn. Og ætti líka, ef ég má þetta við, að ef það þannig að forysta Sjálfstæðisflokksins vill eiginlega færa Sjálfstæðisflokkin að miðflokknum, að þá eru kjósendur þar inni sem líkar ekki svo leið og ætti þá að líta á Viðreisn sem valkost. Þá Viðreisn í rauninni að fá þrefalda á opnun. En síðan þarf flokkurinn að nýta tækifærið sem allt annað mál. Hvort að menn geri það. Sem svona vísir að þeir geti gert það og að þeir eru að liftast, en það ekki neitt í samanburði við vöxt miðflokksins eða Samfylkingar. Nei. Núna þetta Samfylkingin sem hefur rokið fram, miðflokkurinn kemur í humátt á eftir, ríkisstjórnarflokkarnir eru bara allir í kleinu, hefur ekki bara að segja það eins og það heitir, og en aðrir hafa ekki náð að taka sviðið ennþá. Þetta rosalega opin staða. Og Píratarnir eru svona fastir. En spáðu í því hvað þeir hafa haldið velli ævintýralega lengi í þessu flokkakerfi sem við höfum, og mér finnst það margt mjög merkilegt hvað þeir hafa lifað og þeir eru ekki að falla neitt frá svona sinni stöðu bara. Þeir eru bara á svipuð róli og Framsóknarflokkurinn, kannski undanfariðina svona 9 mánuði eitthvað. Já. En það gegnir aðeins öðrum máli með Framsóknarflokkin og fylgisfall Framsóknarflokksins heldur en hinn að tækja stjórnarflokkana. Því að Framsóknarflokkurinn það sópaðist aðeins svo mikið fylgi fyrir seinustu kosningar að þetta meira svona leiðrétting á þeirri stöðu sem að þeir hafa upplifað frekar heldur en að sambærilegt fall sé að ræða hjá þeim. Þannig Framsóknarflokkurinn með 9%, miðflokkurinn með 15,3%. Það óþægilegt fyrir Framsóknarflokkin. Auðvitað það, ég meina, miðflokkurinn klofningur út úr Framsóknarflokknum sem frægt varð og Framsóknarmenn litu á þá svona sem óþægilega litlu bræður sem að núna eru komnir vel yfir þá. Þegar mann skoðar þess að 2 flokkar saman, Sjálfstæðisflokkinn og miðflokkinn, þá þeir með undir 30% fylgi. Já. Og ef við ættum að sjá hægri stjórn í næstu kosningum, þá þetta að vera stofnin í þeirri stjórn. Jú, ég held að myndir alltaf renna Framsóknarflokknum með samt. Já, en þá ertu nærið ekki 40%. Þá nærið ekki 40%. Og þóttu bæti við flokki fólksins og þá ertu bara komin upp í 46. Já. Og hvernig ætlar að brúa miðflokkin og Viðreisn, það vonlaust. Þannig að mikill vöxtur miðflokksins, maður geti séð eitthvað til að það hægri sveifla í gangi. En það ekki að sjá, fylgi kemur allt frá hægri. Það ekki að fara yfir miðjuna. Það ekki hægri sveifla í þessari könnun. Nei. Ég meina, Samfylkingin ennþá með þetta frumkvæði sem henni tókst hann á. Fjórðungsfylgi
í flokkakerfi sem að bera núna 7, 8, 9 flokka, það harla mikið og þetta svona maður sletti á enskunni, sko, it's theirs to lose, þessi kosningabarátta. Það var ein könnun sem ég veit ég nefndi nú ekki við því hérna áður sem var spurt hvern myndur vilja sjá sem forsætisráðherra, sástu hana? Já, ég sá það. Þá var Kristrún Efs með 24%. Já. Og mér fann ég hugsaði byrju, mér finnst það frekar lágt, sko, af því að hún búin að vera svona afgerandi í forystunni og ég hugsaði þetta bara svipum stað og þegar Katrín Jakobsdóttir fer út. Þannig að þetta ekki meira heldur en flokkurinn hefur sjálfur, því að eins og við sjáum að við erum með sterka leiðtoga, þá mælast þeir yfirleitt sterkari heldur en flokkurinn. Já, og oft það nú þannig en sko það nú erfitt að bera saman einhvern reyndasta stjórnmálamann landsins, Katrínu Jakobsdóttir sko, sem hefur verið ráðherra og forsætisráðherra yfir langa tíð og svo áskorandan sem að sko óreyndur við stjórn ríkisins. Þannig að það könnunin draga það fram. Að það ekki komin að þótt að margir reikni með að Kristrún geti náðu þessu sess, þá hún ekki komin með hann. Nei, hún hefur náttúrulega ekki sannað sig við neina ríkisforystu ennþá, þannig að mér finnst, þetta kemur ekki óvart. En þegar svona að því að ég held ég nefndi við þig sko í 2 síðustu samtölum, að þá erum við að horfa á lönd þar sem að svona nýhægrið, svona algjöru fórustu í stjórnmálaumræðunni hérna hægra megin og síðan eru bara miklu sterkari flokkar eins og við séð í Hollandi og Frakklandi, Ítalíu og raunverulega víðar, sko, raunverulega þetta staðan sem í hérna Svíþjóð og víðar. Og þetta getur gerst bara mjög snöggt af því að sko það á engin kjósendur og þótt að hérna Valöll sé gömul stofnun í íslensku samfélagi þá hérna getur fjarað hratt undan þessu. Mjög. Já. Og þú átt ekki, þetta kemur þér ekkert á óvart að eitthvað slíkt myndi gerast þér að nýji hægri flokkurinn yrði bara umtalsvert sterkari. Það bara í samræmi við það sem við höfum séð í löndum í kringum okkur og þráttur að við lítum oft hérna bara innaflan á sjálfum okkur og höldum að vegna þess að við erum eyja að þá séum við sko eyland í pólitísku tilliti en þá það nú ekki svo. Nánast allir straumar sem að eru ráðandi í löndum í kringum okkur koma á endanum til Íslands. Það stundur svolítið teygja á því og þetta miðflokksins, ég seti þann fyrirvara, ég vil kannski ekki flokkað á fullum fetum sem sko sambarilegan þjóðins populískan flokk og þjóðfylking Marine Le Pen eða flokkir Wilders eða eitthvað þessar, ég geri það ekki, treysti mér ekki til þess ennþá í það minnsta, að þá eiga síður sko þá höggva þeir í sama knirjun. Þetta svona, þeir fara í humátt á eftir þessu og þeir rísa á nákvæmlega sömu bylgju og svona, þú kallar það nýja hægri þegar risið á í Evrópu og víðar þá þetta sama bylgjan sem að leiða þá upp. Einhver getur sagt að Sjálfstæðisflokkur sé að gera sömu mistök og gamla hægrið gerði til dæmis í Hollandi að taka upp stefnu nýja hægrisins og auka lögmætið þeirra og enda síðan með því að nýja hægrið voru bara afgerandi forystuafl í hollensku stjórnmálum. Já, en það sko, það er hægt að líta á það þannig og fyllilega, en síðan eru dæmin í hináttina líka. Sko, breski íhaldsflokkurinn var komin í meiri háttar vandræði þegar að sko, UKIP í Bretlandi, sjálfstæðisflokkur Bretlands, þegar að þeir voru fannir að sækja að breska íhaldsflokknum og velgja þeim undir ökum og það bara hylti jafnvel undir að UKIP myndi taka stöðu breska íhaldsflokksins. Og breski íhaldsflokkurinn sko sneri sér þá að þeim, tók upp stefnu UKIP í Brexit og öðrum slíkum málum og stalaði þrömmunni og rauninni gerði UKIP og þessar áskorendaflokkar sem hafa komið í kjölfarið að jaðarflokkum í Bretlandi. Eiga síður kannski kostaði það sama þá síðan seinustu kostingar í Bretlandi en allavega til einhver skamms tíma að þá náðu þeir að skáka þeim út í hotn með þessari aðferð. Þetta tókst Mark Rutte ekki í Hollandi og Geert Wilders bara skáka honum út af
út á borðinu. En það var náttúrulega kosningakerfið sem að hjálpa náttúrulega íhaldsflokknum. Algjörlega. Þeir voru varðir af einmennings kjördæmanum. Og maður gæti gagnrýnt íhaldsflokkin breska fyrir það að af því að þeir létu undan UKIP og Brexit og öllu þessu, að þá það upphafið að tapið þeirra. Ef þeir hefðu reynt að verja sig sem svona hægri miðflokk, að þá hefðu þeir ekki fengið UKIP og svo reform og þetta endar ekkert sko. Nei, þetta endar ekkert. Svo er þetta alltaf bara... Ef þú snýrður niður, þá bara ferðu þarna niður. Já, á endanum kannski gerist það, já. En við erum ennþá bara einhvern veginn í svona miðjum þessum kurvulbil í þeim málum að við erum ekki alveg búin að sjá út úr því ennþá. Og það liggur ekki fyrir uppskrift hvernig sjálfstæðisflokkurinn getur varið sig fyrir þessu. Ég held að benda á eitthvað svona afgerandi dæmi að það er best að gera eins og þessir. Nei, út af því að dæmin eru staðbundin, þau eru svo bundin staðháttum á hverjum stað, þannig að formúlan er ekki alveg til. Og ég veit ekki, ég held að ég myndi ekkit endilega vilja vera straddist í Valhöll akkurat í augnablikinu. Eða jú, kannski vegna þess að þetta er svo mikil áskorun að það er nú örugglega áhugavert að takast á við þessa stöðu, en verkefnið er flókið. Það er ekkit, svarið er ekkit einfalt. Ég meina, Sjálfstæðisflokkurinn, hann verður kannski bara að átta sig á því að hann hefur ekki hann ber ekki hann ægishjálm yfir íslensku stjórnmáli lengur og hann gerði, og hann mun aldrei gera það aftur. Þessi staða er bara farin og það er líklega hættulegast af öllu fyrir þá að vera of fasta í því að reyna í örvæntingu að ná aftur stöðu sem er ómögulegt að öðlast á nýja leik. Bjarni vísa nú mjög til þess að þessi stærsti flokkurinn og hafi umboð og hann sé sá þingmaður sem er flest atkvæði og hann fer alltaf í þessa vörð eins og maður segja við, þetta er svona eins og Bretar eða Frakkar að vísa í heimsveldi sem er farið. Þetta er dálítið freistni vendi að lendi í þessu. Þetta er ágæti samanburður við heimsveldið sem er horfið. En ríkið er áfram til og þarf að lifa og það er ennþá staðan með Sjálfstæðisflokkinn Þetta er þrátt fyrir allt burðarflokkur í íslensku stjórnmálum og verður það áfram, það er ekkert sem bendir til neins annars, og þetta er eini stjórnmálaflokkur landsins sem að getur ennþá talist fjöldarhreyfing. En það liggur bara fyrir. Miðflokkurinn er ekki fjöldarhreyfing, það er bara stýrt af örfáum fólki. Stundum bara eins og hugmyndi í kolli eins manns. Þegar hann er að vitna í skynsemi þá var hann náttúrulega að vitna í eigin skynsemi. En það er sama á við bara alla þessa flokka, Framsóknarflokkinn, Samfylkinguna, Samfylkinguna eftir Kristrúnu sem komið miklu meira. Þetta er ekki fjöldarhreyfingar í klassískri stjórnmálafræðilegum skilningi. Plúralískra flokka. Þetta eru það sem heitir í fræðunum kjarnaflokkar, og það er bara einn flokkur í Íslandi sem er ekki kjarnaflokkur, heldur fjöldaflokkur, og það er Sjálfstæðisflokkur. Hann hefur ennþá nefndir og ráð að hittast og funda og koma saman, taka ákvarðanir sem forystan þarf að taka mark á. Þau verða allavega að hlýða á það sem flokksmenn segja, þau verða að taka inn eitthvað af því. Ég er ekki haldaði fram að þetta hafi sömu stöðu og það hafði. Landsfundur Sjálfstæðisflokksins er lýðræðislegur vettvangur sem skiptir máli, það má deila hversu miklu máli, en hann skiptir máli og þessa stöðu hefur Sjálfstæðisflokkurinn og engin annar, og þess vegna verður hann áfram þráttur allt burðarflokkur í íslensku stjórnmálum. Þá að því lýsir Sjálfstæðisflokkurinn svona eins og hann eða alltaf að hann ætti að vera, að þú sagðir fyrr og nefndir ummæli Bjarna í sambandi við innflytjendamál. Þar var hann að svara svona einhverju svona óljósu ástandi í umræðunni. Hann var ekki að bregðast við samþykktum sem hafðu gengið í gegnum hugmyndarlega endurnýjun inn í flokknum. Þannig hann var í hlutverkinu, þá var hann bara eins og Sigmundur Davíð sem var bara að spila á almenningsáliti. Og það gera forystumenn alltaf. En það sem ég er að segja, að það er ekki hægt að hunsa alfarið þessa vinnu, þessa lýðræðislegu vinnu sem á staðina flokksins. Leið og hann gerir þetta sem þú nefnir, þá verður hann líka að taka tillit til
til hins og ég held að hann sé líka að mæta þrýstingi innan frá úr flokknum úr einhverju grasrós í þarna sko. En það 13,9% náttúrulega rosaleg tala fyrir Sjálfstæðisflokkinn. 13,7 það sem að Davíð fékk í forsetakosningunum. Þannig þetta komið á þetta komið á eitthvað svona eldfimt svæði. Og ég var að ræða við Sigurjón Magnús bróður minn hérna pólitík í gær og þá var ég að benda á að það má heyra svona allt öðruvísi tal meðal sjálfstæðismanna flokkin og stefnuna og fórustuna og ég var að taka svona dæmi af því að það eru alls svona góðsagnir í stjórnmálaumræðinu eins og að þessi fórust og hollusta í sjálfstæðisflokknum og meiri svona ægi og annað slíkt á meðan að í vinstrinu sé allir að gaspra hver upp í annan en ef maður skoðar umræðina bara undanfarna mánuð og misseri og svo náttúrulega til svona hægri podcast sem að ég held að sé alveg að horfa á svona þjóðmál og fleira sem svona eitthvað fyrirbrigði, svona eitthvað allavega ígildi staksteina og eitthvað svona. Það sem tala flokkin og fórustuna stundum hljómar þetta bara eins og mannst eftir Alþýðubandalaginu í Reykjavík svona 1989, þetta bara hljómar þannig. Jú. Það engin sjálfstæðismaður sem að stígur fram og styður flokkin. Það eru allir uppteknir af því að tala að hann sé ónýtur, hann sé í vinstri stjórn, hann sé að bregðast hugsjónum sínum, að fórusta sé veik. Þetta nú yfirleitt það sem gerist þegar að flokkar lenda í svona miklu fylgistappi sko. Já, þá hver hendun upp á móti annari. Hver hendun upp á móti annari og menn kenna hver öðrum og leita að sökudólgum á hinu slæma ástandi sem að menn upplifa þannig að það gömul saga og ný sko. Það getur verið erfitt að vinda ofan að slíku ástandi. Já. Því þá þarf að koma eitthvað svona ný leið eins og þess nýr formaður eitthvað annað slíkt. Og ef maður skoðar sögu í kosningum, jáfnvel bara í stofnanir flokksins, að þá þarna rótgróin flokkadrættir, til dæmis í Reykjavík. Flokknum ekki auðnast að hafa svona óumdeilda fórustu í bæjarmálum hér í Reykjavík. Nei, það þegar ég var að skoða einhverja tölur á bakvið þessar könnun að þá það niðurbrotin og kannski svona en þá staldra maður við veika stöðu Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík. Og Reykjavík var nú alltaf höfuðvígi Sjálfstæðisflokksins og þetta var nú svona, stóri borgaralegi flokkurinn í borginni líka og hann hefur glatað þeirri stöðu. Hann hefur Sjálfstæðisflokkurinn hefur gagnrýnt Reykjavíkurborg linnulaust og hefur mist stöðu sína í borginni. Það komið 30 ár frá því að bara svona vinstri öflin tóku völdin í borginni og hafa haldið þeim meira og minna í þessa 3 áratugi og ég velti fyrir mér hvort að þessi stöðuga gagnrýni á Reykjavíkurborg, hvort að borgarbúar fari ekki bara að upplifa þetta sem gagnrýni á borgina sína og það fari þá vinni gagnrýni Sjálfstæðisflokksins gegn markmiði sínu sem að auka fylgi og stuðning við Sjálfstæðisflokksins meðal borgarbúa en borgarbúar fara að upplifa þetta sem gagnrýni á sín heimkynni fremur heldur en að þetta sé svona gagnrýni gegn öðrum stjórnmálaöflum í borginni því að borgarbúar hafa þrátt fyrir allt skilað annarri stjórn fyrir borgina heldur en Sjálfstæðisflokknum í allan þennan tíma. Þannig að gagnrýnin kannski og hefur bara hægt og bítandi molnað undan Sjálfstæðisflokknum. Það sé bara einar kosningar það sem er jöku fylgi sitt á milli stjórnmálatímabila. Annars hefur hann bara verið að molna niður flokkurinn í 33 ár. Það allavega þessi nálgun þeirra í borgarpólitíkinni hefur ekki skilað þeim til ætluðum árangri. Sem taktík sem var notuð þegar þeir duttu út meirihluta 78 í eitt kjörtímabil en kannski ekki góð taktík í 30 ár. Í 30 ár þá held ég að gagnrýnin flytist í hugum fólks af andstæðingu Sjálfstæðisflokksins og þeir fari að hætta að vera andstæðingar
samfylkingar í borginni eða annara stjórnmálflokka í borginni, heldur fara þeir bókstaflega að verða í hugum fólks einhvers konar andstæðingar borgarinnar. Já. Og það sem að sjálfstæðismenn reyna ofta að smyrja á flokka sem eru mikið í gagnrýninni, að þeir séu óstjórntækir, að það sé bara gaspur þarna inni og þessu séu raunverulega ekki treystandi fyrir völdunum, að það geti lent í því. Já. Og svo það nú líka oft þannig að stundum þegar maður gengur götur Reykjavíkur, maður getur haft allar skoðanir á því hvort að það vel eða illa hafi tekist til við alls konar hluti í þróun borgarinnar, að þá stundum gagnrýnin einhvern veginn eins og hún sé að lýsa annarri borg heldur en ég síðan sé þegar ég geng hana, og þá verður þetta rof á milli þess sem sagt og þess sem maður bara sér í kringu sér. Mér velti fyrir mér hvort að þarna hafi málflutningurinn kannski aðeins svona lent í erfiðleikum. Nú flokksráðsfundur Sjálfstæðisflokksins nú helgina. Já. Bjarni mætir hann með ömurlegt veganesti. Þetta náttúrulega fundur sem ættir náttúrulega að vera fundurefni, heyrðu hvað eigum við að gera í þessu? En gleymdu því ekki að Bjarni Benediktsson mætir þarna sem forsætisráðherra. Það það sem mestu skiptir. En þegar hann var forsætisráðherra, þá mældist flokkurinn með þó 18-90%. Hann komin í 13 núna. Já, ég veit það. En hann samt forsætisráðherra. Og skiptir það máli inn í flokksráðs? Ég held að það skiptir máli. Að það sé ekki viðeigandi að gagnrýna forsætisráðherra flokksins? Ég meina, hvert hlutverk stjórnmálaflokks? Það fer bara alveg ofinni leggjum til hliðar hugmyndina hugsjónir og stefnumál og allt þetta sem skiptir auðvitað miklu máli, en eigi að síður þá stjórnmálaflokkur tæki til að ná og halda völdum, og hann við völd og núna hefur hann aftur komist í forsætisráðuneytið og það í sjálfu sér árangur. Síðan getur þú sagt að þetta ekki nægilegur árangur með við það að fylgið á fallanda fæti, eigi að síður það. Þetta gamla dæmið að við læknuðum sjúkdóminn en sjúklingurinn dó. Það sem að VG með og Sjálfstæðisflokkurinn bara að mæta á það. Við erum með völd en við lifum það ekki af. Þú getur lýst í þannig að sjálfskaðinn við að ná árangurum sé það mikil. Og gagnrýnin inn í Sjálfstæðisflokknum að við náum ykkur árangri. Allt sem að við myndum vilja, að það gerir þessi ríkisstjórn ekki. Allt sem að við viljum að ríkisstjórnin gerir ekki, það gerir hún. En sem sagt, stuðningsmenn Sjálfstæðisflokksins og flokksmenn Sjálfstæðisflokksins, þeir vilja að Sjálfstæðisflokkurinn sé við völd. Þeir gera tilkall til þess að Sjálfstæðisflokkurinn fari með ríkisforystuna, það sé formaður Sjálfstæðisflokksins sem í stóli forsætisráðherra. Öllu þessu hefur Bjarni Benediktsson skilað. Síðan öll hin vandræðin líka sem að þarf að taka tillit til. En ég ekki að gera lítið úr vandanu sem stendur frammi fyrir. Ég bara benda á að það líka hægt að skoða þetta frá þessu sjónarhóli. Það verður síðan landsfundur á öllu óbreyttu snemma á næsta ári. Fólk menni að vera að velta fyrir sér hvort að verður breytingar í forystu. Það verður ekki breytingar í forystu Samfylkingarinnar eða Miðflokksins fyrir næstu kosningar. Það verður breyting í forystu VG líklega, mögulega Sjálfstæðisflokksins. Ég býst við að þó svo að Sigurður Ingi hefði verið kjörinn formaður núna, var ekki snemma þessu ári, sem á að duga fram yfir næstu kosningar, að það býst við að sé einhverja vangaveltur inn í Framsóknarflokknum. Maður hefur allavega ekki séð þær koma upp á yfirborðið í neinum mæli. Ég held að hann sé nú nokkuð öruggur enn í sessi. Og það sé klókt hjá Framsóknarflokknum að stilla honum upp aftur. Ég er að tala svona það sem er herraðsfundir og það sem að árangur Samfylkingar og Kristrúnar þannig að þá eru á öllum þessu fundum einhverju að segja við getum alltaf verið að stilla okkar gamla kalli upp á móti þessu, getum við ekki komið með eitthvað ferskara? Já, svo líka þetta að segja ef allt hitt nýtt að þá gott að einhver sé gamal reyndur og svona lístis Framsóknarflokkurinn sér ekki alltaf sem klettinum í hafinu þannig að það finnur kannski eftir hver þú ert líka. En líkunar á því að Bjarni Benediktsson leiði í Sjálfstæðisflokkinn í næstu kosningunum? Já, nú við bara komin út yfir eitthvað þar sem maður getur alveg séð fyrir. Ég myndi segja að
hann í þröngri stöðu til þess að leiða flokkinn í næstu kosningum. Ég meina, en svo bara, stjórnmálur listins mögulega og þetta staða dagsins og svo getur hún verið breytt á morgun. En ég myndi bara halda með hversu lengi hann hefur verið með við alla stöðu sem uppi komin að það sé allavega þristingur innan flokksins að skipta formann. Ég gerir ráð fyrir að verði skipt formann á Vinstri grænum. Ég bara svona les spilin þannig að það verða einhverjir nýjir forystumenn í næstu kosningum, sko. Þar held ég að sé innandyr að vilji við getum kallað grasrótina, það sé bara hópur inn í flokknum sem telur að nú sé lag að ná flokknum. Þannig að það sé, menn ætti ekki bara að vera að horfa á þetta verið annarkvort Guðmundur eða Svandís. Ég held að þar sé byrjað að undirbúa hugmyndunum að þurfa bara að koma með ferska forystu innan við grasrótinni. Því að þau geta ekki mætt í næstu kosningar með ráðherrana og segja það að við megum aldrei aftur búa til svona ríkisstjórn eins og við gerðum síðast. Já, nú ég ekki Vinstri grænum og veit ekki hvernig samtala á sér stað innan borðs þar og það nú, þó maður sé stjórnmálafræðingur og þá sér maður nú ekki inn í þessa flokka svo vel utanfrá. En ég myndi svona út frá þeim takmörku upplýsingum sem ég hef að þá myndi ég halda að Svandís Svavarsdóttir sé augljósasti næsti formaður Vinstri grænna, sko. Og mér finnst það bara mjög líklega, en aftur á móti að þá það bara þannig að það geta alls konar hræringar verið að stað innan flokka sem maður sér ekki utanfrá. En utanfrá séð, þá sýnist manni það. Og ég sé alveg orðræðuna, hvernig hægt að flytja hana fram, hvernig hún getur alveg búið sér nýja braut inn í næstu kosningar. Mér finnst það ekkert sérstaklega flókið fyrir hana. Hún hefur trúverðuleika bara í gegnum sína arfleið. Ekki það ég ætla að gera hana endilega einhverju dóttur föður síns að þá á samt ekkert langt að sækja svona rótina í málflutningi Vinstri grænna svona í róttæku málflutningi Vinstri sósíalista þá hún alveg að geta gert það, sko. Eftir 8 ára veru í ríkisstjórn. Já, ég held að ég heyri alveg þá orðræðu og hvernig það gæti mögulega verið sett fram, sko. Mér finnst það ekkert mjög flókið. Það eru spennandi tímar í pólitíkinni og gaman að fylgjast með könnunum á næstu misserum. Það ekki fundið botn í falli Sjálfstæðisflokksins. Það ekki fundið glerþak í vexti Miðflokksins. Mögulega var glerþakið í vexti samfylkingarinnar þarna einhvers staðar í 29%, síðið þar. Já, það er hellinga möguleikum á hreyfingum ennþá. Sko, Smári, ég held að þessi eitt sem alveg örugt sem við getum slegið föstu í þessu samtali núna og það ekki mörgur sem hægt að slá föstu en því getum við slegið föstu að þessi mynd sem við erum að horfa á í þessari könnumaskinu ekki svo sem að kemur upp á Kjörgårdssonum. Það margt eftir að gerast og okkur er skaman að horfa á ána líða hjá og á því hana. Akkurat. Komuna Eiríkur. Allt það besta ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Við erum verið með umræðu skólamál svolítið undanfarnar vikur. Björn Þorláksson hefur leitt það og í vikunni þá sló hann á þráðinn til Kristjáns Kristjánssonar sem prófessor í Birmingham og voru að ræða svolítið skólakerfið og svolítið með kannski fókusin á skorta á samhygð og kannski forvitni hjá börnunum frekar heldur en að vera að mæla þennan lesskilning eða getu í stærðfræði. Áhugavert samtal sem að Björn Þorláks átti við Kristján Kristjánsson í Birmingham. Já, komið sæl og blessuð. Þið kannski heyrðuð viðtal sem við Gunnar Smári tókum við menntamálaráðherra í gær stöðu skólamála hér á Íslandi. Við erum svona einkum verið að ræða grunnskólan. Nú viðtalið við menntamálaráðherra var hið 4. eða 5. í röðinni sem að við höfum tekið til að reyna að varpa ljósi á hvort grunnskólinn á Íslandi
stríðir við alvarlegt vandamál eða ekki. Og Kristján Kristjánsson, Íslendingur, starfar við skóla í Birmingham og hann þekkir þessi mál nokkuð vel, okkur sagt. Við teljum að hann sé á línunni. Heyrirðu í mér, Kristján? Já, blessaður Björn, ég geri það. Blessaður og takk fyrir að vera með okkur hérna á Zoom. Þú ert prófessor við háskóla þarna í Birmingham og hefur býrð yfir töluvert mikilli, get ég orðað að OECD þekkingu á menntamálum. Já, við höfum unnið mikið af verkefnum víða um heim, ekki bara í Bretlandi, heldur með skólum í Asíu og Suður-Ameríku og Bandaríkjunum og svo allra síðustu árum þá hef ég líka unnið sem ráðgjafi fyrir OECD því að OECD að íhuga að breyta stefnumið í menntamálum sem myndi þá líka hafa áhrif á PISA-prófin í framtíðinni. Það er mjög spennandi verkefni en eins og við kannski ræðum betur seinna þá fer OECD áfram á hraða snígilsins og einstök aðildarríki hafa neitunarvald líka þannig að alla breytingar eru mjög hægfara hjá OECD. Einmitt. Og þetta tengist beint þeirri umræðu sem hefur verið hér við Rauðaborðið. Hann sagði Ragnar Þór Pétursson að við þyrftum kannski að endurskoða markmið menntunar að einhverju leyti. En ef ég bið þig að bregðast kannski upphafið þessa samtals við slöku gengi Íslands í PISA. Já, ég kannski nú ekki alveg rétti maðurinn til að fjalla það núna vegna þess að ég flutti frá Íslandi 2011 og hef ekki fylgst grannt með þróun mála síðan þá en það reyndar tvennt sem ég vildi nefna í þessu sambandi samt sem áður. Það fyrra að það ekkert nýtt að við vitum að kennsla og kennarastarfi nýtur ekki sömu virðingar á Íslandi eins og það gerir í mörgum löndum, til dæmis Finnlandi og Eistlandi og löndum sem að skora hæst í PISA. Bara svona sem gaman saga þegar pabbi gamli bílaðist í baki og gat ekki unnið lengur í gróðurhúsunum í Hveragerði þá var hann dubbaður upp í að verða fyrsti skólastjórinn í Þorlákshöfn. Ég held að hann hafi staðið sig ágætlega í því en hann hafði enga burði til þess að kenna. Og við munum líka til Ólafi Kárasyni sem líklega yrði kallaður barnaperri í dag. Hann var gerður að barnakennara svo hann þyrfti ekki að segja sitt í sveitar. Þannig að þessi virðingi fyrir kennarastarfinu og hvernig talað kennara og skóla við eldhúsborðið heima er ekki það svo sama eins og til dæmis í Finnlandi þar sem að kennarastarfið nýtur mikilla virðingar og kennaraskóla geta valið úr umsækjendum. Þeir geta valið fjórðunginn af bestu umsækjendunum til að komast inn í kennaranám. Þannig að þetta er gamalt vandamál á Íslandi. Þetta útskýrir ekki kannski lakara gengi á allra síðustu árum en þetta útskýrir svona almennt lagt gengi Íslands í menntamálum. Einmitt. Hitt atriði sem að kannski ég hef ennþá meiri áhyggjur af heldur en þess að hefðbundnu PISA-skor tölur niðurstaðan sem að kemur í þessum auka spurningum sem að alltaf lagða fyrir hjá PISA í ýmis konar tilfinninga og félagslega þætti og þar skora íslensku börnin mjög lágt á sumum sviðum, alveg áberandi lágt. Þau meta sig tiltölulega hátt varðandi þrautseigju og streituþol sem að kemur kannski á óvart en þau telja sig hafa mikla þrautseigju og streituþol sem eru svokallað framkvæmda dygðir en þau skora mjög lágt í forvitni sem vitsmunadyggð og líka í samkennd og samvinnu sem eru svona siðferðis og borgaradyggðir. Þannig að þetta veldur mér miklum áhyggjum því að ég hef mikið verið að skoða einmitt siðferðis og tilfinningaþroska og tengsl hans við andlega heilbrigði og námsárangur og fleira. Þannig að þetta er spurning sem að mér finnst ennþá meira aðkallandi heldur en spurningin af hverju við skorum lágt í læsi og svo framvegis. Hvers vegna eru íslensku börnin að meta sig svona lágt í
siðferðis og borgaradyggðum. Þetta finnst mér mjög áhugavert. Ég hefði ekki heyrt þetta með forvitnina. Það hafa verið skrifaðar fréttir samkenndina. Hún væri minni hér en í þeim löndum sem við berum okkur saman við. Ef við reynum að velta þessum tveimur þáttum fyrir okkur, þú ert heimspekingur að mennt, prófessor, doktor í heimspeki og þekkir þennan málaflokk vel. Hvað gæti skýrt að íslensk börn búi yfir minni samkennd en félagar þeirra í nágrannalöndunum? Það aftur er spurning, maður þarf að leita einhverjum sögulegum skýringum. Ein skýringi kannski svo að það hefur ekki verið lögð mikil áhersla á þetta í íslenskum skólum. Gamla daga átti kristinfræðin að sinna þessum þáttum, svo dettur hún út. 1999 kemur lífsleiknin inn, en hún er mjög illa undirbúin á margan hátt og kennurum fannst þeir ekki tilbúinir til þess að sinna henni og hún einhvern veginn gekk ekki nógu vel. Við gerðum rannsókn á þessu kringu 2005 og þá komi ljós að einungis fjórðungur af skólum var að nýta lífsleikni tímana til þess að reyna að byggja upp siðferðis og tilfinninga þroska nemenda. Svo koma grunnþættirnir inn, það er ekki 2012 eitthvað það bil og þar er náttúrulega þættir eins og velferð og lýðræði og ýmiss konar siðferðileg og borgaraleg gildi en aftur virðist innleiðing þeirra ekki hafa gengið nógu vel og Ragnar Þór í sínu ágæta viðtali við þig daginn að hann vildi nú einkum kenna einum tilteknum menntamálaráðherra að grunnþættirnir náðu ekki fótfestu í skólum. Ég þekki það ekki sögulega hvort það er rétt eða ekki en allavega það hafa verið gerðar tilraunir til þess að efla áherslu á velferð og samkennd og ýmiss konar tilfinninga þætti í íslenskum skólum aftur og aftur en einhvern veginn hafa þessi strandhögsverkefni ekki gengið upp. Er mögulegt að einstaklingshyggjan og stundum er hún talin angi á nýfrjálshyggjunni hafi skotið sterkari rótum hér en víðast hvar í kringum okkur? Já, þú ert að spyrja mig svo margar svona félagsfræðilegra spurningar sem ég get ekki svarað en bara með einhverjum svona tilgátum út í lofti. Það geti vel verið. Ég held líka að Ísland hafi kannski tekið skilaboðin frá OECD en þá alvarlegar heldur en mörg önnur lönd. Við höfum hlustað mjög mikið á OECD og óneitanlega síðan í kringum 1970 þá hefur OECD verið með mjög skýra stefnu í menntamálum sem er kölluð mannauðskenningin menntun og sem gengur út á það að megin tilgangur menntunar sé að koma fólki til bjargálna, að segja efla efnahagslegt öryggi einstaklinga og efla framleiðslu á þjóðartekjur. En þetta eru svona hörð efnahagsleg gildi og allt annað sé það bara svona auka geta þeirra, að segja hugmyndin í OECD var að til skamms tíma ef ættir að koma fótunum undir fólk efnahagslega, bæði sem einstaklinga og sem hópa þjóðir, þá muni allt hitt veitast þeim að auki, þá muni andlega heilbrigði batna og samkennd og samvinna og svo framvegis sem að ég held að sé kannski að vera að snúa við orsök og afleiðingu. Já. Þannig að þetta geti verið ein skýringin að við höfum einhvern veginn tekið þessi efnahagslegu gildi menntuna mjög alvarlega á Íslandi og talið þau kannski undirrót alls hins. Já, lagt of mikla áherslu á það sem Ragnar Þór talar sem mannauðsstefnu fyrir atvinnulífið, fyrir fyrirtækin en ekki lagt nógu mikið upp úr því að koma góðum börnum í gegnum skólakerfið. Já, og það merkilega núna að það sem OECD er að gera er að íhuga alvarlega að leggja þessa mannauðskenningu á hilluna og taka upp hugmyndum farsældi eða blómstrun sem er þýðing á gamla gríska hugtakinu eudaimonia, það er að segja svona hlutlægur velfarnaður, taka það upp sem megin gildi menntunar og
vitandi það að Ísland tekur alltaf allt mjög alvarlega sem að kemur frá OECD, þá ekki ólíklegt að þetta myndi kalla á stefnubreitingu í íslensku menntamálum ef að OECD kemur sér saman um þetta, en þetta enn á umræðustigi hjá þeim, og eins og ég sagði í upphafi að það eru viss lönd innan OECD, sérstaklega í það sem var kallað í gamla daga þriðji heimurinn, sem að vilja ekki leggja manneskenninguna á hilluna vegna þess að þau segja allt þetta tal samkennd og samvinnu og mannkosti og annað þeim séu svona mjúk vestræn gildi sem að þau bara hafa ekkert efni á því að vera að fjalla sem að þau verða að gera sér að koma fólki til bjargáluna fyrst. Síðan getur það að fara að tala mjúku gildin seinna. Já, viðhorf þjóða til þess að kann að ráðast að einhverju leyti af þróunar og velmegunar og efnahagsstígi. Já, en samt sem áður, eins og ég held að Ragnar hefði nefnt við því daginn, að það merkilega að þrýstingurinn á OECD að breyta stefnun í menntamálum í alþjóðlegu samhengi kemur frá þeim löndum sem að skora hæst venjulega. Þau lönd sem hafa verið háværust eru Ísland, Singapúr, Hong Kong, Suður Kórea, Tævan. Þetta eru löndin sem að venjulega raða sér í efstu sætin í sambandi við bæði læsi og starffræði eða raungreinar. En þau segja, það er vissulega mjög notalegt að vera alltaf í efstu sætunum, en þetta endurspeglar ekki ástandi hjá okkur vegna þess að við erum að glíma við stórkostlega faraldur andlerar vanheilsu hjá ungu fólki og mjög háa sjálfsvígstíðni og fleira, þannig að þetta eru löndin sem að segja að OECD sé að mæla eitthvað rangt eða mæla hluti sem að kannski skipta ekki öllu máli eða mestu máli í menntun. Er það einmitt það sem þú kallar stórkostlegan faraldur andlegrar vanheilsu sem ýtir undir þörfina hvað helst á endurskoðun þeirra gilda sem að við höfum tilengað okkur inn í skólastofunni? Já, og þetta er alþjóðlegt vandamál. Það er merkilega. Þetta er ekki eitthvað sem er bundið við bara, segjum, vestræna heim eða Evrópu eða Bandaríkin. Þetta virðist verið að gerast allan heim og samfélagsmiðlum og snjallsímum og ég ætlaði að spyrja þig fyrir ekki að grípa fram í fyrir þér, en að hve miklu leyti rekur það til tæknibreytingarna, samfélagsmiðlana og þeirra menningarbreytinga sem hafa orðið í tengslum við það að við virðumst vera með tækni í höndunum sem við kunnum ekki alveg að fara með? Jú, örugglega hefur þetta eitthvað að segja og kannski mjög mikið að segja. Ég vil nú ekki ganga eins langt eins og sálfræðingurinn Jonathan Haidt í nýjustu bóksinni The Anxious Generation, þar sem hann raunverulega kennir samfélagsmiðlum og snjallsímum allt sem er að fara úrskeiðis hjá ungu fólki varðandi andlega heilbrigði og hamingju á síðustu árum. Ég held að mjög mikið af því sem að talaður sem andleg eða geðheilsu vandamál hjá ungu fólki í dag séu siðferðilega tilvistarlega vandamál sem að hafa með það að gera að ungu fólki gengur mjög illa að finna einhvern tilgang í lífið sínu eða merkingu í náminu sem að þeir eru að stunda. Að ég hef kynnst mörgu ungu fólki sem að hefur háa greindarvísitölu og alla burði til þess að standa sér vel í námi og starfi, en einhvern veginn bara finnst það ekki hafa fundið sína hillu í lífinu eða sjá engan tilgang í því sem að verið að bera á borð fyrir þau í skólum. Þannig að, og þetta er eitt af það sem OECD er að leggja áherslu á núna, það er að segja þetta farsældar hugtak sem að OECD er að vinna með, það byggist á 6 þáttum sem þeir vilja leggja áherslu á. Það er náttúrulega lífshamingja og heilbrigði, það er tilgangur og merking í lífi og námi og starfi, og það eru tengsl, vináttutengsl við annað fólk, við önnur börn og aðra úlinga og svo náttúrulega líka efnahagslegt öryggi. Þeir eru ekki alveg að leggja efnahagslegu gildin af hilluna en þau eru orðin bara einn af 6 undir þáttum farsældar í þessari nýju hugmyndafræði OECD. Lærdómurinn til okkar foreldra og ef til vill kennara líka er sá að við þurfum að leggja af þá efnishyggju sem að við höfum reynt að innræta börnum okkar.
Já, einhvern veginn að gera námið og kennsluna áhugaverðari, þannig að nemendur sjái tilgangin í því að mæta í tíma í sögu eða líffræði eða dönsku eða hvaða grein sem og að þetta hafi eitthvað með þeirra líf og þeirra framtíð að gera, og það virðist sem þetta hafi glatast að töluverðu leyti, og unglingar í dag gera miklu meiri kröfu að fá réttlætingu. Hvers vegna á ég að læra þetta? Hvers vegna skiptir þetta máli? Kannski þegar á okkar aldri, Björn, þegar við vorum í grunnskóla eða unglingaskóla eða framhaldsskóla, við einhvern veginn bara tókum þetta sem gefið, að þetta væri bara eitthvað sem allir hreist að læra, en núna stendur unglingum og ungu fólki til boða svo margt annað heldur en þetta nám, þannig að ég held að við sem að vinnum í menntageranum þurfum að vera miklu virkari í að reyna að sýna þeim fram á hvers vegna skiptir þetta máli, hvað hefur þetta að gera með farsæld þína og framtíð. Einmitt, Kristján, þau eru náttúrulega svo miklu betur upplýst en við vorum á þeirra aldrei. Harði diskurinn á 10 ára gömlu barni fullur af alls konar upplýsingum sem að voru ekki fyrir hendi þegar við vorum börn. Maður hefur einnig undrast á seinni árum mat okkar, viðhorf, gildi. Ég nefndi það nú í síðustu viku að manngildin eru hér svolítið mæld af því hverjir eru í tekjublaðinu sem nýkomið út hér á Íslandi, hverjir höfðu mestar mánaðartekjur í fyrra. Þegar mér finnst sjálfum persónulega og á marga vini sem eru sömu skoðunar að í raun hafi það miklu meiri þýðingu fyrir okkar skömmu tilvist hér hvort við séum til dæmis góðir foreldrar eða ekki. Hvernig snýr maður af þessari braut? Já, einmitt, ég held að ein leiðin sé að leggja miklu meiri áherslu heldur en núna gert í skólum og ekki bara á Íslandi á það sem ég kalla mannkosti. Við getum kannski kallað það dygðir líka, en dygðir svolítið erfitt orð á íslensku vegna þess að það eru 2 orð sem eitt skrifað með 1 G og annað með 2 G, og við erum ekki að tala dygð með 2 G, það að segja vera dyggur þjónn, við erum að tala dygð sem dregið af dugur, það að segja dygð með 1 G, kannski betra bara að kalla það mannkosti. Og ég skipti oft mannkostum í 4 þætti, það að segja við þurfum að hafa vitsmunadygðir, og það eru nú oft ræktaðar sæmilega í skólum, og við þurfum að hafa líka siðferðilega dygðir, eins og samkennd og réttlæti og umhyggju, og við þurfum að hafa borgaradygðir eins og félagslegt réttlæti, og svo þurfum við að hafa líka framkvæmdadygðirnar eins og þrautseigju og seiglu og svona baráttu vilja og samvinnu hæfileika. En ég held að þegar þó margir séu farnir að tala mikið mannkost í dag, sérstaklega en að jákvæða sálfræði og þessi meiri áhuga á þessu í skólum heldur en var, þá þetta oft bundið bara við svona framkvæmdadygðirnar, það að segja efla þrautseigju og seiglu, að nemendur geti náð sér eftir áföll og spjarað sig í lífinu, sem auðvitað mikilvægt, og við sjáum að íslensku unglingarnir meta sér tiltölulega hátt á þessu sviði, kannski vegna þess að það lögð áhersla á það í skólum, en miklu minni áhersla á siðferðis borgaradygðirnar og jafnvel vitsmunadygðirnar eins og forvitni. Og ein sérstök dygð sem ég hef mikinn áhuga á og held að sé afskaplega mikið vanrækt í skólum það sem ég vil kalla djúpa undrun eða jafnvel lotningu fyrir umhverfinu, fyrir náttúrunni, fyrir bara lífinu í heild. Og þegar ég átti barn í skóla þá var ég mjög óvinsæll á foreldrafundum fyrir að gera sífellda athugasemdir við hvernig greinar eins og móðurmál og eðlisfræði voru kennd, þar sem var bara lögð áhersla á staðreyndir og spurt á prófum hvað hét amma Gísla Sússonar og svo framvegis, en ekkert reynt að nýta þessar auðlindir sem eru bókmenntirnar og listirnar og svona djúpar kenningar alheiminn í eðlisfræði til þess að efla lotningu nemenda fyrir
fyrir lífinu og tilverunni. Það sem að Ólafur Kárason, svo ég vitni aftur í hann, kallaði kraftbirtingar hljóm guðdómsins, að ef að fólk spurt að því hversu ofta fann fyrir lotningu í skólastofunni, eða jafnvel bara hversu ofta komst í flæðis ástand í skólastofunni, þá svara flestir því að þetta hafi gerst mjög sjaldan eða aldrei í þeirra skólagöngu, nema kannski helst þegar þeir voru komnir í háskóla. Þannig að þarna eitthvað sem að ekki verið að gera rétt, vegna þess að til hvers eru bókmenntir skrifaðar, til hvers skrifuðu höfundar Íslendingasagnanna, Íslendingasögurnar, til hvers var Shakespeare að skrifa sín leikrit. Hann var ekki að gera til þess að kenna fólki góða meðferð á tungumáli eða að telja hversu margir dó í einhverjum bardaga, heldur þeir voru að gera til þess að opna augu fólks fyrir ýmiss konar tilvistra vandamálum og siðferðilegum spurningum sem vekja upp djúpar hugrenningar það sem máli skiptir í lífinu. En þetta virðist ekki einhvern veginn síast inn í nemendur í skólum, jafnvel í greinum þar sem að þetta liggur beinast við, eins og í bókmenntum og í bókmennta- og listgreinakennslu. Einmitt. En þú minntist aðeins á það áðan að kristinfræði kennsla hefur jú verið lögð af og þar með kannski minnkar umræðu vettvangur fyrir hluti sem margir telja æskilegt væri að börnin hlytu menntun í. Má greina það hjá þér að þú tellir það mistök að við höfum lagt af kristinfræði kennslu hér? Ekki endilega, vegna þess að ég held að eins og kristinfræði var nú kennd, eða eins og þetta var kallað þegar ég var í skóla, bara biblíusögur, að þá var þetta ekkert nótal sem kennslutæki til þess að vekja upp spurningar um siðferðilega klípur eða vandamál sem að unglingar standa frammi fyrir. Þannig að þetta var bara kennt eins og bara hverjum saga, og voru spurningar og prófum voru bara hver sagði hvað og hverju voru á þessum fundi með Jesú Kristi og hverjir ekki. Þannig að ég held að en kannski það endilega hafi ekki verið stórt áfall að þetta hafi verið lagt til hliðar, en ég held að nemendur, sérstaklega á unglingsárum, þyrsti í umræður tilvistarlega spurningar, sérstaklega nú á dögum þegar að fólk miklu opnari fyrir því að það þurfa að skapa sína eigin sjálfsmynd heldur en að kannski við vorum á þessum aldri, Björn, og nemendur sem eru kannski 12, 13, 14 ára, þeir eru að spyrja sig beint og óbeint djúpra spurninga hver er ég, hver vil ég vera, jafnvel spurningar kyngerfi og fleira. Þannig að ef þið fá ekki útrás fyrir þessa þörf í skólastofunni, þá annarkort bælist bara þessi þörf niður hjá þeim eða þeir fá útrás kannski á óheppilegri stöðum. En má ekki álykta að siðferðis þorstinn eða sveltið, sem sagt það sem að skortir á að við svölum siðferðis þorsta barnan okkar, má ekki velta því fyrir sér hvort þversögnin að vera til að vera ungur í dag, er það ekki siðferðisleg klemma að börnin alast upp við mikinn umhverfiskvíða, þau alast upp við mjög óljósa framtíð, en á sama tíma áttaðu sig á því að við erum ekki að gera neitt til þess að bæta hlutskiptið þeirra? Jú, en það er svolítið merkilegt að við hefum oft lagt svona spurningar fyrir nemendur á unglingsaldri hvað þeir telji vera alvarlegustu vandamálin sem þeir standa frammi fyrir á dagsdaglega, og þá erum við kannski frekar að tala svona hversdagsleg vandamál heldur en stóru spurningar framtíð heimsins og náttúrunnar, og yfirleitt þá gefa þau svör að það séu siðferðilega klípur þar sem að 2 eða fleiri dygðir eða mannkosti stangast á. Það er að segja til dæmis hvað á ég að gera ef að trúnaður við vini stangast á í heiðarleika gagnvart
gagnvart skólayfirvöldum ef ég veit að vinurinn hefur gert eitthvað af sér og kennarinn spyrir mig hvort ég veit eitthvað hver sé ábyrgur fyrir þessu broti er það vináttan sem að vissulega gildi og dyggð og mannkostur á hún að vega þyngra eða heiðarleikinn gagnvart skólayfirvöldum og ein spurninga bara heiðarleika versus góðvild, þar að segja ef að vinur minn spyrir mig hvað mér finnst einhverja ákvörðun sem að hann eða hún hefur tekið og ég tel hann að vera vittlausa eða ranga á ég þá að vera vinur sem til vams segir eða á ég bara styrkja viðkomandi og segja þetta er frábært, ég styð í öllu sem þú gerir. Þannig að það virðist vera að nemendur á þessum aldri þegar hinn siðferðilega sjálfsmynd er að myndast svona aldrin 12 til 15 ára þeir séu bara nánast á reki, þeir veit ekki hvað þeir eiga að gera og þeir fá ekki svör við þessum spurningum eða tækifæri til að ræða þær í skólastofunni nema hjá einstökum kennurum og nú vil ég alls ekki vera öll einhverja palladóma að íslenski kennarar upp til hópa séu ómögulegir. Þetta er mjög mikið af mjög góðum kennurum sem að gera góða hluti og eins í öðrum löndum og flesta rannsóknir sem við hefum gert náttúrulega eru ekki á Íslandi, það eru í öðrum löndum en almennt sé bara yfir línuna þá virðist vera að úlingar þrái miklu meiri tækifæri til þess að ræða siðferðileg og tilvistarleg vandamál í skólastofunni og þeim finnist þeir ekki einhvern veginn finna til lotningar eða komast inn eitt svona flæðisástand þar sem við gleyma tímanum vegna þess að það sem við verðum að gera er svo spennandi og skemmtilegt. Ég skil, þeirra siðferðislegu spurningar varða mest þeirra eigin líf eðlilega, en það eru börn sjálfleg og þurfa að vera sjálfleg á þessum aldri frekar en að vera allt of upptekin af þjóðfélaginu eða samfélaginu. En myndir þú segja, Kristján, að það þurfi róttæka stefnubreytingu í menntun íslenskra barna og aðeins tengt því sem þú sagðir í upphafi okkar spjalls að hér hefði ekki verið borin sama virðing fyrir kennurum og í mörgum öðrum löndum. Getur það einhvern veginn brugðist við þessum tveimur spurningum í einu svari? Ég er nú alltaf mikill aðdáandi kenningar Willy gamla Brandts í Þýskalandi það sem hann kallaði Die Politik der kleinen Schritte, það er að segja pólitíkin stuttur skrefa. Ég held að róttæka breytingar í menntamálum hafi nú sjaldan gefist mjög vel, þannig að við þurfum að beita svona smáskammtalækningum. En þetta er deiluefni og til dæmis einn af háværustu talsmönnum farsældar menntunar í skólum sem er John White í Bretlandi, að hann segir að það sé tómt mál fyrir OECD að tala að breyta á mannauðskenningu yfir í farsældarkenningu nema á sama tíma að nánast gera kröfu að stundatöflunni sé bara umbylt. Það er að segja John White segir að ef við berum saman stundatöflu í dæmigerðum grunnskóla í dag og í dæmigerðum grunnskóla í upphafi 19. aldar þá sé þetta nánast það sama sem verið að kenna. Það er sömu greinarnar þó að heimurinn hafi gjörbreyst. Milli 8 og 9 er það móðurmál og milli 9 og 10 er það stærðfræði og milli 10 og 11 er það líffræði og svo framvegis. Þannig að eina sem hefur breyst er að upplýsinga og tölvutækni hefur komið inn og svona kristinfræði dottið út, en að öðru leyti er þetta nánast það sama og John White segir við þurfum að gjörbylta skóladeginum þannig að allt sé kennt þemabundið. Á milli 8 og 9 á mánudagsmorgni er til dæmis tími hlýnun jarðar, á milli 9 og 10 stríð og frið, á milli 11 og 12 heilbrigði og velferð og síðan kæmu bara kennarar inn með ólíka sérþekkingu og kenndu þessi þemu. Er þetta góð hugmynd hjá honum? Er þetta góð hugmynd hjá honum? Já, svona fræðilega séð er þetta góð hugmynd vegna þess að það sem hann er að segja er að ef við lítum bara hvernig stórfyrirtæki eins og Google leysa úr vandamálum, að þau leysa ekki úr vandamálum greinabundi, þau fá ekki bara einhverju sérfræðinga á þröngu sviði til að koma saman í hópa og einangrað og ræða vandamálin, heldur reyna að fá sem breiðastan hópa fólki með þekkinga á ólíkum sviðum til að
leysa vandamál, þetta allt gert í teimum og hópum nú á dögum, þannig að fræðilega síðan held ég þetta sé alveg réttmætt hjá John White að stundatablan þetta mjög gamaldags og bindur hendur kennara talsveit mikið, en á sama tíma að því ég mikill pragmatisti að þá óttast ég að ef að við segjum við getum ekki breytt neinn í skólanum bara með algjörri kollsteypu að þá séum við bara útiloka nokkuð breyting eigi sér stað. Hitt atriði sem ég vildi nefna í sambandi við breytingar að við þurfum auðvitað, ef við ætlum að breyta einhver í skólum þá þurfum við að breyta kennaramenntun. Það er fyrsta skrefið og því miður ef við rannsóknum okkar á bara vellíðan og stöðu kennara víða heim eru mjög neikvæðar og mjög mikið útkulnun í kennarastéttinni, það er fólk sem bara kulnar út mjög hratt og yfirgefur kennslu. Það sé eitthvað 30-40% af kennurum í Bretlandi sem að yfirgefa kennslu eftir innan 3-4 ára. En það er líka eitthvað sem að mætti kalla innkulnun, sem er kannski enn alvarlegra heldur en nokkuð tíman útkulnun, og innkulnun þegar að kennarar yfirgefa ekki kennsluna heldur halda áfram að kenna en hafa gjörsamlega mist allan eldmóð og eru bara að nánast að telja mínúturnar þangað til dagurinn er búinn og árin þangað til komast á eftirlaun. Þannig að þetta er auðvitað mjög alvarlegt líka og kannski bitnar enn meira á nemendum heldur en útkulnunin, því að þeir sem að kulna út þeir yfirgefa þó skólan en þeir sem að kulna inn þeir halda áfram að kenna án þess að hafa eldmóðin. Já. Og mjög góð spurning sem ég er oft spurður þegar ég er að tala farsæld sem markmið menntunar, þegar ég er að ræða með þetta við kennara víða heima, þá spyr ég mig venjulega alltaf, heldurðu virkilega að við getum breytt kennslunni í þá átt að efla farsæld nemenda á meðan við sjálfur erum ekki með á hreinu hver okkar eigin farsæld og hvernig hægt að efla hana. Þannig að fyrsta skrefi til þess að efla farsæld nemenda er að efla farsæld kennara og skólastjóra og skólayfirvalda og það verður ekki gert nema með talsverðri róttækri breytingu held ég á kennaranámi. Þannig að þetta var mjög langt svar við stuttri spurningu en almennt held ég að svarið já, ég held að það sé þörf fyrir róttæka og hraða breytingu á kennaramenntun, en ég held hins vegar að breytingar í einstökum skólum verði bara eðlisínu samkvæmt að gera svona tiltölulega hægt, því að ella verði þetta bara einhver strandtöksverkefni sem að dagar upp í mjög fljótt. Já. Má ég svona í lok viðtalsins skilja við þig með nokkrum hraðaspurningum um einstök atriði? Allt í góðu. Þú ert að norðan, pabbi þinn er Kristján frá Djúpalegg, skáldið góða. Það mun hafa verið Akureyri sem hefur tekið það skref nú að banna síma er það 8. til 10. bekk, ég er ekki alveg klára á þessu máli, en sem sagt Ragnar Þór var ekki hrifinn af þessu, taldi það nánast stangast á við lög. Ert þú með skoðun á því hvort þið Bjarta Norður er að ganga til góðs í þessu máli eða hvernig að umgangast þess tækni? Ég hef nú ekki sterka skoðun á þessu. Ég held að alla svona ákvarðanir verða að skoða bara í ljósi svona skóla menningar og skoða staðblæinn og söguna og menninguna á viðkomandi stað, en almennt séð þá er náttúrulega eitthvað mjög undarlegt við það að það sé verið að banna á tækni sem að kemur til með að nánast vera lykill okkar að þekkingu í framtíðinni. Þannig að ég er hræddur að það sé ekki nein lausn til frambúðar að bara að banna nýja tækni, heldur miklu frekar að reyna að velta fyrir sig hvernig hægt að virkja hana til góðs. Sumpart verða þau enn meira ósjálfbjarga við þessa breytingu, skils mér þau sem eru með til dæmis greiðslukortið í símanum. Síminn hefur verið tekin að þeim að mótni, þau get ekki farið út í bakari og keypt snúðin sinn. Akkurat. Svo annað klukkan 9
hefjast grunnskólar hér á höfuðborgarsvæðinu hygg núna í vetur og það hefur verið mikið talað að skólar sem nemendur þurftu kannski að mæta 10 mínútur yfir 8 eða korter yfir 8 að þeim myndi reiða verra af, þeir myndi sofa minna. Skiptir þessi breyting miklu? Munum við sjá betri lýðheilsu og þar með betri líðan og betri námsárangur hjá börnum á Reykjavíkursvæðinu eftir að skólagöngu var seinkað, þannig að ég held ég fari rétt með það að engin börn fari núna í grunnskólanum fyrir klukkan 9 á morgnana? Já, mér kæmi það ekki óvart að þetta væri góð breyting. Ég meina, það er vitað að ýmiss konar líffræðilegir og líkamlegir þættir hafa mikil áhrif á bæði áhugahvöt og námsárangur og til dæmis það er vitað að börn sem að mæta í skólan á fastandi maga og hafa ekki fengið hafragrautinn sinn áður en að kennsla hefst að þau einfallega bara hafa ekki þol til þess að læra, þannig að vissulega skipta ýmiss konar lífeðlisfræðilegir þættir mjög miklu máli þarna líka. Þó mínar rannsóknir snúist nánast eingöngu um mannkosti og farsæld í skólum að þá megum við alls ekki horfa fram hjá lífeðlisfræðinni heldur. Einmitt. Þá fer nú tími okkar að verða allur, Kristján, en hérna ég þér mjög þakklátur fyrir að hafa gefið þér tíma frá þínu störfum til að heyra, til þess að tala við hlustendur og áhorfendur samstöðvarinnar. Kannski svona allra síðast, ég man að Ragnar Þór vitnaði til þín og sagði að hefðbundin menntun ýtti ekki sem skildi undir að barnið upplifði undrið í veröldinni. Þú hefur aðeins komið inn á þetta í okkar spjalli, en þetta ekki bara svona verkefni sem við þurfum sameiginlega að hlúa að? Jú, ég hvet alla sem ekki hafa hort á viðtalið við Ragnar Þór að gera það. Hann er afskaplega mælskur og réttsýnn og einhver var að stinga upp á því að hann er í menntamálaráðherra. Já, ég sá það. Þannig að ég er alveg saman því sem Ragnar segir um þetta sem hann kallar undrun og ég myndi kalla kannski frekar lotningu. Vegna þess að það er meira heldur en bara forvitnið undrun. Það er þessi svona tilfinning sem maður fær þegar maður stendur á súlutindi og sér norðurljósin og skynjar svona stærð alheimsins og sína eigin smæð í alheiminum. Það er þessi tilfinning fyrir því að heimurinn sé undur og nemendur fá ekki þessa tilfinningu nógu mikið í æð í skólum í dag. Einmitt. En við fáum kannski að heyri þér aftur síðar, Kristján Kristjánsson, prófessor í Birmingham. Kærar þakkir fyrir spjallið og hérna gangið þér vel í þínum rannsóknarstörfum. Sömuleiðis, þakka fyrir Björn. Og þá er komið að næsta kafla hér við Rauðaborðið. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Eitt af stóru fréttamálum þessar viku var hryllilegt slys í Íshelli, þar sem að bandarískur maður lést og eiginkona hans ólétt, stórslasaðist. Björn hérna fékk Ólaf Ingólfsson, jarðfræðing, til þess að koma hingað og ræða svona áhættuna því að skríða inn í jökla mitt sumar. En Ólafur er svona með reyndari jarðfræðingum í því að vera á vettvangi, hefur ferðast út allan heim og verið við rannsóknir Suðurskautslandinu og Svalbarða og guð má vita hvað ekki. Og það er áhugavert að heyra svona reyndan mann lýsa afstöðu sinni til þessara túrisma, þar sem er verið að selja túristu það að ganga inn í stór hættulegar aðstæður. Það kemur svo fram í samtalinu að Ólafur er að segja að það séu kannski 3 staðir á landinu sem að hann myndi vera svona hikandum að vilja búa á. Það eru Vestmannaeyjar, þar sem er alltaf hætta á nýju gosi, það er Grindavík sem að er náttúrulega í miklum vanda núna og vandsið hvernig byggðin í Grindavík verður í framtíðinni, og svo Húsavík sem er kannski lítið í umræðunni en það er á hættulegu svæði. Við skulum heyra samtal Björns Þorláks við Ólaf Ingólfsson.
Já, við ætlum að halda aðeins áfram með eftirmál slissins við Breiðamerkurjökul. Þetta mál hefur vægast sagt vakið ýmsar spurningar. Það vekur spurningar ábyrgð stjórnar Vatnajökuls þjóðgarðs, hvort stjórnin hafi fengið upplýsingar sem hún á einhverju leyti hunsað. Þetta vekur upp spurningar ferðaþjónustu menningu okkar Íslendinga, hvort okkur hætti til að ganga alltaf of langt, taka sénsinn í því sem óboðlegt en mest hefur kannski verið hneykslast á því að þetta ferðaþjónustufyrirtæki hafi ekki vitað hve margir voru í ferðinni og það hafi mikið verið grafið þarna í ísnum til þess að reyna að finna fólk sem ekki var undir. En mörg sjónarmið og ekki öll kurl komið til grafar hér. Við ætlum aðeins að halda okkur áfram við vísindin á grunni þess sem við hófum leik á í gær. Vertu velkominn Ólafur Ingólfsson, prófessor emeritus í jöklajarðfræði. Takk fyrir. Þú hefur getum maður sagt, djúpstæða þekkingu á því hvernig þetta umhverfi getur hegðað sér sem hefur verið í fréttum og ég veit að þú hefur unnið við rannsóknir og kennslu í jöklajarðfræði í 40 ára eða eitthvað svoleiðis. Hefur þú farið inn í íslenskan íshelli að sumarlagi? Nei, því nú einfalt að svara sko. Það hef ég bara ekki gert og hef ekki farið inn í neina íshelli að sumarlagi. Hvers vegna ekki? Það eru stórhættulegir. Sko, ég hef verið unnið við jökla á heimskautasvæðunum, Suðurskautslandinu, Grænlandi, Svalbarða, mikið á Svalbarða og á Íslandi náttúrulega líka, á Grænlandi og þetta bara eitt af fyrsta sem þú tekur til þín að þú ferð ekki inn í íshella að sumarlagi, þeir eru stórhættulegir og ég hef nokkru sinnum séð hrun úr svona íshellum. Þannig að þetta bara regla númer 1, þú ert að vinna við jökla, þú ferð ekki inn að sumarlagi. Ég get sagt þér að hvar ég fekk þetta til að byrja með. Þá var ég í doktorsnámi og var í námskeiði í jöklafræði við jöklarannsóknastöðinni í Tarfala í Svíþjóð og þar voru nú 2 heimsþekktir vísindamenn, Walter Schitt og Roger L.B. Hooke sem voru kennarar og við vorum að vinna við stórglasérinn sem þarna kemur niður Kemnakjálsimassífinu. Það var okkur bara sagt, þið farið ekki inn í hellana. Og þegar við erum að vinna, hvort sem við erum í rannsóknum eða með nemendur við jökla, að þá það algjör regla að þú ferð ekki inn í íshella. Það ofboðslega freistandi og nemendurnir hafa oft verið vonsviknir þegar maður segir nei, en í þessum bransa þá gildir það bara að við gerum áhættumat. Hvar eru hættunar? Og svo til þess að forða því að verði slys þá fylgjum við því áhættumati og þar er bara efst á blaðið úr við jökuljaðar. Þú fer ekki inn í íshellir, ekki að sumri. Hvaða mánuðir hafa þótt traustir í þeim efnum hér? Sko, ég myndi segja að þú átt ekki að fara inn í íshella fyrr en að það er búið að vera frost í dálítinn tíma. Og þú átt ekki að fara inn í íshella eftir að það byrjar að hlána. Þannig að það er sjálfsagt, það er mismunandi eftir í hvar þú ert, við hvaða jökul, hvað hátt yfir sjóan eða þess áttar en og á Svalbarða getur þú farið inn í íshella mun lengur heldur en á Íslandi. En ég myndi segja að á Íslandi ættur ekki að fara inn í íshella fyrr en komið fram í desember kannski og ekki lengur en ekki eftir mars eða eitthvað svona þegar hlánin er virkilega að fara að stað. Já. Það er svona mín skoðun sko. Sko ég hef aðeins verið að skoða þetta mál í dag. Ég hef verið að ég hef aflað mér upplýsinga og sitt hvað bendir til þess að sko yfirvöldum hafi kannski að einhverju leyti ekki verið kunnugt þetta framferði en samt
er svona sitthvað sem bendir líka til þess að eitthvað hafi nú verið að fólk hafi lokað augunum fyrir því sko. Fólk að tala að stjórn Vatnajökulsþjóðgarðs, hún hafi fengið fyrir 7 árum skýrslu þar sem að framkoma ferðir í Ísafjörð að sumarlagi væru fráleitar. En það hafi ekki verið brugðist við því sem skildi og þær hafi, það séu nokkur ár síðan, menn færðu sig upp á skaftið, ef maður getur sagt sem svo. Svona af því sem að þú hefur fylgst með fréttalega sýnist þér sem það hafi orðið til einhver svona freistni hvati til þess að mögulega vegna þess að yfirvöld hafi ekki sinnt þessari áhættu sem skildi og ferðaþjónustu fyrirtækin hafi alltaf spennt bogan einhvern veginn, hvað maður að segja, fastar og fastar til þess að búa til einhverja spennu og upplifun hjá kúnnunum. Já, ég þekki náttúrulega ekki til starfsemi ferðaþjónustu fyrirtækja og ég verð að segja að það þegar fréttist af þessu slysi þá kom mér alveg ofboðslega óvart að þeir skildu vera með ferðir í ísætlaða sumarlagi. Já. Því að eins og ég sé þetta þá er þetta spurning bara með heilbrigðar skynsemi. Að það þarf ekki sérfræði menntun til að átta sig á því að þetta eru stórhættuleg fyrirbæri. Og það hafa orðið slys á Íslandi áður í hellum. Það var upp í Torfajökli fyrir allmörgum árum sem að urðu alveg slys vegna þess að það féllu í stykki ofan á fólk. Þannig að ég átta mig ekki alveg almennilega á því sko hvers vegna þetta er bara yfir höfuð leyft. Nú ég frétti líka þessari skýrslu, þessu áhættu mati sem var nú unnið af sko kollegum mínum við jarðvísindadeild. Magnúsi Tuma, Guðmundsssyni og fleirum. Fólki með mjög mikla reynslu af jöklum og jöklaferðum. Og þar var, að því mér skilst, varað mjög eindregið við þessu. Að fara með ferðafólk inn í Ísafjörð. Og ég segi bara sem við mínar rannsóknir að það er margt athyglisvert að sjá í Ísafjörðum. Það eru flæðistruktúrar í ísnum, það er að komast stundum og skoða undirlag jökulsins sem getur verið sérstaklega áhugavert. En við myndum aldrei fara hvorki sem vísindamenn eða með nemendur inn í Ísafjörð. Þannig að þetta kom mér mjög óvart. Ég vissi að þessum jökla eða Ísafjörðaferðum sem ferðaþjónustan verið með. En ég hefði ekki áttað mig á því fyrir þess að fréttir bárust að þetta menn væru að þessu í ágúst. Nei, og hefurðu jafnvel sko á þínum ferðum, vísindaferðum, hefurðu jafnvel orðið vitni að hruni úr veggjum eða þaki yfir vetrartíman? Ég hef ekki orðið vitni að því, nei. Og sko jöklarnir eru náttúrulega misjafnir og það er mismikill gangur í þeim. Ísællarnir þeir myndast alltaf vegna bræðsluvatns, það er vatn sem bræðir ísinn. Það er langmest virkni í jöklunum oft þegar að fyrir að koma fram á vorið. Þá þeir að skríða fram undan ákomu vetrarins og þá er bræðsluvatn sem að svona hjálpa til við að smyrja undirlagið þannig að þeir hraða sér oft á vorin og þetta þannig að vorið og fram á sumarið eru jöklarnir oft með mikla hreyfingu. Meðan að svona yfir háveturinn eru jöklarnir öllu jöfnu, skriðjöklarnir öllu jöfnu miklu rólegri. Þannig að ég hef ekki séð hrun úr íshelli að vetri til þegar að hafa verið frost. Ég hef eins og að séð að marg ofta sumri til. Já. Sem segir sitt hættuna. Já, alveg hiklaust. Og ég held að það sé sem sagt, ég held að sko það sem við gerum þegar við erum bæði við rannsóknir og kennslu, við erum með nemendur, við berum alltaf ábyrgð á nemendunum. Þá er það bara hluta af okkar verklagi að við gerum áhættumat. Og ef að tilefni til þá á hverju morgni þá förum við í gegnum þetta með nemendum eða með samstarfsmönnum. Hvað ætlum við að gera í dag? Og erum við að gera eitthvað þar sem við þurfum að taka einhverja áhættu? Og stundum tekum við getum sagt svona útreiknað áhættu ef hún er ekki mikil.
En sumarhluti gerum við aldrei og við förum aldrei inn í íshella að sumri. Nei. Og þú ekki orðið var við meiri áhættusækni íslenskra jarðvísindamanna við störf hér miðað við nágrannalöndin, því að stundum velt maður því fyrir sér hvort þetta eitthvað í kúltúrnum okkar og hvort það tegi sig sko alla leið upp. Þessi áhættusækni, við höfum mistið í rauninni ótrúlega marga erlenda ferðamenn síðan sprengjan springur fyrir nokkrum árum. Reynisfjara hefur tekið mörg mannslíf, við erum sein að bregðast við. Núna fáum við innlit í kema sem við vissum ekki að væri til og það er svona ýmislegt sem bendir til þess að við séum alltaf svona ekstrím þjóð í umgengni okkar við náttúruna. Stundum það kostur, vænti ég. Okkur tókst að halda frábæra menninganótt síðustu helgi í ógeðslegu veðri. Margar aðrar þjóðir hefðu bara skriðið inn til sín og sagt þetta ekki hægt, það of kalt, það of vont veður. En við héldum okkar fínu menningarnótt. Það sem ég að reyna svona að segja eða reyna að varpa upp sem umræðuefni þetta ekki kann að vera að þetta sé einhver landlægur kúltúr sem við erum að díla við hér. Ég held að þetta sé nú ekki hjá okkur jarðvísindamönnum og yfir höfuð ekki hjá náttúruvísindamönnum við Háskóla Íslands eða opinberar stofnanir. Nei, þið hefðu ekki gefið línuna í þessum efnum? Nei, alls ekki. Nei. Og ef eitthvað þá höfum við bæði verið að herða á reglum, öryggisreglum og ítreka það að það sé farið öllum gát og við háskólan þegar ég var við jarðvísindadeild þá vorum við með öryggishóp sem að síðan heyrðu undir miðlæga stjórnsýslu í gegnum kerfið og þar var farið í gegnum öll öryggisatriði sem varða hvort sem að vinna á tilraunastofum eða rannsóknastofum, þar geta líka verið hættulegar eða hvort að við erum út í mörkinni og þar eru settar ákveðnar reglur. Það er tilkynningaskylda, það að taka með allan varnar útbúnað, hvort sem það eru talstöðvar eða gervihnattasímar og svo framvegis. Vera með ferða áætlun og gera áhættumat fyrir það sem við erum að gera. Þannig að þegar ég fór til dæmis með hóp upp að Eyjabakkajökli eða Múlajökli að þá liggur fyrir mat á því hvað við getum þurft að kljást við. Og það getur verið allt frá vondu veðri þar sem tjöldin fjúka niður yfir í það ef við þurfum að fara upp á jökul. Og ef við þurfum að fara upp á jökul þá erum við með viðeigandi búnað og hvort sem það eru broddar, axir, reipi og svo framvegis og við sjáum til þess að fólk sé þjálfað þessu, fólk kunni þetta. Þannig að ég myndi ekki segja að jarðvísindamenn væru áhættusæknir, alls ekki og við sjáum þetta líka í kringum bara eldsumbrotin á Reykjanes skaga að vísindamenn frá Háskóla Íslands og Veðurstofan og svo framvegis þeir fylgja ákveðnu prótókolli til þess að tryggja öryggi allra sem taka þátt í rannsóknunum. Þannig að ég kannast ekki við að þetta sé kúltúr hjá vísindamönnum. Nei. Alls ekki. Nei. Ísland náttúrulega að mörgu leyti varasamt land yfirferðar að sumri sem vetri ekki satt. Núna erum við með eldgos á Reykjanesi. Við erum með mörg önnur fjöll sem að verast vera eldfjöll sem verast vera rumska og við erum með náttúruna að vetri og sumri eins og hún þar sem að þú ert jarðvísindamaður, sérfræðingur í jöklafræðum en ég þykist vita að þú sért með miklu meiri kunnáttu heldur en flest okkar hinn líka í svona eldsumbrotum. Hefur þér sýnst sem að við höfum gætt öryggis ferðamanna, innlendra sem erlendra, hvað var það Reykjanesið sem skildi? Þetta nú ansi snúin spurning myndi ég segja. Eldgosin í Geldingadölum þetta voru náttúrulega óttaleg túristagos
Þetta voru ekki stór gos. Framleiðin var ekki mikil, 10-20 rúmmetrar á sekundu. Já. Það var náttúrulega fjöldi fólks þar, mjög nálægt hraunjaðrunum og stundum hættulega nálægt. Hefðu getað orðið slys á fólki og fólk var að fara jafnvel upp á hraunkantinn. Og síðan bara glóð kannski 20 cm undan fótum þeirra sko. Þannig að mér fannst svona stundum að það væri tæpast af að sko. Já. En ég held að svona almennt hafi verið haldið nokkuð vel utanum þetta með lögreglu og björgunarsveitum og það er náttúrulega sumir eru óstöðvandi, þeir láta ekki stöðva sig. Nei. Þeir gera hluti, við sáum þetta, við séum þetta á Reykjanes að fólk hefur verið að ganga jafnvel uppi gígana og svo hafa nokkrum klukkutímum seinna þá hrinu gígbarmurinn og svo framvegis. Já. En ég held að almennt hafi þetta ekki verið til stórra vandræða sko. Nei. Ég held ekki. Ertu með skoðun á því hvort við sko íbúar Grindavíkur sem kjósa að halda kyrru fyrir og eru kannski með börn þarna þegar jarðvísindamenn hafa spáð því að það sé alveg að koma gos. Ertu með skoðun á því hvort við ættum beita valdi þannig að fólk hefði ekki val það hvort það gisti þarna með börn? Enn og aftur þá held ég að þarna verði að byggja á hættumati frá Veðurstofunni og síðan er það ákvörðun lögreglustjórans að hvort að þetta verði bannað. Sko persónulega þá finnst mér til dæmis eins og fyrir þetta gos sem að nú er í gangi að þá var búið að vara fólk við því að vera í Grindavík. En það var ekki búið að banna það. Nei. Nú sjáum við það með þetta gos að það er hálftíma fyrirvari. Já. Það fer gos óróa á stað. Klukkan eitthvað 10 mínútur í 9 og 26 mínútur yfir 9 þá er gosið hafið. Já. Og þetta er náttúrulega mjög stórt gos, 2000 rúmmetrar á sekundu, þetta er gríðarlega mikið gos í upphafsfasanum. Já. Þjórsá til samanburða, það er 400 rúmmetrar á sekundu. Þetta er 5-falt rennsli Þjórsá sem kemur upp og gubbast upp úr þessari gígaröð. Við vitum ekki fyrirfram hvar þetta myndi opnast. Nei. Og þetta er löng sprunga. Gangurinn sem myndaðist þarna 27. eða 8. nóvember í fyrra, hann var 20 km langur. Hann náði nánast frá Keili og út í sjó fyrir utan Grindavík. Og í raun getur gos hafist hvar sem er meðfram þessum gangi, þannig að þetta gos gæti í versta tilfelli hafa opnast í eða við Grindavík. Og þá er hálftími rosalega stuttur fyrirvari. Og ég held að við verðum líka að hugsa þetta í pínlítið stærra samhengi. Þú ert náttúrulega með fólk sem þarf þá að koma sér á braut, en þú ert líka með viðbragðsaðila sem að hafa það hlutverk að ganga úr skuggum það allir séu farnir. Já. Þannig að viðbragðsaðilar gætu líka lent í mikilli hættu. Já. Þannig að ég ætla ekki að hafa skoðun á því á boðum og bönnum og ég skil það mjög vel að fólk þykja vænt heimili sín og vilji vera þar en þarna þarf bara að höfða til skynsemi fólks þegar að gos er yfirvofandi eins og við vissum fyrir áður en þetta gos hófst núna, þetta síðasta gos. Já, maður heyrir svolítið umræðinni sko að græðgi sem að kenna að Íslendingar fari óvarlega til dæmis í tengslu við ferðarþjónustuna en mér sjálfum líklegt að þetta sé einhver leiti okkar menning að við höfum oft þurft að taka áhættu til þess að bara lifa af, til þess að afla og til þess að vinna bug á þeirri hungursneyð sem hefur verið í okkar umhverfi. Þannig að Já, ég er enn og aftur sko fjallaleiðsögumenn og jöklaleiðsögumenn, þeir voru búin að vara við þessu. Já. Þannig að það var ekki bara áhættumat sem var gert á vegum Jarðvísindastofnunar. Nei. Heldur voru fjallaleiðsögumenn og reyndir fjalla- og jöklaleiðsögumenn, þeir voru búin að vara við þessu. Nei.
Nú veit ég ekkert hvaða fyrirtæki þetta er. Það eru víst yfir 20 fyrirtæki sem eru með að bjóða upp á svona ferðir. Já. Og þau eru ekki öll íslensk. Nei, þau eru ekki öll íslensk. Þannig að ég spyr mig hvaða fyrirtæki var þetta og er þetta íslensk fyrirtæki og voru starfsmennir Íslendingar, voru þeir með viðeigandi þjálfun og reynslu. Ég segi fyrir mína part að ef að ég væri fjallaleiðsögumaður og ég væri beðin að fara með fólk í Íshella að sumri til, þá myndi ég bara segja þvert nei. Já. Leiðsögumennskan er ansi misgóð. Maður hefur gengið fram hjá leiðsögumanni sem er augljóslega ekki íslenskur að kannski leiðsegja 20-30 manna hópi og bara meðan maður gengur fram hjá þá eru kannski 4 eða 5 kolrangar staðhæfingar. Svona er túrismin. Svona er túrismin. Já, ég veit það. Já, en kemur það ekki líka okkur öllum alveg, hvort sem við erum jarðvísindamenn, jökla, sérfræðingar eða hvað, stórkostlega óvart að það sé ekki talið þarna að fólk veit ekki hvað séu margir farþegar í hópnum. Það er líka eitthvað sem veikur sérstaklega. Já, það er bara annar hlutur sem kemur manna óvart sko, að þetta er svona svipað eins og finnst mér eins og ef að flugfélagi vissi ekki hvað verið margir farþegar í vélinni eða Vestmannaeyja ferjan Herjólfur, þeir vissi ekki hvað verið margir farþegar borð sko. Auðvitað á svona upplýsingar að liggja fyrir. Það er alveg sjálfsagt mál. En vilt þú núna á grunni þinnar kunnáttu, þekkingar, reynslu, menntunar og það sem við höfum að ræða, vilt þú að við bara bregðumst mjög alvarlega við þessu slysi? Ég myndi telja fulla ástæðu til þess að Vatnajökulsþjóðgarður hefur kannski ekki stjórnsýslu heimild til þess að banna fólki að fara á jökulinn eða banna svona starfsemi. Kannski þurfa yfirvöld hreinlega, framkvæmdavaldið, það er kannski að bregðast við. En við berum líka ábyrgð á því fólki sem kemur og heimsækir okkur. Já. Og ef við viljum ábyrga ferðamennsku þá myndi ég hiklaust telja að svona hellaferðir að sumri til eða þegar að bráðnin er í gangi, leysing er í gangi á jöklunum, að það ætti bara hiklaust að banna þetta. Já. Það er ekki þar með sagt að banna fólki að fara á jökla að sumri til, það er allt í lagi. Þú ferð með vönum manni eða vönum mönnum og fólk er í reipum og fólk er á broddum og með ísaxir og fjallaleiðsögumenn þeir finna öruggar leiðir, getur verið mjög flott upplifun, jafnvel þar sem að þú getur hort ofan í sprungur, ofan í varskanala og jafnvel niður gegnum þak á íshelli, en ekki að fara með fólk inn í íshellana. Þegar þar hefur ekki kontról. Þú ræður því ekkert hvenær stórt stykki fellur niður. Sko, ég hef rætt við leiðsögumenn sem vissu alveg hvað var að gerast þarna. Og eins og við líka rætt við til dæmis Auði H. Ingóls sem er fyrrverandi formaður stjórnar Vatnajökulsþjóðgarðs. Ég rætti við hana áðan. Hún svaraði mér bréflega. Ég tók við í mars 2020 og var út árið 2022. Þegar vorum að veita þessi leyfi, þau ár voru ferðir að sumri aldrei til umræðu og engin ásókn í það af hálfu fyrirtækja svo ég muni. Þannig að það virðist þá vera sem að þetta sé síðustu, samkvæmt þessum svörum ef þau eru rétt, þá er þetta síðustu 2 sumur sem þessi breyting verður. En það er fjöldi fólk sem að vissi af þessum ferðum, bæði bílstjórar, íslenskir gætar, erlendir gætar og aðrir. En kannski, já, það er ekki mjög auðvelt að átta sig á því að hve miklu leyti yfirvöld voru meðvituð þessar ferðir. En við vitum það líka að íslenskar stofnanir eru ekkert mjög gjarnar á að eyðileggja partíið. Að þegar það flæða peningar, þegar það koma peningar inn í landið, þá er svo stjórnsýslustofnun ekki vinsæl sem eyðileggur partíið og segir stopp, hingað ekki lengra, þetta er hættulegt. Nei, þetta er sjálfsagt heilmikið vandamál, en það var greinilegt að einhverju fjallaleiðsögumenn
og reyndir jöklaleiðsögumenn, þeir höfðu brugðust við, þeir höfðu varað við þessu. Já. En menn kannski ekki farið með það nógu langt. Nei. Þannig að þetta er bara stoppað. Já. En eins og ég segi, sko, fyrir að það komur opbóðslega óvart að menn væru að þessu. Þú ert bara gáttaður? Ég var bara hreinlega gáttaður. Ég bara hugsaði mér, hvað er fólk að hugsa? Hvílíkt ábyrgðarleysi. Þetta eru bara, þetta flög inn í hausinn á mér þegar ég fréttaði þessu slysi. Já. Þannig að... Og þetta er heimur sem þú þekkir mjög vel? Já, ég þekki náttúrulega jökla umhverfi mjög vel. Þú er unnað á Svalbarða, Grænlandi, út allt? Já. Og séð fjölda ísælla og farið inn í fjölda ísælla en að vetri til. Já. En þannig að ég gjörð þekki þetta umhverfi. Jöklandin eru náttúrulega hættulegir. Það er að segja, þú getur farið jökla, getur unnið á jöklum en þú verður að fylgja ákveðnum reglum. Já. Þú verður að fara varlega. Já. Og ef þú ferð varlega og þú veist hvað þú ert að gera, þá, guði sér lof, þá verður slys ákala fátíð. Já. Slysin gerast yfirleitt alltaf þegar að fólk fer vanbúið eða skortir reynslu og svo framvegis. Já. Fréttaminni mitt segir mér að það hafi verið tíðari slys í jökulsprungum fyrir allmörgum árum og meðan við vorum kannski að hegða okkur ógætilegar þar. Já, ég þekki það nú ekki nákvæmlega hvernig það er en það er mjög mikil reynsla á Íslandi í jöklaferðum. Við erum í Jöklarannsóknarfélagi sem er áratuga gamalt. Sjálfsagt farið að nálgast 80-90 ára gamalt, ég bara man það ekki. Og við erum náttúrulega með ferðafélag Íslands og við erum með mikla ferðamennsku, jöklaferðamennsku og það er gríðarleg reynsla, svo erum við með velmenntaða gæta. Ég meina þegar við förum til dæmis með okkar nemendur í námsferð upp á Sólheimajökul, þá erum við með velmenntaða jöklagæta með okkur til þess að tryggja öryggi nemendana. Þannig að þekkingin og reynslan er alveg tvímælalaust til staðar á Íslandi. Og það hefur alveg örugglega eina niðurstöðunum er náttúrulega svo að slys og óhöpp eru mun fátíðari heldur en kannski voru áður en þessi þekking og reynsla var til staðar. Já. Og ég held að að gera að nýta hana. Já, og stoppa í þetta gat áður en frekari skaði verið. Já, alveg hiklaust. Það er allavega mín skoðun að þetta getur ekki fengið að viðgangast. Nei. Ólafur, af því að þú ert jarðvísindamaður þá er freistandi að fá að fara aðeins víðar í umræðuna svona áður en þú yfirgefur okkur hér í bili, kannski fáum við þið aftur seinna, en Askja, það er svolítið spennandi að fylgjast með öskju núna. Já, mjög. Finnst þér ekki sjálfum? Jú, það er mjög spennandi, jú. Hvað, ég veit að það þýðir ekkert að fá til þess að spá einhverju en ég þykist við það, en getum við sagt að það séu líkur á miklum atburðum þar innan tíðar? Já, þetta er náttúrulega stórt spurt, Askja er megineldstöð og hún hefur verið stór gos í Öskju, mjög stórt gos, það var 1874 eitthvað þess þar. Gríðarlega mikið gos. Kynnti nú heldur betur undir vesturferðunum til Kanada. Já, það fóru heiðabílinn á Austurlandi fóru öll í heiði og það er gríðarlega mikið öskula sem kom frá þessu gosi sem við sjáum ennþá í jarðvegsniðum og stóru hluta Austurlands og svo var náttúrulega gos í Öskju hvað var 1961 sem var minna en engu að síður myndarlegt gos og núna er Askja eitthvað að bæra á sér, það er landlyfting í gangi, það er þensla og það þýðir það streymir kvika inn í yðrar eldfjallsins en hvert það leiðir er eins og erfiðar að spáum og það kemur náttúrulega að því að Askja gís það er bara eðli megineldstöð að það er gjósa en nákvæmlega hvenar þeim þröskuldi er náð að kvikuþrýstingur sé orðinn það mikill að kvika ná að brjóta sér leið til yfirborðs, það er erfiðar að spá það en það er fylgst vel með Öskju með
landlyftingu og það fylgst mjög vel með öllum brotareyfingum kringum Öskju og svo vöktun verður sjálfsagt styrt en það meira ef að tilmynni gefst til. Já. En Askja hins vegar að margan átt ákvæmlega heppilega staðsett. Hún svona það byrja eins langt frá byggðu eins og hægt að hafa eitt eldfjall. Já, það helst að félaga mínir í Mývatnssveitinni svona gæti orðið fyrir einhverjum áhrifum. Já, og og kollega mínir eldfjallafræðingarnir, þeir hafa náttúrulega verið að vara við Öskju. Já. Ármann Höskuldsson til dæmis og fleiri og það þarf að fylgjast vel með Öskju. En það hins vegar má segja líka að það eru fleiri eldfjöll komin á tíma. Já. Allir þekkja Kötlu náttúrulega sem eru búin að bíða eftir í gosi í 50 ár núna. Ískyggilega lengi og svo náttúrulega Hekla. Já. Og Hekla hefur verið að þenjast út. Já. Og það hefur komin meiri kvika í kvikugeimin undir Heklu heldur en var fyrir síðasta Heklugos. Já. Þannig að þetta getur verið spennandi tímar en það er eins og erfitt að spá það hvenar. Heklugosin geta gerst með mjög stuttum fyrirvara. Kvikuþróin er grunn. Já. Þannig að það er ekki víst að verið mikil viðvörun hjá Heklu. Það gæti verið einhverju klukkutíma svo bara rýkur hún af stað. Já. En með Öskju veit ég ekki, við þekkjum kannski Öskju ekki jafnvel eins og Heklu. Nei. Eru þetta þær þrjár, hvernig ætti ég orða það, þær þrjár helstu hamfara eldstöðvar sem við ættum að vera mest vakandi yfir? Katla, Hekla, Askja? Ég myndi nú alveg hiklaust bæta við bæði Öræfajökli og Bárðarbungu. Já. Og við vitum það að Bárðarbunga er óróleg. Já. Hólurhraunskosið, það sem sagt gríðrætt kvikulhlaup frá Bárðarbungu. Já. Og sem að brýtur sér leið upp til yfirbors norðan við jökulinn. Já. Gríðarlega mikið hraun, 1,4 rúmkílómetrar í mannrétt sem alveg bara ég held stærsta gos sem við höfum haft síðan Lakagír. Já. Og ef að það hefði komið upp undir jökli eða í sjálfri Öskjunni sem undir Bárðarbungu þá hefði það verið mikið hamfaragos með svakalegu öskufalli og sprengingum og svo náttúrulega Hvannadalshnjúkur sem er mikið Öræfajökull, mikið eldfjall sem hefur haft 2 gos á sögulegum tíma. Já. Fyrra gosið á 14. öld gjöreyti í Öræfanum og seinna gosið á 18. öld var líka mjög stórt. Þannig að ég myndi hiklaust hafa þessar 2 eldstöðvar í þessum flokki líka. Já. Engin ástæða til að vera smeykur samt? Nei, það er engin ástæða til þess. Ég meina, við getum ekki haft neinn áhrif á þetta. Nei. Við verðum bara að læra að lifa með þessu. Já. Og það sem við getum gert er það að við getum bætt í vöktun og fylgjast með þessum eldfjöllum. Við erum með alveg frábæra jarðvísindamenn bæði við háskólann og veðurstofuna og fleiri stofnunum. Og það eru fáar þjóðir sem búa yfir jafnmikilli þekkingu eins og við á eldstöðum. Og og ég held að við verðum bara að fylgjast vel með þeim og þá getum við hugsanlega gefið út viðvaranir í tíma og þá reynt að lágmarka tjón eða skaða sem verður af eldgosum. En ég held að sé engin ástæða til að ganga eitthvað skíthræddur. Ég myndi ekki hika við það að fara upp í Öskju, ég farið þangað nokkur sinnum, það er alltaf skemmtilegt. Já. En eins og ef að Veðurstofan varaði mig við því að fara þangað, þá myndi ég sleppa því. Já. En er það ekkert hneyksli að við vissum af einhverjum sprungum þarna undir Grindavík og byggðum samt og allt það og sumir segja að Heimaey hefði ekki verið byggð nú árið 2024 með þeirri þekkingu sem við búum núna yfir á ný eftir síðustu hamfarir þar? Þetta eru aftur líka mjög erfiðar spurningar kollegar mínu við Jarðvísindastofnun, Páll Einarsson, hann var náttúrulega margbúinn að vara við því að þeir eru byggt yfir sprungur. Já. Og svona við jarðvísindamenn höfðum það stundur svona
í svona, flimtingum okkar á milli að það væru kannski 3 staðir á landinu sem við myndum ekki vilja eiga fasteign. Já. Það væri þá heima í Grindavík og Húsavík. Já. Vegna jarðskjálftanar á Húsavík. Jarðskjálfta, já, þetta náttúrulega Húsavík stendur á þekktu jarðskjálftasvæði og það eru stóra sprungur sem ganga í gegnum bæinn og til hliða við hann, Tjörnesmegin. En það er alveg klárt málað hérna að í Grindavík hefði geta gert betur. Það er náttúrulega alls ekki í lagi að menn byggi yfir sprungur. Og þetta að menn náttúrulega reynda að forðast eftir megni hérna í Reykjavík. Það eru þekkt sprungur svo í Reykjavík líka. Og þetta að menn reynda að kortleggja og byggja ekki yfir sprungunar. Engin dæmi það? Ekki það ég viti til. Nei. Ég skal ekki fullyrða það, en ekki það ég viti til. Varandi Vestmannaeyjar að Vestmannaeyjar náttúrulega heima er ung megineldstöð. Þannig að það er aftur ekki spurning það hvort að gjósi heldur hvenar. Það getur verið gerstraumar að hvenar sem en það getur líka orðið mjög langur tími í það. Og það er svo margt við Heimaeyjagosið sem að sko, ef að gossprungan hefði opnast ekki nema 300-400 metrum vestar heldur hún gerði. Kvikan er að koma niður af 10-20 kílómetra dýpi. Já. Það hefði ekki mátt miklu skeika, þá hefði eldgosið hafist inn í miðjum bæ að nóttu til í janúar. Og þetta hefði náttúrulega þýtt sennilega tugir ef ekki hundruðir sem hefði farist. Og þá hefði engun dottið til hugar að endur þess að byggði Vestmannaeyjum. En ef að við hefðum búið við þeirri þekkingu sem við höfum núna á því hvernig eldstöðvar þróast og eldstöðvarkerfi, ef við hefðum búið við þessari þekkingu árið 1973, þá hefði allavega verið tekin öðruvísu umræðum það hvort það ætti að endurbyggja Heimaey. Heldur en var gert. Já. Það var bara forsætisráðherra, Ólafur Jóhannesson minni mig, sem var bara barði í borðið og sagði Heimaey skal endurreist. Og svo var það gert. Í raun umræðulaust. Þannig að það eru margir fletir að þessu og ég ætla ekki að hafa skoðan að þessu kannski. Og fyrir mann sem upplifði 9 eldgos 75-84 bara innan við nokkra kílómetra frá heimili mínu í Mývatnssveit Kröflueldana, þá finnst mér þetta ótrúlega áhugaverð umræða. Já, og það sko, ef við ætlum að leita eftir einhvern reynslubrunn varðandi svona gos á sprungureinum til þess að bera saman við það sem er að gerast núna á Reykjanesi, að þá er náttúrulega nærtakasta dæmið eru Mývatnseldarnir. Og það er á margan hátt svona frekar ógnvekjandi vegna þess að það sem við sáum í Mývatnseldum var þetta að eldgosin eru stærri og stærri því sem leið á. En líka hitt að kvikurhlaupin hlupu ýmist norðurs eða suðurs. Þannig það gaus á sem sagt þessari sprungurein aldrei á mismandi stöðum. Og þetta er kannski það sem að allavega ég óttast mest með Reykjanesið, að það sem er að gerast núna að við erum með þennan kvikugang sem að við vitum að náði undir Grindavík, það var semst kvika bara undir fótum Grindvíkinga í nóvember. Og út fyrir ströndina, út í sjó. Og mér finnst það dálítið ógnvekjandi tilhugsun að það gæti gosvirknin, eldvirknin gæti hlaupið til suðurs í næsta gosi þá. Eða þar næsta. Því að þessi er ekki lokið. Nei. Við getum vonað þessi sé lokið, en ég vona það. Þetta sé síðasta gosi, en ef við ætlum að vera raunsægir að þá hvað stóðu Mývatnseldarnir yfir lengi? Í 5-6 ár? Meinarðu á 3. áratug þarna þeir standi yfir sko Mývatnseldar 1720 og... Nei, ég er að tala um Kröflueldana. Kröflueldarna eru 75 til 84. Það eru 9 ár.
Þannig að við gætum verið að sjá hugsanlega eitthvað svipað á Reykjanesi. Ég von ekki. Nei, og sá sem hefur gengið sko frá Kröflu og niður í sveit og séð Eldána, hvernig hún yrði engu þarna á milli 1720 og 1730 í þessum Mývatnseldum sko. Það er náttúrulega bara greiður vegur þarna niður. Það er hæðamismunur og allt það. Já, og það er líka ég meina við erum líka með náttúrulega eins og sprungurnar í Kelduhverfinu og landsíð í Kelduhverfinu sem að orsakast af gríðarlega stóru kvikulhlaupi. Þannig að líkindin eru mjög mikil sko. Þannig að eins og ég vil lengur spá þetta. Nei. Þetta er bara hlutir svona, sem að maður þarf að hafa í huga. Og sko við erum núna í fyrsta skipti frá Kröflueldunum og þá erum við að fylgjast mjög vel með eldsumbrotum og það er verið að afla mikill að gagna bæði jarðefnafræðilegra gagna, jarðeðlisfræðilegra gagna á ýmsu tagi og við erum að skilja betur hvernig þessi kerfi virka og það er ekki fyrir við skiljum þau vel sem við getum kannski farið að gera einhverja spádóma sem að gætu hugsanlega staðist. Akkurat. En annars, eins og ég segi sko, við jarðvísindamenn við erum anskotið góður í því að segja fólki hvað hefur gerst og útskýra það og skilja það. En ég held að við erum kannski ekki alveg jafn góður í langtíma spádómum. Nei. Og það getur alltaf að vera siðferðis. Annað heldur en að við höldum okkur svona almennt, það er að segja það mun gjósa í Öskju, það mun gjósa í Heklu, en nákvæmlega hvenar og hvernig það getum við ekki sagt fyrir. Nei, en þetta lítur líka alltaf á einhverju leiti að vera siðferðileg glíma, hvenar er rétt að vara við, er maður að vekja óþarfa áhyggjur. Það eru engin náttúruvísindi þannig að þið félagslega og heimspekilega kom ekki einhverju leiti inn í ykkar störf, trúi ég. Já, sko það var að koma út núna bara í vikunni, það síðustu viku, alveg prýðileg bók eftir Ara Trausta Guðmundsson náttúruvá. Já. Og þar fer hann í gegnum svona, þetta er texti fyrir almenning, þar fer hann í gegnum svona helstu hættur sem að geta steðjað að okkur. En það sem er mjög gott í þessari bók og það er það sem Ari hann náttúrulega bendir á það að við erum ansi vel viðbúin. Við erum með mjög gott kerfi, við erum með stofnanir sem að standa sig mjög vel eins og til þessi Veðurstofuna. Við erum síðan með alltaf þessar frábæru björgunarsveitir, þraut þjálfaða fólk og þannig að ég held að þegar kemur að viðbúnaði þá erum við á ansi góðum stað. Það er þó gott að vita til þess. Já, það er það og það er mjög mikilvægt. Að því sé haldið til haga að við erum á margan hátt miklu betur í stakk búin til þess að takast á við náttúruhamfarir heldur en margar aðra þjóðir. Ég meina mér dettur bara í hug til dæmis Ítalíu. Með Vesúvíus og Campo di Flegri sem eru gríðarlega elstu sem er farin að bæra á sér. En verkefni núna er að umgangast ísinn með meiri varúð en við höfum gert. Já, alveg hiklaust. Ég held að það væri ekki galið ef að ferðaþjónustufyrirtæki yrðu kannski bara skikkuð til þess að gera það sama eins og við gerum áður en við förum með nemendur okkar í felt. Við þurfum að gera áhættumat. Við þurfum að gera áhættugreiningu. Og það alveg klárlega er mjög mikilvægt fyrir okkur. Ég held að það geti hjálpað ferðaþjónustufyrirtækjunum líka. Þá myndu þau segja á nú að kæfa okkur með reglugerðarfargani og þá segir þú bara já, því að þetta snýst líf og dauða. Já, ég meina, ég er ekki viss það að ábyrg ferðaþjónusta myndi bregðast við slíku öðruvísi heldur en bara vel. Ég held að veri bara mjög gott fyrir þá. Því að það er augljóslega ef að ferðamenn sem eru í skipulögðum ferðum á Íslandi eru að lenda í alvarlegum slysum og deyja, en þá náttúrulega drepur þetta bransan. Það segir sjálft. Þannig að ég skil ekki öðru heldur en að allavega ábyrg ferðaþjónustufyrirtæki ætti að taka þessu fagnandi. Og ég efast ekki það að flest ferðaþjónustufyrirtæki eru ábyrg. Ég veit ekki hversu mörg ferðaþjónustufyrirtæki eru til dæmis í þessum jöklaferðamaðs eða
íshella ferðum að sumrunu. Alltaf sé nema 1 eða 2, annars ég viti það. Kannski ekki, vonandi ekki. Nei, ég vona ekki. Einmitt. En Ólafur Ingólfsson, prófessor emeritus í jöklajarðfræði, kæra þakkir fyrir komuna. Við byrjum á ísnum, svo fórum við yfir í eldin og svo endum við núna aftur í ísnum. Við erum jú kölluð eyja elds og ísa, ekki satt? Ljómandi. Kæra þakkir fyrir komuna. Já, takk fyrir. Bless. Og ætli Gunnar Smári bjóði þá ekki upp á einhvern allt annan rétt, við skulum sjá til með það. Þarst hann að tala af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Ég fekk til mín hann Ívar Örn Katrínason sem ungu maður sem orðinn edrú eftir langvarandi dópneyslu og það sem hann ferðaðist undirheimana, var náttúrulega mikið í neyslu sjálfur og sprautufíkill með örvandi efnum, en tók líka þátt í því að selja dóp, reyndi að koma undir sér fótunum sem díler, en endaði reyndar ekki vel, neytti efnana mikið sjálfur og fór eiginlega djúpt til heljar. En hann hefur ratað leiðina út og hann skrifaði bók, endurminningar sínar þessa ferð. Ég ætla að djamma þar til ég drefst, heitir bókin, og ég fekk hann til þess að segja mér sögu sína. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, það er komin út bók sem eftir Ívar Örn Katrínason og hún heitir Ég ætla að djamma þar til ég drefst, endurminningar. Svo vel til að Ívar Örn hérna hjá mér og hefur þannig ekki tekist þetta ætlar að hlutur sitt að djamma þar til þú drefist. Nei, ekki þannig. Þú reyndir? Ég reyndi, ég gaf mjög heiðlega tilraunir til þess. Já. En það má segja að ég hafi dáið sjálfum mér. Já. En þetta þú skrifar þetta og gefur þetta út og þú ert sögu hetjan, en þú ert ekki beint, þetta ekki hetjusaga. Já, það er önnur hetja í þessari sögu. Já. Og það er Jesús. Já. Sem ekki verður þinn. En þú tileikar bókina mömmuðin eins og það? Já, ég geri það. Herðu, en þetta er ferðalag til helvítis, eða hvað? Þetta er það vissulega. Ferðalag langt inn í myrkrið og ógeðslegt ofbeldi og ógeðslegan sársauka. Og þú ert í mikilli neyslu, en þú ert líka bara virkur í undirheimunum. Já. Þú varst að selja dóp og þú varst að berja fólk fyrir peninga. Já, á tímabil sem að það var mikið ofbeldi og þetta er allt svona, þetta er svo mörg tímabil, þetta er svo langur tímabil það þegar ég var að brjótast inn og selja þýfi, tímabil þegar ég var bara að selja og svo handrökkuna tímabilið og svo byrjaði ég að smygla og byrjaði að flakka milli landa og þá var ég komið með aðra í að rukka fyrir mig. Já. Og En þú skrifar þessa bók af því að þú rataðir út. Já. Og ert líklega að segja öðrum sem á svipuðum stað í ömurlegri myrkrakompu helvítis að það sé til leið út. Já, ég byrjaði ekki að skrifa bók. Ég byrjaði að skrifa til að takast á við áfallastreituröskun. Það var mér var ráðlagt það af prestinum hann upp á Kolsvelli. Og mamma ákvað að gera það sama á sama tíma. Og þannig að ég... Þú sinni áfallastreitur og þú ert áfallið Já, ég og Rikki, bróður, Stormur, höfum náttúrulega bara verið mikið áhyggjuefni fyrir henni í gegnum árin. En þá byrjaði ég að skrifa bara til að takast á við þetta og vera að lesa fyrir mömmu svona annars slagið og hún segir um mig, Ívar, þú verður bara að skrifa bók. Og þannig að ég held áfram að skrifa í þeim stíl, eða fattaru, bara koma þessu öllu út og þegar þetta fer að líti út fyrir að geta orðið bók, þá stingur mamma upp að við tölum við Friðrik Erlingsson, hann setti vinuna mömmu og býr á Kolsvelli
og ég sýndi honum og honum leist rosalega vel á þetta og hann hvatti mig áfram. Las yfir tvisvar sko þegar hún var komin í svona loka mynd og það var svakalegur stuðningur og mikil hvatning og Þú gefur þetta út sjálfur, reyndur að fá aðra til að gefa þetta út? Já, ég sendi hana á forlagið, þeir sögðu nei, og sendi hana á Bjartu veröld, þeir sögðu nei, og eftir það ákvað ég að gefa hana út sjálfur. Og svo er nei svona því að það komu engar svona sögur það er búið að segja þær oft og það er engin á þessu Ívar minn þinni leið til helvítis eða hvað Nei, reyndar voru þeir ekki alveg svona hreinskilnir mig sko en þeir gefa sér það að þurfi ekki að svara af hverju ég segja nei. En áður en að þú segir okkur hvernig þú rataðir út hvernig rataðir þú þarna inn? Sko Allt þetta fyrir þér að liggja, ertu? Nei, ég kem bara úr heilbrigðri fjölskyldu þannig séð sko og veist og pabbi alkohólisti en það bar aldrei mikið á því hann er svona gæði sem að drakk bara eftir vinnu og mætti alltaf í vinnu en svo skilja þau og mamma kynnist öðrum manni sem er ekki alkohólisti og það er meiri hlutin að minni æsku og en af einhverjum ástæðum það hafi ég alltaf rosalega mikinn áhuga á þessu myrkri bæði þungarokk þá bara strax mjög snemma ég hlusta á það og Slayer og Djöfla stjörnurnar og allt þetta en svo var það moment sem að bók rataði í hendunar á mér á bókasafninu í Lækjarskóla í Hafnarfirðinum sem heit Flóttinn frá raunveruleikanum og þar er farið yfir öll fíkniefnin sem voru í boði á þeim tíma yfir í uppruna yfir í sko framleiðslu, yfir í áhrifin, yfir í eftirkaustin og allt saman og mér fannst það bara geðveikt spennandi. Og last þetta bara eins og matseðil? Já, ég stal henni sko, tók hana heim og Svo ætlaði bara að krossa við og pröfa þetta allt saman? Já, ég var búin að ákveða það. Hvað er það gammal þá? 10 ára. 10 ára? Já, þá var ég búin að ákveða að ég ætla að En af hverju heldur að þú hugsið svona því að kannski 10 ára sem að sér þessa bók lesi hvað nárinni? Ég bara veit það ekki sko, veist, og mér svona, þegar ég hugsa tilbaka bara, veist, það er bara, ok, það er svo skrattin að við ætla mér stóra hluti sko, strax þarna snemma og Ferðu ungur í neyslu? 11 ára. 11 ára? Já. Sem að þykir ungt í dag? Já, einmitt. Og þykir kannski, líka áður? Já, og veist, það var einhvern veginn þessi árgangur. Og hvað á í hvernig neyslu? Hass, kannabis og Hvernig fær 11 ára barn hass? Frá eldri úlingum bara þarna á þessum tíma. Það var inn í Hafnarfirði þessi árgangur var svolítið sérstakur. Það voru allir reykjandi hass. Svona, veist, alltaf stór hluti af krökkunum á mínum árgang í öllum skólum þarna voru í þessu. Vildu prófa. Og hvaða ár er þetta? Hvaða ár er þú 11 ára? Ég er fæddur 82. 93? Já, 93 og svo er ég bara í hassi og drykkju þar til ég er 16 ára. Og hvernig gekk þér í skóla? Gekk vel, þangað til ég nennti ekki að læra lengur. Kennari sagði ég væri fyrirmyndanemandi og en svo í Lækjarskóla á þessum tíma var samfélagið þessara kennara dálítið útbrunnið eða fattaru, það var, ég mátti sofa í flestum tímum og fekk kannski ekki hvatninguna sem ég hefði þurft. Þannig að ég eyddi mínu tíma að tekna Djöfla stjörnur eða Maríanna Lauf að skrifa ykkur að texta eða eitthvað og beið bara eftir ég var með 0 í mætingu til dæmis í 10. bekk. Þarna varst ekki orðin díler, þannig varst ekki að Hvernig fjármagnaru neysluna? Sko eða var hún kannski ekkert svo umtalsvert eins og seinna var svo? Nei, þetta var ekkert þannig skilur, en við vorum að reykja skilur, og það voru allir að reykja og það var verið að selja í kringum mig og það voru pípur, það var verið að rétta pípur á milli skilur. Í grunnskólanum? Já, og heimahúsum sem við vorum í sko. Og Myndirðu segja að þú hefur verið orðin vímuefna sjúklingur þannig? Já. Eða var þetta bara tilraunamennska? Þú veist bara orðin háður þessu? Já, ég var bara hugsjúkur. Það komst ekkert annað að heldur en þetta.
ég hlakkaði bara til næstu helgarinnar og þá fengið okkur í glas og keyptum mér svo lítar að landa eða eitthvað. Og bæði að því að þú ert háður efninu en líka einhvern veginn eins og þú varst að lýsa áðan eins og þetta sé bara einhver heimur sem að þið langar að fara inn í. Mér fannst hann heillandi og og ef ég sá, liðið eitthvað gæjan í bíómyndinni, dettandi út af barnum blindfullum með eitthvað skvísu og hangandurðan á hálsinn á sér, það þingaði. Það var minn maður, Ég ætlaði að vera hann. Alltaf vera vondikallinn í bíó, svarta hattir, eins og var í kúrikamyndunum gælanda, það var svarta hattin voru... Já, mér fannst þetta bad boy dæmi bara að vera cool. Ok, hvað gerir svo eftir 16 ára? Eftir 16 ára þá sendi mamma mig til New York til að búa með stjúpbróðum mínum. Því þetta sem hún hélt að væri bara tímabil og var ekki að líða yfir og hún hafði áhyggjur af félagsskapnum sem ég var komin í og býði mig það að flytja til stjúpbróðum minns til New York sem heitir Eiður Snorri og hann og félag hans eru leikstjórar. Einar Snorri og Eiður Snorri. Já, akkurat. Og þá ég flytti til hans og fara aðstoða hann í því sem hann er að gera og ég geri það og er honum þarna til handar en þar tekur við harðari neysla hjá mér og fljótlega fara ég og Eiður að svona fjarlægast og ég kem tilbaka 3 ára seinna þarna með stærri og verri fíkn. Í hvað þá? Kókaín, ecstasy, aðalega mest kókaín og einhvern veginn var það ekkert rætt, það er eins og fólk hafi ekki almennilega átt að segja á því hvað verið í gangi og ég faldi þetta svona eins mikið og ég gat og Eiður var líka bara 27 ára á þessum tíma þegar ég flytti út og hann var bara í sínu, hann var ekki í einu föðuhlutverki og en ég kem svo tilbaka með þessa fíkn þá eru félagarnir búin að byrja að díla og ég sé það var svona mest heillandi starfið sem að mér bauðst á þessum tíma og þá var ég farin að selja dóp. Og flytja inn sjálfur? Eða varstu að... Það er mörgum ára seinna. Já, þú varst að selja það sem aðri fluttu inn. Það var svona neðarlega í bara eins neðarlega og gerist en svo er ég náttúrulega... Og nota hluta efninu sjálfur? Já. Bara fjármagna þína í neyslu? Já, en svo er ég byrjað að gera tónlist og þá tekur við tónlistatímabil hjá mér. Byrjað að gera raftónlist og ég kem heim 19, að vera 20, svo 23 ára þá gef ég út plötu. Dr. Mr. Handsome og við slóum vel í gegn á þeim stutta tíma sem við vorum í gangi. Þetta var rúmt ár og en eftir það hrun í rauninni hjá mér ég dópaði mig bara gjörsamlega í köku þá ákvað ég að snúa mér alfarið að selja dóp. En þegar þú dópaði í köku, hvað er það? Það er bara, ég var svo illa farin að, ég til dæmis eftir Dr. Já, svona kókaín og spýtti og örvandana. Já, vöggu og bara, næringarlaus og bara, kvíðinn og bara illa farin út brunnin. Og Hvar ertu þá? Hvar býrðu og hvað ertu í neyslunni? Ég var í rauninni heimilislaust mest allan tíman þegar ég var til dæmis í Dr. Mr. Handsome. Þá var ég bara, þá flakkaði ég bara milli sófa, en eftir að ég, eins og ég sagði, brennu upp þarna eftir það dæmi þá flytti ég út til Danmörkur, ég flý Ísland því að ég meikaði ekki athyglinna og jafnaði mig þar í svona ár, cirka. Kem tilbaka, ætla mér að vera á beinabrautinni. Þú varst ekki á beinabrautinni í Danmörku, er það? Jú. Já. Ég er þar... Án þess að fara í meðferð eða hvað? Já, ég flutti bara út og vann í smíðavinnu þarna eitthvað halvt ár og bara drakst bjór og... Já, svo hálfu ári inn í Danmörku ferðina, þá byrjaði ég að fá mér í glas og kom eitthvað kókaín inn, en þetta fór ekkert úr böndunum.
En af hverju getur það? Þegar þú ert eiginlega bara að veslast upp af vímuefnaneyslu og svo ferðu bara í annað umhverfi og þá getur þú næstu því bara utanfrá séð lúkka bara eins og venjulegur maður? Góð spurning. Já, ég veit ekki. Það bara, svoleiðis var það bara. Ég var líka á okkur hnefa, skilur, ég ætlaði ekki að fara aftur á sama staðinn og ég var að vinna í ykkur smíðavinnu og hafði vissa rútínu og það hefur kannski hjálpað. En þá varstu að lifa lífi sem er óeftirsóknarvert miðað við hvernig þú varst búin að vera alveg frá 10 ára aldri. Já, algjörlega. Þú bara streit leiðilegur gaur. Mér hundleittist það, sko. Mér hundleittist það. Það er svoleiðis, sko. Og en það endist ég ekkert lengi í því. Kem svo til Íslands, held mér á streiki þar í dálítinn tíma fyrir að vinna sem meðferðarfulltrúi hjá Mumma í götusmiðjunni. Þóttu sér ekki alveg edrú? Jú, þá verð ég edrú aftur og vinn hjá honum sem meðferðarfulltrúi í smástund, dett í það, ræni 11 og það var byrjunin á þessu glæpa. Ræna er að bara að koma vopnaður inn og taka hittir og brjótast inn. Já, ég og félagi minn bara ruddist inn með hnífa og bara ætluðum að taka smá uppbytun fyrir bankarann. Það var hugmyndir þá á þessu glæsilega fyllir í okkar og höfum 3.500 krónur upp úr því gigi. En Það er tekinn og dæmdur? Já. Ég tekinn og en ekki dæmdur sko strax, ég var dæmdur, þetta var tekið inn í dóm sem ég fekk síðar fyrir skotárás og að berja löggu. Nú það svona, eitthvað starf þetta kallað svona siðferðislegt niðurbrot. Já. Og það svona að þú stígur yfir eitthvað þröskuld, beitir eitthvað ofbeldi og þá auðveldara fyrir að gera það aftur og þú rænir 10-11 þá auðveldara fyrir að gera eitthvað sambarlega aftur. Algjörlega og ég man alveg eftir mómenti þar sem að ég þar sem ég hafi farið alltaf illa með eitt gæja og ég var að þrífa mér hendurnar í vaskinum, þrífa blóðið af höndunum á mér og ég horfði í augun á mér og mér fannst ég pínlítið vera að kveðja sjálf á mig. Mjög dramatískt moment. Að í þessu svona niðurleiðinu að þú skilið eftir? Já, ég hafði farið yfir við strik sem að mér fannst það óþægilegt en ég var bara svo týndur. Ég var svo gjörsamlega týndur. Það svona eins og að þú sett að skilja eftir kannski sakleysi því 8 ára gamlan sem að myndi aldrei vilja hafa endað í þessari stöðu. Já. Þú ákveður sjálfur að halda áfram og þar með skilur þið eftir. Já. Sem að svona ef það er hrein samviska í okkur. Já, akkurat. Hvað ertu þá eftir þegar þú er búin að skilja hann eftir? Þá ertu bara einhver andstyggilegur maður. Já. Og það var ár sem að ég gekk bara frekar vondu gæi, sko. Og og það var bara ekkert sniðugt að vera í kringum mig. En sem betur fyrir var ég handtekinn. Það bjargaði mér gjörsamlega. Ég var handtekinn síðan, þetta, þegar þessi siðferðislega hnignun byrjar ört að fara niður. Hvað er það að gera á þessum tíma? Ertu þá díler? Þá er ég díler og að rukka. Fyrir eitthvað? Fyrir henn og þennan og sjálf á mig. Já, það sem voru ekki að borga. Og þar gildi líklega bara sama og ef þú væri bara hermaður eða lögga eða eitthvað, það eru bara inn í þessu kerfi það þannig að þú mátt beita ofbeldi. Já. Að þú tandrukkari og ég má bara fara þann inn og ég má berja þennan að því hann skuldar Jóa penning. Já, af því það er búið að segja ég borga svo oft og svo er búið að ljúga og svo er búið að bulla og veist, svo er maður í því, svo fyrir maður að taka því persónulega, skilur og svo fyrir þetta að hafa áhrif á stolti á þér og veist, það er margt í þessu en ég afsæði þetta fyrir sjálfum mér alltaf þannig að veist, þetta verður bara business. Já, ef ég myndi ekki gera þetta, þá myndi bara einhver annar gera það. Já, og líka sá sem að skuldar, hann gekkst inn á það ef hann borgaði ekki þá kæmi ég og myndi berja hann. Já, einmitt. Þannig þetta er bara önnur lögmál sem að gilda. Önnur lögmál sem gilda. Og en það þarf samt veist, veikan mann til að sinna þessu jobbi. Eitthvað sem hefur yfirgefið drengin í sér. Já, akkurat. En þú ert handtekinn og það bjargaði þér? Það bjargaði mér. Ég var handtekinn á aðfangadag 2010 fyrir að skjóta hús. Skjóta hús? Hvað er það? Skjóta á hús. Já, til að rukka það?
Já. Bara til að sýna ykkur ógn? Já, ég ætla að opna hurðina með haglabyssu og fara að vita hver var inni, eða? Ég var svo, þetta var það sem fylgdi líka þessari hnignun hjá mér var svakalegt Rivotril át. Og hvað er það? Það er flogveikislyf sem að gjörsamlega sviptir í samvisku, algjörlega sviptir í samvisku, og það eru á tímabili held ég að hafa verið 80% fanga á Litla-Hrauni eða eitthvað sem voru á þessu lyfi þegar þeir gerðu sín brot. Þetta var eitthvað svakaleg tala, ég man ekki hvað var. Og þetta er bara lyf sem þú tekur inn til þess að geta framið eitthvað sem að stríðir eiginlega gegn siðferðisvitundinni. Já, í rauninni sko ómeðvitað tók ég það til þess. Það er áhrifin sem það hefur, en ég var ekki að gera það til þess að fá þau áhrif. En það var þannig og ég er handtekinn og sem bara betur fer. Það átti ég moment þar sem ég vaknaði aðeins til lífsins og inn í fangelsi? Inn í fangelsi. Eða inn í gæsluvarðhaldi? Ég var mjög feginn að vera tekinn. Ég svaf allan tíman bara í einangrun, ég var í 10 daga þar. Ég var bara feginn að sjá bara heitt rúm, engan síma og bara komast burt frá þessu öllu saman. Og er svo dæmdur í gæsluvarðhald og já, á þarna moment þar sem ég hugsaði með mér, ég var ekki, ofbeldi ekki fyrir mig, ég bara vil ekki koma nálægt því. En ég ætlaði samt að taka undirheiman og sigra það. Það var ennþá það sem ég ætlaði mér. Og ég ætlaði mér að rísa upp á mettíma. Það var planið sem ég gerði þarna inni. Já, það var planið að þú ætlaði bara að koma þér ofar í píramídan, þar sem þú þarft ekki að vera að beita ofbeldi, en þú getur sigað öðrum til þess. Já. Þetta er nú ekki beint svona siðferðislegu upp af, þetta er ekki stórt skref upp á við í siðferðislegu málum. Nei, þetta er eiginlega niðurlægt. Þetta er sannleikurinn. Þannig að þú ert inn í gæslu, því að það tekur alltaf tíma að vera dæmdur, eða ekki? Já, 3 mánuðir. Sem að líður frá þegar þú kemur út úr gæslinu, þá ertu dæmdur, og hvað varstu dæmdur í langt fangelsi? Ég var dæmdur í 2 ár. Og sastu inni af, hvað af því? 2/3. Og ég var þá hefur verið búið með annan dóm áður, fyrst það er bara 2/3. Þú átt ekki að fengja helming, en ekki fyrir ofbeldisbrot. Já, því að þú varst dæmdur í leiðinni fyrir hitt. Ég var dæmdur fyrir að berja löggu sama dag og ég var handtekinn. Og svo var ég dæmdur fyrir vopnarán líka. Og hvað sastu inni? Á Litla-Hrauni og á Bitru þegar það var. Og hvernig var það? Varstu að reyna að vera edrú? Já, ég byrjaði á því að vera að brugga þarna eitthvað með strákunum sem voru þarna inni. En ég nefndi því síðan ekki og fór í skóla. Og tók 2 annir og 1 í annaninni og sendi því aðeins eftir ég kom á vendina líka. Þannig að utanfrá síðan leit út fyrir að þetta væri svona eitthvað sem ætlaði að taka sig á, en þú ætlaðist ekkert með það plan, þú ætlaði að fara og vinna þig upp í undirnáminu. Já, ég ætlaði að fara og selja dóp. Ég kærði mig ekki með að vera í þessu ofbeldi, en ég ætlaði bara að selja og smygla dóp. Og fórst í það? Já. Og hvernig gekk það? Gekk vel, stund, þangað til að ég, þangað til ég datt síðan bara svo harkalega í það. Það var alltaf í rauninni það sem að bjargaði mér í rauninni frá því að meika sem einhver dópsali var djammið. Af því að ég var á leiðinni. On your own supply, eins og þetta sem maður megi aldrei gera. Já, akkurat. Og það verður ekki dílar, hann vinnur sig ekki upp ef hann er að nota efni mikið sjálfur. Nei, ég meina, þeir sem eru skipulagðir alltaf að fara að vera skrifun undan þér, sko. En varst þú að smygla sjálfur einn? Já. En er þetta ekki þannig markaður að hann er eiginlega skipt á milli, þetta er svona fákeppnismarkaður eins og allir markaður á Íslandi? Er það hvað? Svona fákeppnismarkaður. Það eru einhverjir svona sem eru stórir á honum. Og þegar þú kemur inn með eitthvað nýtt efni einhvers staðar, að þá er oft sko bara skvílað og þú ert handtekinn af því það eru þeir sem eru með svona stærri fiskar í þessari tjörn, að þeir hafa tengslin í lögguna og gefa þeim svona smá fiska eins og... Jú, það er alveg eitthvað það, en ég held að sé minna heldur en að fólk heldur. Já, ég held það. En það hefur alveg verið svoleiðis. En innflutningur, heldur það að sé drifin áfram á svona mönnum eins og þú varst? Eða heldur það að sé skipulegra? Það er bæði bara held ég. Ég held að sé allir gangur að því.
Mættirðu segja mér það, gæti að þú myndir lýsa hvernig undirheimarnir eru, gætirðu sett sjálfan því í hættu? Já, ég myndi aldrei fara að benda á einn að einn, skilur, og í rauninni er ég ekkert að segja neitt sem er nú ekki alvitað, fattar þú? Þú veist, ég er ekkert að fara að benda á neina starfsemi, skilur, en ég get sagt frá því hvernig ég gerir hlutina. Já. En þú flyttur inn, og hvað varst að flytja inn? Ég var að flytja inn Oxy og Crystal Meth mest. Já, og hvað kaupir það? Ég keypti alltaf á Spáni. Já. Og flyttur það sjálfur inn eða ferðu burðardýr til þess? Já, ég gerði bæði. Já. Og svo selur þetta og það er mikil peningar? Já, jú, það er það. Og þetta er bara fullt af peningum tíma? Já, þetta voru svona tímabil, það sem þetta var allt á því hvar ég var í neyslunni, skilur við. En svo var það bara þannig að svona easy money, ég bar bara enga virðingu fyrir þessu peningum. Ég eyddi bara umfram, eyddi bara eins á sami tíma á að koma inn í rauninni. Það sem kemur auðvitað inn að það fyrir auðvitað út eins og sagt er. Hvað, svo keyrir eitthvað staðar á eitthvað vegg, þetta gengur ekki upp? Já, svo í rauninni var þetta bara orðið þannig að ég var bara hættur að vinna. Ég var bara að nota. Og hægt og rólega þá, það var bara komið það moment þar sem ég var bara með sprautuna. Og sprauta hverju í þig? Amfetamíni. Að rembast við að halda ykkur á lofti sem að gekk ekki neitt og í alveg ótrúlega langan tíma þroskaðist ég í því ógeði að reyna að halda bæði, ég var mest í sprautufíkn sem ég þekkti. Að reyna að vera það og að reyna að gera hitt og að reyna að gera tónlist og bara með hausinn gessulega í graut, gessulega að molna niður alla daga, fattar þau. Að reyna að halda utan eitthvað en bara að vera algjörlega ófæri það, í bara að fá úr spinni. Já, bara í þroti alla daga, en samt að þroskast einhvern veginn, af því að ég sá ekki leiðin út. Ég var rauninni búin að gefast upp. En svo lítur að klára efnið þitt sem að þú áttir. En ert með þessa feiknarlegu fíkn, hvað gerur þá? Það var bara innbrot aftur, farin að brjótast inn, selja þýfi og bara, til að halda þessu gangandi. Það var bara aftur komin allan niður, skilur við. Þú varst eiginlega of mikill fíkil til þess að geta haldið einu. Já. Og hvað er það langur tími þar sem þú ert eiginlega, fársjúkur sprautufíkil? Það er 3 ár. 3 ár? Já, 3 ár sem að ég hélt að ég myndi ekki lifa af. Nei, þú lítur að gengið svolítið nærriðir með því. Þetta er ekki, gengið nærriðir bara heilsulega. Já. Þú lítur að hafa verið fullt af einhverjum sýkingum og þú lítur að hafa verið helviti mjór. Ég var mjög mjór, fekk aldrei sýkingu, en deildi aldrei nál, kannski þess vegna sloppið við það. Og en... Þú lítur að séð marga deyja. Eða þú veist ekki kannski séð á degi en margir sem að þú varst í neyslu með sem að hurfu bara. Og bara fleiri heldur en ég, mjög margir, það var mjög margir. Og sérstaklega eftir að mitt morfíni og fentanyl og allt þetta dót byrjaði að vera allsráðandi. Já, notaði þú það? Ég átti 3 mánuði í morfíni sem að gersamlega rústaði mér, hann ég hætti. Já. En annars varstu meira minna í spýti? Já, það sem bjargaði mínu lífi í rauninu var að ég notaði bara spýt. Annars verði ég döður, það er alveg á hreinu. Ok, þegar þú ert svona hvað vestur og þú vaknar hvar? Einhvers staðar? Þegar ég er vestur? Já, þú ert hvað vestur, þessu 3 árum svo að lýsa. Þá er ég bara að velta fyrir mér að þú ert að vakna einhvers staðar og hvað ertu þá? Ertu bara hér og þar? Hér og þar, á tímabili, svo í lokin að byggum við öll saman í húsi, hvað heitir þetta? Já, við leiðum öll saman hús, vorum öll í þvílíku rugli og ég leiði þar með bróðum mínum. Og sem hefur fylltir í þessari neyslu, sem nefndur hann aðan. Já, sem hefur gert það. Og en það sem að gerði útslæði hjá mér... Náði hann að komast út? Já, hann fór að voga hálfu ára eftir mér og er ennþá að standa sig. Já, og lítur það stuðningur fyrir þig að því? Já. Það stundum sagt að á vímuefnasýki gengur í ættir en batinn líka
Já, akkurat. Það getur verið félagslegt. Já, einmitt, já, glæsilegt og mamma fekk strákana sína báða aftur á sama árinu. En þegar maður vaknar svona, hver er hugsunin þegar þú labbar út í daginn? Það er bara að finna pening fyrir... Hugsunin er náttúrulega bara að fá sér, það er að fyrsta sem ég hugsaði að því að mér leið alveg, þetta er svo brenglað að sko, það sem var að drepa mig var í mínum huga að laga mig þannig að ég fekk mig meira og þegar mér leið eins og ég væri að deyja þá fekk ég mig samt meira til að laga mig það verður einhver klikkun einhver brenglun þarna til og ég meina þarna á tímabilið þá gæti ég varla að labba yfir götuna, skilur ég átti alveg þannig tímabil þar sem ég þurfti bara að hafa vegg við hliðina á mér, sko, af því að annars ég vissi ekki hvort ég var að fara að hrynja niður eða ekki, sko og ótrúlega þá, hélt ég lífi í gegnum harða neyslu þarna senastu 3 árin. Þú lifir þarna í þessu samfélagi sem við erum með svona frá okkar sjónarhóli ertu bara svo draugur á götunum. Og hvernig leit þú á samfélagið? Sem þetta væri bara eitthvað... Ég var bara á annarri plánetu. Það er málið. Og bara tengir ekki við þessa streitara? Ég forðaðist það bara algjörlega. Ég var bara skítræddur og allt venjulegt. Skilur, því ég vissi alveg hvað ég var óvinnulegur. Mér leiði eins og geimveru. Mér leiði eins og ég ætti ekki heima þarna. Enda hvergi velkominn? Nei, ég reyni ekki og bara... Það ábyrða bara í augunum á fólki, þú ert að koma í apóteki að kaupa nálar og sérðu það náttúrulega bara að fólk er svona hálfsneygt við þig. Já, akkurat. Og vill bara þú farir fyrst í burtu. Já, einmitt. Það er mjög óþægilegt. Já. Herðu, en hvernig endaði þetta? Þetta endaði þannig að... Þú komið svolítið nálægt okkur í tíma, þú þannig nefndir 2010 og þáttast eftir mjög erfiðan tíma og... Sko, þessi ár hjá mér, það er mjög erfitt að gera mig grein fyrir því hvaða ár, hvað gerðist, sko. En ég get sagt þér frá því hvernig það endaði. John Lennon talaði eins og 2,5 ár sem The Lost Weekend. Já, einmitt. Það er svona, þetta getur unnið saman. Já, þetta er svona mest bara daginn, skilur við. En ég lendi í því, var svo blessunarlega lamin. Og ég var settur upp af hópa fólki sem að, ég var því meira undangerðum að ná mér í krukka af amfetamíni í dimmu portíðinni í Reykjavík og var settur upp af að sátu fyrir mér hópar af fólki sem helmingur með þeim sem ég leita á sem vini mína og ég var lamin og það einhvern veginn ég bara gleymi ekki þegar ég var þetta var að gerast og ég horfi á þetta að mér finnst frá fjarska fannst þau öll svo ógísleg og mér fannst þetta svo sorglegt að svona væri komið fyrir mér hvað ég var að gera þarna bara að koma einhver rödd í hausinn á mér bara ég var nú er það búið, nú er það komið gott og stoltið var brotið skilur, ég held að það hefði loksins brotnað þetta á þessum mómenti og ég slapp mjög vel ég hafði með brákar rifbein en það sást annars ekkert á mér og svo daginn eftir hringi ég á Vog og fekk pláss innan 3 daga minni mig Þegar þú segir að helmingurinn af fólkinu sem satt fyrir þér og er litið á sem vinið þína. Það er stundum þannig að þegar fólk er að hugsa sprautufíkla og svona þá svona ætlar því fólki eiginlega engar svona venjulega tilfinningar. Þetta er til dæmis talað að fólk er að kannski ástfangið og eitthvað hlera. Þá er svona látið líta út að það sé raunverulega bara viðskipti. Og þegar að deilan er krukku af amfetamíni þá er engin vinur. Nei, vináttan er ódýr á þessum stað. En er það samt þannig að séu bara engar svona mannlega tilfinningar í... Nei, það er ekki þannig. Nei, það er alveg raunveruleg vinasambönd og jafnvel þó að svika í þessi stað. En fíknin getur bara verið svolítið sterk og hún getur breytt yfir. Þannig að þegar þú sveikst vinnin þá fannst þú alveg fyrir því að þú varst að svíkja vinnin. Það var ekki þannig að þú væri orðin alveg tilfinningarlega dauður. En nógu dauður til þess að geta gert það. En þú fannst alveg fyrir því samt. Já, ég átti þannig moment, alveg definitely. Það sem að mér leið mjög illa yfir því að vera að gera það sem ég var að gera. En ég gerði það samt. Þetta er nú Biblíunni, sko. Ég ætla að segja að góða sem ég vil að gera ég ekki, en það sem vonda sem ég vil ekki, það ger ég. Þannig að þú fórst upp á Vog.
svo bara happy go lucky? Sko, það má segja það, sko. Ekki, já, ég átti ótrúlega góða daga en það var miklar umbreytingar frá því að farið þar inn senast. Þú náttúrulega hlýtur að hafa verið algjörlega steiktur. Já, ég svaf straight í 4 sólarhringa þegar ég gat farið að mæta á eitthvað dagskrá og gjörsamlega steiktur á því, alveg rétt. Tilfinningalega frosin. En mér leið samt pínlítið eins og ég hefði verið að lifa af flugslys. Það var þakklæti í mér fyrir að vera á lífi og ég var mjög meir yfir öllu og svo það nokkrum dögum síðar þegar ég komin inn til að ég útskrifast á Vogi, ég var bara 10 daga og svo ég komin í sveitina til mömmu að þá byrjar samviskan að koma og þá byrjar tárin og þá byrjar köllin það sem að ég átti þarna mómentar sem að ég viðurkenndi bara fyrir honum uppi að ég bara ræði ekki við þetta og sem hún gerði náttúrulega ekki, þú varst náttúrulega alveg ófær að taka bara ráða við það tilfinningar sem hann gangi í gegnum þig. Ég hafði reynt að fylla hjarta á mér með öllum þeim skít sem heimurinn verið upp á að bjóða en ekkert hafi veitt með frið ekkert hafi veitt með ró það var allt falskt en þangað til að ég talaði við hann og ég átti þarna nokkra mánuði sem að þetta voru bara tár og skömm og þetta rann allt saman einhvern veginn upp fyrir mér en á sama tíma frelsi. En eitt að tala við Guðs en svo er annað ef hann svarar. Svaraði hann þér? Hann svaraði mér. Hann gerði það. Hann svaraði mér með frið í hjarta sem að ég hef aldrei upplifað áður. Þannig þú upplifðir eins og þau verið fyrirgefð? Já, mér upplifði það og stærsta skrefið var náttúrulega að fara að fyrirgefa sjálfum sér eftir þetta allt saman. Það er vinna en ég sé mig sem mann á réttri leið. Já. Hvað langt þetta var? Það er á rúmt ár 13 mánuðir. Finnst þér þú sett búin að ná þér? Þú lítur nú svona, þú ert ekki allavega grindtóraður. Nei. Já, mér finnst ég vera réttri leið og mér finnst ég vera búin að ná svakalegum árangri og en það er baráttan ekki að enda. Baráttan aldrei að enda. En með Jesú í hjartanu þá upplýði ég ekki fíkn. Það er kraftaverk. Að hafa fengið lausn á þessu risastóra vandamáli sem að ég er búin að berjast við frá því ég var krakki og alls konar þráhyggjan fyrir því að meika þessum dópsali sem að komst næst í að drepa mig á eftir dópinu. Þú hætti því? Já, já, ég hætti því. Það var algjört lykilatriði. Hvernig gekk þér að koma út í samfélagi? Nú ertu náttúrulega búin að vera stíga yfir alla þessa þröskulda og það er líka gagnvart öðru fólki og okkur fleira, þannig að þú er búin að eyðileggja traust gagnvart flestum líklega. Hvernig hefur gengið að rata út í samfélagi aftur? Ég er náttúrulega bara ótrúlega blessaður með fjölskyldu. Já. Þau tóku mér mamma hleypti mér á heimilið sitt aftur eftir ég kom út á Vogi og þau hafa öll bara þau hafa haldið mér gangandi í gegnum þetta, stuðningurinn frá þeim og það hefur bara gengið mjög vel. Ég elska að búa á Hvolsvelli til dæmis að vera ekki inn í Reykjavík. Fyrir mér eru Reykjavík brunarústirnar eftir þetta allt saman og að fá að upplifa það að vera bara venjulegu gæi þarna á Hvolsvelli. Ég vinn í sveitabúð systur minnar og er bara Ívar í Unnu, sveitabúðin Unna og allir hafa tekið mér ótrúlega vel. En ertu viðkvæmur fyrir því að vera á stöðum þar sem þú varst í neyslu hér? Finnur þú þá? Mér finnst ekkert sérstaklega þægilegt að koma í bæinn. En væri það þannig að þú væri á einhverjum stað þar sem að þú hefur áður verið í neyslu og þar sem þú raunverulega varst að upplifa bara hörmungar? Er það einhver leyti að það ástand kalli á þig?
svona eins og að koma inn á myrkrinu sko, komdu aftur? Nei, alls ekki. Þú upplifir að þú sett laus? Ég laus, ég svo hræddur við þetta líka. Frjáls. Ég bara skít lamandi hræddur við þetta myrkur. Af því að, þú veist, ég hef búin að bragða biturleika syndarinnar, drekka hann á stút og upplifa kuldan og fá svo að koma út frá því inn í lífuna að ég held fast í það. En nú ertu svolítið mikið týndur sauður af því þú lýsir þessu þannig að þú hefur bara verið 10 ára þegar þú vilja ákveður að fara sko á okkur refilstíku. Já. Þannig að þú hefur aldrei verið hinum einn sko. Nei. Manstu alltaf eftir þér. Þannig að þú þarf til að bara semja þig upp á nýtt. Það er rétt. Algjörlega. Þetta er einmitt málið, þú veist, að púsla mér aftur saman, sko, þú veist, ég er að púsla mér, þetta er allt nýtt fyrir mér. Ég er fyrsta fullarins útgáfan af sjálfum mér, til dæmis, sem að líði vel. Ég er, og ég er að gera allt, finnst mér í fyrsta sinn, sem þessi maður, sem ég er að verða. Og líður nógu vel til þess að skrifa svo sögu? Já, og ég ákvað að stíga bara inn í það að opinbera bara algjörlega allt saman. Og ég geri það sem þakklátur þeim sem bjargaði mér, Jesú Krist. Og þess vegna mæti ég hingað sem mér finnst ekkert sérstaklega þægilegt sko, að sitja hérna og tala með þessu hluti, en ég vil gera það. En ertu ekki í 12 samtökum og slíku? Nei. En ertu í kirkju? Já. Hvaða kirkju? Já, ég er í mínum heimahóp bara. Ég er í 2 heimahópum, eitt sem er í Borg og einn annar sem er á Hvolsvelli. Sem er fólk sem er að reyna að bæta líf sitt með hjálp? Já, bara hópar af yndislegum einstaklingum sem vilja hittast og lofa Jesú og Einhvern tímann var sagt að það er frábært að hafa farið til helvítis sem ratar aftur út. Já. Og þetta er svona, þetta er kannski til þess að segja að það stundu getur ömuleg lífsreynsla einhvern veginn, að þú náttúrulega hefur ekki aðra reynslu, þannig að þú ert bara það sem þú ert. En hvað með þessa reynslu sem þú gengur með, hvað? Það er einmitt málið að fyrir mér sko, að geta gefið þessu allir tilgang, fattarðu? Öll þessi sorg, öll þessi sásöki, öll þessi sóun, allt þetta kjaftaði, að geta gefið því þennan tilgang og þessi bók fyrir mér gefur þessi tilgang. Að ef hún ratar í hendurnar á einhverjum sem er í myrkrinu, sem ég var, að hann sjáu að það er leið út, alveg sama hversu. Það var þess virði leiðin sem þú fórst. Já, það var hann ekki til einskis. Það er málið. Herðu, Ívar, takk fyrir að koma hingað og segja okkur sögu þína. Já, takk fyrir að bjóða mér. Já, til hamingju með bókina. Takk hérlega. Takk hérlega. En ég ætla að sitja hérna áfram og já, það er bara næsti kafli í því að reyna að skilja hana heim sem að við lifum í og okkur sjálf í leiðinni. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Rúnar Helgi Vignisson, hann var að skrifa bók um svona stöðu karla á tímum svona upprissu kvenna á MeToo og öðrum slíkum hreyfingum, það sem er verið að svona vefengja stöðu karlana. Svo ringlaði karlmaður heitir bók Rúnars Helga. Björn Þorláks fékk hann í spjall og var að ræða við hann um hérna háskalegu stöðu karla á tímum upprissu kvenna. Já, komið í sæl og blessuð. Maður fann það þegar maður vaknaði í morgun að stutt í haustið. Það var vindgnauð á glugga og það leiddi meðal annars hugan að því að þá förum við að sjá bækur, að koma bækur út á haustin. Og ég las handrita bók núna fyrir nokkrum dögum sem að mér fannst nægilega áhugaverð til að fá höfundinn til þess að fjalla hana. Og hann er kominn hingað, hann heitir Rúnar Helgi Vignisson. Velkominn. Takk.
Þú ringlaði karlmaður titill þessara bókar. Já, það ekki við allir? Við erum svolítið ringlaðir. Mér hefur heyrst það svona og sýnst það á köllunum í kringum mig að minnsta kosti. Já, kannski erum við öll svolítið ringluð, bursið frá því hvaða kyn á okkur? Jú, það svolítið usli í gangi núna, þannig að ríkið á eftir að setjast ef má nota það orðalag. Já, að það sé svona hraður breytingafasi í gangi og við eigum svona, að ríkið sé að setjast. Já, ég held að sé nú aðeins byrjað að setjast svona. Við erum aðeins að byrja að sjá örlítið skýrar. Já. Þú sem sagt búin þú ert í hópi þeirra sem að hafa borið töluverða ábyrgð á ritlistarkennslu Íslendinga, ekki satt? Jú. Hvað fagnar ritlistin 15 ára afmæli þessa myndir eitthvað svoleiðis? Já, rúmlega það heldur. Það komin 16 ár síðan að ritlist var gerða svona fullgildri námsgrein. Já. Þannig að tíminn líður, ég var ráðinn í þetta korteri fyrir hrun og mátti svo sem þakka fyrir það, þannig ég var að byggja þetta upp eiginlega í hruninu. Kosturum við það var að fengu fullt af nemendum, fólk flýktist inn í háskólana á þessum tíma, en ókosturum var náttúrulega að voru litli peningar til þess að takast á við þetta. Einhvern veginn bjargaðist þetta samt á einhvern sannlega íslenskan hátt. Og skrifa Íslendingar þá betur í dag en fyrir tíma ritlistar í Háskóla Íslands? Já, þetta nú erfið spurning. En við viljum að minnsta kosti meina það þarna í ritlistinni að öllum fari fram sem að koma til okkar. Við tökum kannski ekki miklu meiri ábyrgð á íslensku bókmenntalífi heldur en það, en bendum þó á að margir af þessum nýju höfundum, eða mörg þeirra, eru frá okkur komin og eru svona að hasla sér völl núna og verða býsna áberandi núna svona í bókmenntalífinu. Einmitt. Og þú sem sagt, ertu prófessor? Ég orðinn prófessor, já. Hefur kennt sennilega aðalega ungum Íslendingum mikið til að svona hvernig megi bæta texta og skrifa bækur, en þú ert sjálfur afkastamikill bókahöfundur, má ekki segja það, og þýðandi? Jú, bara mesta furða við að hafa verið í fullu starfið þarna við að byggja upp nýtt nám sem var ótrúlega mikil vinna, en til þess að geta haldið sér lifandi sem kennara í ritlist, þá verður maður sjálfur að vera að skrifa. Það er að minnsta kosti mín reynsla, maður þarf að vera í sambandi við þessa listgrein sjálfur og vera að læra því með hverri nýri bók, þá lærir maður sjálfur eitthvað nýtt sem maður getur síðan miðlað til sinna nemenda. Já, og til að halda velli, bæði sem kennari og rithöfundur, þarf maður líka að tileinka sér einhver tíðaranda. Maður má ekki hafa viðhorf sem á skjön við það sem þykir í lagi í samfélaginu. Tja, ég þarf að setja spurningamerki við þetta síðast að maður megi ekki hafa viðhorf sem á skjön. Því ég held að það sé nú hlutverk rithöfunda allavega að benda á aðrar hliðar. Já. Og vera oft listamenn nú á skjön og ég held að sé nú mjög hollt fyrir íslenska menningu að það sé svona heilbrigð skoðanaskipti í samfélaginu og það kviknar nú öllum viðvörunarbjöllum hjá mér, bæði sem höfundi og ritlistakennara, þegar að einhvern veginn á að ýta öllum í sama farvegin, veita öllum ánum í sama farvegin. Þá hætta á ferðum, held ég, og þessna hef ég nú líka svolítið tjáð mig í ræðu og riti útilokunarmenninguna eða slaufunarmenninguna sem að náttúrulega mjög hættuleg allri tjáningu. Já. Nú erum við svona hægt og rólega aðeins að fikra okkur að bókinni. Já. Kjarnabókarina. Já, þetta svona titlinum, Þú ringlaði karlmaður. Já. Hvers vegna skrifaðir þessa bók? Já, það nú ágætt að við tókum fyrst smá spjall kennsluna vegna þess að þetta spratt eiginlega út úr því að ég sem kennari að mér fannst ég verða svolítið óöruggur þegar að þetta brast á. Og þú segir þegar þetta brast á? Það er að segja MeToo, já, MeToo, ég ætti að vera skýrari með það. Þegar MeToo kemur
og það fara að koma sögur líka úr akademíinu og listaheiminum og þá einhvern veginn þá hitti þetta mig fyrir og ég var nú einmitt að rifja það upp sko bara daginn eftir að það komu sögur úr vísindasamfélaginu og þá skrifa ég bæði rektor og nemendum mínum þetta skrifa rektor að við þurfum að senda út einhverja yfirlýsingu og sjálfur sendi ég strax á mína nemendur upplýsingar allt sem lítur að kynferðislegri áreitni og slíku og hvaða áhöld Háskóli Íslands hefði til þess að takast á við þetta. En einhvern veginn í kjölfarið þá var svolítið fótunum að mér fannst kippt undan manni og maður hafði ekki fast land undir fótum. Við erum náttúrulega að fást við samtíman mikið í ritlistinu og mér fannst ég verða svolítið óöruggur að fara inn í tíma, meirihluti nemenda eru og voru konur. Þannig að ég hugsaði með mér sko hvað get ég gert í þessari stöðu. Verandi svona óöruggur og auk þess sko þá fékk ég eitthvað svona kvíðaröskun á þessum tíma. Nú ætla ég ekkert endilega að segja að það sé samhengi þarna á milli. En svo fékk ég líka blóðþrýstingurinn fór allt í einu að hækka í mér sem hafði þrátt fyrir það að ég lifði heilbrigðu lífi og þannig það kom þarna ýmislegt saman á þessum tíma. En ég ákvað sem sagt, ég myndi uppfæra mig í kynjafræðum. Ég myndi læra þetta tungumál, jafnvel og þau sem að hæst höfðu í umræðunni þessi málefni. Og hvernig gerir maður það? Jú, það er náttúrulega bara í akademínu, þá er það bara að leggjast í rannsóknir og lestur og fara á námskeið og fyrirlestra að tala við fólk. Og þannig einhvern veginn byrjaði boltinn að rúlla og meðfram þessu öllu þá fer ég svona að dunda við að skrifa eitthvað niður sem að tengist sjálfu mér og þessum málum. Og það vatt einhvern veginn upp á sig. Ég fór að skoða sjálfa mig með þessum gleraugum sem að ég var að öðlast og hvað hefði mótað mig sem karlmann komandi úr sjávarplássi. Vestur á fjörðu? Það er svona mynd utan á bókinni þar sem ég stend eiginlega sko fyrir framan feðraveldið og þetta er áhöfn föður míns sem að þarna er. Og þannig að ég kemur náttúrulega mjög karllægu samfélagi sem er sjávarplássið og ég fer að skoða sjálfum mig meðfram og allt í einu bara ég komið 300 síður einhvern veginn óvart og ég var lengi vel bara mjög óákveðin það hvort að ég ætti að gefa þetta út eða ekki. Því að mér fannst að þetta ferli hefði gert heilmikið fyrir mig þegar upp var staðið og ég fór aðeins öruggari inn í kennsluna fyrir vikið og svona gekk aðeins öruggari en svo það var eiginlega ekki bara fyrir í sumar sem ég ákvað endanlega ég myndi allavega prenta þetta, ég er ekki búin að dreifa bókinni, við skulum sjá. Já, mér langar með þínu leyfi að grípa aðeins niður í bókinni. MeToo-byltingin er í algleymingi þegar ég átta mig á því að ég stend varla undir mér sem karlmanni lengur. Vil helst afsala mér því hlutskipti, svo óþægilegt er það orðið. Ég geng inn í kennslustofuna þar sem nemendur mínir í ritlist bíða og spyr mig, gerist það núna? Sögurnar streyma fram, hinn og þessi hefur gerst sekur kynferðisofbeldi, líka menn í mínu geira, körlum er slaufað með látum og í kjölfarið koma yfirlýsingar að við höfum allir farið yfir mörk kvenna. Það sem meira er við séum eitraðir og flest sem við stöndum fyrir hafi verið unnið á vafasömum forsendum. Konum sé það allra best að binda ekki trús sitt við okkur. Karlar nauðga, karlar drepa. Af hverju er verið að kenna efni eftir höfund sem var algjör karlremba, spyr nemandi. Þetta er svona þessi mynd sem þú dregur hérna upp. Þetta er kjarnyrkt. Bara samtöl mín við aðra karla
á undangengnum umliðnum árum segja mér að þú varst ekki einn þarna í hugaðinum. Nei. Og ég meira þess að heyrt 16-17 ára stráka í grunnskóla og framhaldsskóla tala að þeim finnir stundum eins og að þeir þurfi að axla ábyrgð á því að þeir séu að kyni sem að hafi svona margt á samviskunni. Þetta mjög snúið vegna þess að á sama tíma þá vitum við öll að þau viðmið sem að við höfðum hér áður fyrr, þau teljast ekki lengur í lagi. Það hierarki sem var í gangi, það fól í sér ójafnrétti og kúgun kvenna og allt það. Og við fögnum öllum þeim ábata sem að orðið hefur á hag undir settra kynja. En það hafa kannski ekki mjög margir svona fjallað hlið kallsins í þessari stöðu eins og þú dregur upp hér í þessari mynd. Nei, Má maður það? Já, það er góð spurning. Tekur maður athyglina frá kvennabaráttunni of? Já, ég fór í þessa vegferð af því að ég vildi reyna að skilja. Þetta er fyrst og fremst bók sem að lýsir þeirri vegferð frá því að vera nánast örvinglaður og til þess að sjá þetta kannski örlítið skýrar. Þannig að ég vildi fyrst og fremst reyna að skilja þessa umræðu, þessa orða. Ég vil ekki eigna mér hana, skilurðu, en ég vissulega nýti þessi gleraugu til þess að síðan að reyna að skoða sjálfa mig eins og kannski konur þá horfa á mig og reyna einhvern veginn að fást við það. Ég tel mér nú ekkert vera að rugga mikið í bátum þarna. Þannig séð, ég er ekki að augra einhvern veginn, held ég, og allavega ekki mjög mikið, ég veit ekki til þess. En þannig að þetta er mín vegferð og bókin lýsir því svolítið hvernig ég fer í gegnum þetta og hvernig ég næ kannski smátt og smátt betri tökum á þessari umræðu allri eða orðræðu eins og akademíska orðið er. Þú orðar einhvern veginn þannig að þú uppfærir útgáfuna á sjálfum þér. Já, ég er að reyna það. Undir titill bókarinnar er tilraun til kerfis uppfærslu. Ég er að reyna það og svara því kalli margra kvenna að við kallarnir leggjum á okkur þessa vinnu að uppfæra okkur til þess að við skiljum þær betur. Kona mín segir nú að þetta sé besta hjónaráðgjöf sem við höfum geta farið í, að ég færi í þetta, skilur, því að henni fannst ég nálgast hana og skilja hana betur. Þannig að ég held að sé margt að vinna eða eiginlega bara allt að vinna fyrir kalla að fara í þetta vegferð. Ég veit ekki til þess að sé til svona bók á Íslandi þetta og þær eru ekki margar erlendis heldur. Kallar eru aðeins að byrja að tjá sig erlendis en þeir halda sig kannski meira við fræðilegu nóturnar enn sem komið er heldur en sína eigin persónu. Ég er að leggja mín eigin persónu þannig undir svolítið. En þar kemur einmitt inn á það að við erum svo óörugg með hvað við megum segja, hvað við eigum að hugsa, hvaða hugsunum við megum deila, hvað er að trufla boðskapinn, málstæðin, hvað er hjálplegt. Ég hef meðvitað ég ræði þetta oft við konuna mína, að ég hef meðvitað eiginlega haldið mig alveg til hlés í opinberri umræðu ótal mörg jafnréttismál í mörg ár. Já, þetta segja margir af mínum vinum líka. Er það ekki? Jú, þeir bara leggja ekki út í þetta og ég náttúrulega fengi þau viðbrögð þegar ég segi fólki frá því að ég sé að fjalla þessi mál, að ég sé að fara út á jarðsprengjusvæði og ég sé hugrakkur en ég er samt að fást mikinn kvíða meðan ég er að gera þetta. Þannig að þetta er svolítið skrítin stelling en ég er einhvern veginn þannig gerður að mér finnst ég verða að fara inn á svona svæði. Bæði sem manneskja og líka bara sem kennari skoða þessi svæði. Já, en kannski er bara óhjákvæmilegt að það svona ríki ákveðið kaos og limbo og enginn viti neitt í sinn haus
ef ríkið þarna, ef það hefur ekki sest, ef það þessi breytingafasi eins og þú komst aðeins inn á áðan, en þá líka kannski svolítið gott held ég, bæði eftir að hafa lesið þessa bók og eftir að hafa hugsað mikið þessi mál áður en ég las þessa bók, að við séum kannski svolítið opin og umburðarlynd hvert gagnvart öðru, ekki satt, af því að sko það ekki nema eðlilegt að okkur verði á í þessum breytingum, eða hvað? Já, þetta ekki bara svolítið eins og listsköpun? Já. Fyrsta kennsluvika núna og hvað segi ég við nemendum mína, að þau þurfi að læra að gera mistök. Já. Vegna þess að ritstörf eru tilraunastarfsemi, stundum tekst manni vel upp. Já. Stundum ekki að læra mistökunum. Nei. Og þannig að það þurfi náttúrulega líka að gera í þessum málum. En maður svo smeykur við þessa slaufun sem þú nefndir á. Manni verður einu sinni á, maður segir eina vonda málsgrein og það verður það sem internetið mun minnast manns alltaf fyrir og aðrir munu bara tala þessa einu málsgrein sem betur hefur verið ósögð. Já, einmitt, það þetta og það ákveðin ritskoðun í gangi. Það eru ekki frjáls skoðanaskipti, fullkomlega frjáls skoðanaskipti þetta og ég svo sem þykist ekkert vita allt þó ég sé búin að fara í gegnum þetta 3-4 ára ferli að rannsaka eða reyna að tileinka mér þessi mál. Ég svona miklu meira að velta vöngum og einhver lesarinn sagði sko að þú kemur með eitthvað og svo kemur undir eins með hina hliðina líka, skilurðu sko. Þannig ég svona að velta vöngum og reyna að koma með ýmis sjónarhorn á þetta. Já. En auðvitað þá maður ekkert endilega þurfa að vera hugrekkur að tala kynjamálin sem að tilheyra okkur öllum, en auðvitað verðum við samt að reyna að setja ykkur inn í þau og gera það af ykkurum velvilja, held ég. Svo ertu með einhverja tilbúna persónu þarna, segir maður María Jainar Egilsdóttir eða? Já, mammina heiti Jane. Já, og hún alltaf að grípa inn í og þér fannst þú ekki eiga erindi lengur sem karlmaður eins og þú hefðir verið geltur og orðin tekin frá þér sögum þess hvað þau væru gegnsið af pungfílu. Það haft eftir henni þarna snemmi í bókinni? Já, ég held að þetta sé svolítið staða okkar karlhöfundana. Bókmenntaarfurinn auðvitað sem sagt karllegur að miklu leyti. Það vísu búið að vinna mikla vinna á undanförnum áratugum í að breyta því og ég sjálfur að vinna mjög held ég mikilvæga vinnu í að breyta því að meiri hluti minna nemenda er konur, en því verður ekkert neita að viðmiðin að mörgu leyti ennþá karlleg. Og mér finnst karlhöfundarnir ekki hafa gert nógu mikið í að ráðast einhvern veginn á þann garð og reyna að endur skilgreina þessi viðmið fyrir sig. Hvernig get ég komið inn í þetta? Hvernig get ég afeitrað orðin ef maður tekur svona svolítið stertir orðar sko, og hvernig get ég gert eða búið til tungumál aftur eða nýtt tungumál sem að ég get notað og mér líður vel með að nota í þessu samhengi, ég sem jafnrétti sinnaður karlmaður. Já. Þetta vinna sem að við eigum eftir að vinna og við höfum kannski ekki þorað upp á það dekk ennþá, einmitt út af því sem að þú nefnir að það svo auðvelt líka að taka til dæmis eitthvað samhengi og slá því upp að því að, þannig að það er mikill ótti þarna og þess vegna sneiða margir kallar bara hjá þessu og taka ekki þátt í umræðinni og þá þetta einræða mikið til. Já. Þetta ekki samtal, sko, þetta ekki nógu mikið samtal finnst mér. Nei. Og ekki nógu djúpt samtal vegna þess að okkur köllunum hættir til þess að fara svo mikið í vörn. Já, manni dettur í huga, við þurfum að tilengja okkur tækni til þess að taka á þeirri gagnrýni sem fram hefur verið sett og þeim augljósu og ábendingum óréttin af því að þú kennir ritlist, það ekki staðreynd að konur sem að ortu kannski fallega texta eða ljóð, þar varð eftirskriftin höfundur ókunnur, oft á tíðum. Frekar en að karlarnir myndu vilja segja sögunni það að einhver kona hefði ort fallegt ljóð. Það ekki staðreynd?
Var það ekki kerfisbundið ítt til hliðar með þessum hætti? Jú, mjög kerfisbundið og maður þarf ekki að fara langt aftur. Ég til dæmis bara prófessorar, konur sem eru nýfarnar á eftirlaun við Háskóla Íslands og kendu bókmenntir segja mér bara hvernig þær mættu á ráðstefnur fyrir nokkrum áratugum og kallarnir bara gerðu beinlínis lítið úr þeim. Komu í ræðustól og bara gerðu lítið úr þeirra málflutningi. Það er mjög stutt síðan að þetta var. Já, við þurfum einhvern veginn að fara í gegnum þetta, skrútinera þetta, á þess að taka þetta persónulega. En það getur verið svolítið snúið, sérstaklega alltaf fyrir unga drengi sem að fá bara að heyra það svo, kaflinn sem ég las áðan, að þetta getur orðið svona ákveðin skömm að vera fulltrúi kyns sem að hefur svona mikið á samviskunni. Ekki satt? Jú, þetta er ákveðið syndafall sem að karlmenn þurfa að vinna sig út úr og dýr í vörn, það getur verið hrættdýr eða semst hættulegt dýr og það getur gert einhverja hluti sem eru óútreiknanlegir og ekki skynsamlegir. En ég verð samt að viðurkenna það að ég var þarna í gríðarlega mikilli vörn og ég fann það bara og finnst stundum eins og ég hafi bara að svörun mín við þessu öllu hafi verið líkamleg. Og þá sýnir maður kannski ekki alltaf sína bestu hliðar. Nei, alls ekki. Þá fer maður í eitthvað slag og það er ekki mikið að marka reiðsmannsmál oft á tíðum. Ég finnst maður glata bara mörgum prósentum eða helmingnum af vitsmunum sínum og skynsemi þegar maður er reiður. Þá grípur maður bara einhverja fáránlega frasa oft og stutt í einhvers konar ofbeldis tilhneigingu. Þetta er mjög einlægt sjónarmið og eins og nefnir líka að hver líkamlega einkennin verða. Þetta er mjög áhugavert. Já, ég veit það að ég hef tilhneigingu til þess að vera meðvirkur. Og Laxness sagði einhvern tímann að skáldið væri tilfinning heimsins. Og mér fannst þegar ég var að gangi í gegnum þetta að þetta væri bara allt mér að kenna. Mér, prívat og persónulega. Og ég upplifði þarna mikil óþægindi á þessu tímabili, mér leið ekki vel. Það hjálpar þér ekki að þú hafðir haft upp einhver ummæli mann ekki hvort það var offita eða hvað það var og þú hafðir svona lent í því að netmiðlarnir höfðu stilt þér svolítið upp og svona leituðu fanga í þinni sögu þegar þeir vildu fá smellibeitur, ekki satt? Var ekki eitthvað þannig skeið? Jú, það má alveg segja það og það var kannski samt kveikjan að því þegar manni verður eitthvað á eða lendir í einhverju þá fer maður ofta að hugsa málin betur og ég held að það má ég alveg segja að þessi bók sé að einhverju leyti sprottin upp úr því fyrst fór ég að skoða slaufuna menninguna og það gildi kannski alveg mjög svipaði hlutur það merkingasvið sem þú nefndir þarna og ég hætti mér inn á og kynjamálin það eru mjög ákveðnar skoðanir og öllum er þröngvað í ákveðin farveg sem að kemur kannski í veg fyrir það heilbrigð umræða verði málin, umræða sem að við þurfum að taka vegna þess að þarna eru 2 mál sem eru gríðarlega stór samfélagsleg mál fyrir okkur öll, snertir okkur öll eiginlega bæði prívat og persónulega og sem samfélag, þannig að það er mjög mikils virði held ég að við getum tekið á þessu og tekið eitthvað vitrænt samtal þessar hluti Og nú tengist þetta bókinni nánast ekki neitt en ég ætla bara að henda því á rauðaborðið hér og nú að ég sé ekki munin á því að foreldrar vanræki barn sitt með því að ala það á fæði sem leiði til þess að það býr við offitu frá fyrstu misserum og getur hlotið mjög alvarlegan heilsuskaða af. Ég skil ekki að hverju má ekki ræða það með gagnrýnum hætti en ef foreldrarnir væru reykjandi sígarettur yfir barninu þá eru þeir nánast réttræpir og við getum
talað það og skrifa greinar það hvað þetta hræðilegt fólk. Ég sé ekki allan mun á þessu tvennu og það sumt sem má tala en annað má ekki tala en það liggur ekki alveg fyrir hvað manualinn að Nei, ég held að sé bara aðalmálið að setja sig inn í þessa hluti. Já. Og ef maður ætlar að tjá sig þá að maður setja sig svolítið inn í hlutina áður maður fer fram því að annars bara svo mikil hætta að þetta verði einhverjir sleggjudómar. Já. Og þeir hjálpa ekki umræðinni held ég, einhverjir sleggjudómar. Við þurfum að æfa okkur í því held ég að setja okkur í spor annara. Já. Alveg eins og rithöfundar og þýðendur, það þeirra starfi alltaf að setja sig í spor annara og þess vegna hef ég efasemdir það að rithöfundur megi ekki skrifa neitt nema það sem heyri hans reynsluheimi vegna þess að ég held að það sé svo mikilsvert að reyna að setja sig í spor annara og maður læri svo mikið á því. Það held ég að hjálpi alltaf umræðinni. En svo þurfum við kallar sannlega líka bara að þola það núna að stundum verði umræðan okkur óvægin og hún verði svolítið í sleggjudómum. Líkt og við höfum leyft okkur að fella sleggjudóma konur í sannilega árþúsund eða ég veit ekki hve lengi inn kemur Helga Kress. Hún sá bókmenntafræðingur sem hefur baunað á hve beinskeyttastan hátt á okkur karlana bæði lífs og liðna fyrir bragðið hefur hún verið uppnefnd kölluð Vera Hress í sögu eftir Indriða G og sagt hana að hún væri heldur léleg kynferðisvera svona tilsýndar. Jökull Jakobsson bætti svona betur og kallaði hana Volgu Fress í feilnótu í 5. symfoníunni. Meira segja kynsystur hennar geltu á hana, einu þeirra kallaði hana Refsi Nornina sem ekki brosir. Þú sannlega færir okkur heilmikið fóður til að hugsa í þessari bók. Já, það vona ég og ég var sjálfur að reyna að hugsa þetta allan tíman. Oft best að átta sig á hlutum með því að skrifa þá. Það að skrifa leið til þess að hugsa og margir rithöfundar sagt ég veit ekki hvað mér finnst fyrir en ég skrifa það. Þannig að þá leggum þetta svolítið niður fyrir sér og þær hafa vissulega mátt þola margt og mega sjálfsagt þola margt ennþá eins og ég bendi á þannig í bókinni þá svo margt sem að einhvern veginn liggur í hvers steinum á þess að við bara áttum okkur á því Já. Og bara heima hjá okkur jafnvel við segjum eitthvað við konuna bara í hugsunarleysi og þegar maður fer að skoða það betur þá leynist ykkur karllæg afstaða þar að baki þannig að þetta út allt hérna hjá okkur og maður vissulega ég ennþá að misstíga mig, ég viðurkenni það alveg ég misti mig og segi hluti sem að ég hefði ekki viljað segja svona. Ég að því ég nú fjölmiðlafræðingur mann eftir rannsókn sem ég las bandarísk og það ekkert mjög mörg ár síðan að þegar þú sérð konur í fréttaviðtölum þá byrjarðu á að kanna það hvernig það koma fyrir, hvernig það eru klæddar og ef þú ert sáttur við það sem þú sérð þá ferð að hlusta á orðin þeirra en ekki fyrr en þá. Og þetta segir okkur svona sitt hvað forskotið sem við höfum, ég og þú. Já. Ég held að sé öllum alveg nákvæmlega sama hvernig við erum klæddir hérna í þessu viðtali. Já, ætli það ekki. Ég hugsaði mér samt svolítið hvernig ég ætti að vera klæddur en... Maður ásvo sem alltaf að velta því. Já, en útlit kvenna og líkami kvenna náttúrulega alltaf þarna á vígvellinum einhvern veginn og ég held að það sé eitt svið þar sem að við kallar þurfum að læra upp og nýta umgangast líkama kvenna. Já. Og þetta fræga karllega augnaráð sem að stýrir kannski ótrúlega miklu þegar uppi staðið og þröngvar þeim kannski til þess að klæða sig á ákveðin hátt og við þurfum að læra náttúrulega líka að hlusta betur
Við höfum sko bara markvisst farið í svo mikla vörn að við höfum nánast bara lokað eyrun og ekki reynt að hlusta á sem sagt, hver er hinn djúpi kjarni þarna á bakvið. Er þetta einhver mannúðar stefna sem sem að væri hollara fyrir okkur að tileinka okkur? Væri meiri reisni yfir okkur sem karlmönnum ef við tileinkum okkur ýmislegt sem að þær eru að tala ef við umgengjust konurnar okkar sem jafningja, ef við værum ekki að giftast konum og lofa þeim öllu fögru en ætla þeim svo að bara vera nánast þrælar og vinna miklu meira á heimilinu heldur en við sjálfir. Er það ást? Getum maður spurt. Já, þetta er mjög skrítin stelling, skilur, sko, að vera svona upptekin af konum. Við þráum gagnkynhneigðu karlmenn, við þráum konur alla daga líku við, en leið erum við tilbúnir til þess að ætla þeim eitthvað lakara hlutskipti heldur en okkur sjálfum. Já. Þetta er skrítin ást. Hefur ekki líka er ekki full ástæða til að velta því fyrir sér hvort svo valdefling sem orðið hefur meðal kvenna hafi ekki sett einhvern hlut karla þannig í vörn að við sjáum eðlishyggju kenningar kynin núna aftur vera að færast upp ef við skoðum til dæmis orðræðu áberandi bandarískra podcastara og svona ungir, svolítið hægri sinnaðir svona gaurar sem ætla að sigra heiminn. Að við erum sumpart hefur valdefling kvenna leitt til bakslags og það er það í jafnréttismálum, sýnismanni að kallarnir virðast alltaf koma með einhverja aðra hluti kalla, kemur alltaf með eitthvað ansvar í hver skipti. Já, kemur með ansvar að þetta er svo pólariseruð umræða og þess vegna segi ég þannig í bókina að við þurfum að gera þetta saman. Við þurfum miklu meira samtal þarna á milli þessara póla af því að þessi polarisering er svo vond, hún leiðir bara til upprópana eiginlega og kallarnir þeir fara í vörn og þeir leita alltaf einhverjum leiðum til þess að gera lítið úr konun. Það er náttúrulega þeirra aðferð voða mikið að finna einhverja leiðir til þess að grafa undan þeim, gera málflutning þeirra tortryggilegan, þannig að við förum frekar að setja spurningamerki við heldur en að skoða, skilum mér segja að þessir kallar eins og Weinstein voru þeir að byggjast afsökunar mikið á sínu framferði. Það var ekkit alltaf þannig, heldur fóru þeir bara í mikla vörn og kvörtu undan því að þeir væru orðnir fórnarlömb. Og það sem ég tek svolítið út úr þessari bók þinni er að það er pláss fyrir hvorttveggja að við hlustum á þessar raddir sem komið hafa fram, við sýnum þeim skilning, við reynum að breyta okkur en það er líka pláss fyrir það að við segjum frá því að við séum í ákveðnu uppnámi og okkur líði svolítið undarlega með þetta allt saman og við erum ekki að stela athyglinni frá baráttu kvenna en við erum bara svona aðeins að leggja það á borðið að við erum ráðvilltir og til dæmis að því ég nefndi áðan að ég hef ekki tjáð mig svona viðkvæm eða bara hvorki viðkvæm né ekki viðkvæm jafnréttismál til dæmis opinberlega í mörg ár. Hugsaður, ég skrifaði sjálfur bók sem heitir Heimkoman. Hún kom út 2009 og þar er ég að gera upp mína eigin gamaldags karlrembu, getur maður sagt. Þá fór ég í gegnum svona mikið breytingaskeið í mínum eigin huga. Ég fer á kynjafræði námskeið með konunni minni nokkrum mánuðum síðar. Ég var örugglega í hópi þeirra sem tjáðu sig hvað mest jafnréttismál sem fulltrúi kalla en ekki múkk í 4 eða 5 ár. Kannski fer ég aftur að gera það núna eftir að hafa lesið bókina þína. Ég er samt ekkert alveg vissum að ég þori það ekki. Slaufunarmenningin kemur náttúrulega þarna á milli. Og það getur vel verið að ég hafi núna sagt eitthvað í þessum þætti sem að ég muni sjá á Facebook að hafi verið algjört no-no og það sé bara búa til skilti og ég sé seimaður út og sögur. Ég veit ekki það. Ég átta mig alltaf á því hvað þarf til þess að við þurfum að tala held ég við hvert annars staðan fyrir yfir hvert öðru og
Já, ég skil alveg konur sumpart að þær nenni ekki að hlusta á okkur núna. Já, ég ger það líka. Ég skil þær alveg og þeim finnst ábyggilega mörgum að við erum í krísu og við komumst ekki út úr henni að sjálfstáðum einhvern veginn og við nennum ekki að vinna vinnuna sem að þarf til þess að komast út úr henni. Nú þið að hjálpa okkur stelpur. Út úr þessari krísu. Þannig að ég skil alveg þau. Það var ykkur að kenna stelpur að mér líður svolítið illa yfir því sem þau eru að segja. Já. Það er ekki einmitt þannig að það er að snúa þessu í alls konar hringi. En við verðum að gera okkur grein fyrir því held ég að þeirra barátta á rétt á sér. Já. Við verðum líka að gera okkur grein fyrir því að eintök eins og ég og þú kallar fættir, hvernig ertu fættur, hvað ár? 59. Já, þú ert, þannig séð á líkureki. Okkar uppeldisheimur, okkar hugmyndir heiminn eru svo allt öðruvísi. Það sem skilir þér okkur sem börn og unga menn og ræður viðfram okkar bara svo allt annar heimur en dæmis dreng sem fæðist árið 2005 eða 2010 eða eitthvað svoleiðis. Þetta er bara, við erum gjör ólíkar tegundir, karltegundir. Er það ekki? Jú, ef við skoðum forfeður okkar, bara feður og afa, þá sjáum við nú að ýmislegt hefur samt breyst. Já. Og talsvert mikið breyst. Ég horfi á syni mína og hvernig þeir taka þátt í heimilishaldinu og uppeldinu. Ég reyndar var í þeirri stöðu sem heimavinnandi rithöfundur að ég sinnti sonum mínum í 15 ára eiginlega. Þá var ég heima og sinnti þeim og mér finnst það sennilega merkilegasta reynsla sem að ég hef sem karlmaður og hefði ekki viljað missa af henni að því að það færi mig einhvern veginn nær kviku lífsins. Magnað að skuli segja þetta var akkurat tilfinningin sem mér fannst ég þurfa að skrifa í heimkoman. Já, ég las þá bók og miklum áhuga skilurðu þannig að þetta var eitthvað og ég hef burðast með það að ég sé alltaf annars flokks sem karlmaður þegar það kemur að umönnun, hvort sem að umönnun barnanna minna eða umönnun aldrara foreldra. Ég glími alltaf við þessa minnimáttakenndi einhvern veginn þegar að því kemur en ég geri það skilurðu og reyna að gera mitt besta en ég er ekki sem sagt menningarlega skilistur eða uppalinn í því að fást við þetta. Þannig að það eru einhvern veginn ekki komnir ennþá nógu góðir ferlar svo við tölum stofnanamál til þess að takast á við þetta og svo megum við ekki gleyma því að þegar að konur öðlast jafnrétti þá öðlast við líka jafnrétti. Já, heldur betur. Og við fáum ýmis gæði sem að eru mjög merkileg og dýrmæt held ég. Þannig fannst mér þannig náði ég helst eyrum til dæmis kallana fyrir norðan. Ég bjó á Akureyri þegar ég gaf þarna bókina heimkoman. Að þeir skildu það sjálfur kallarnir. Já. Þessir íhaldssömu að þeir stór græddu á feminisma. Já. Það þarf það kemur kannski ekki í fyrstu tilraun. Nei, og svo eru náttúrulega til menn sem að reyna að nýta sér feminisman sér til framdráttar til þess að komast yfir konur skilur það kemur alltaf eitthvað upp frá okkur köllunum sem við reynum að snúa einhvern veginn hlutunum við þannig að konur líka varbergi kannski gagnvart mönnum eins og okkur sem að hafa þó reynt að tileinka sér þessa orðræðu alla en við erum auðvitað fastir svolítið í ákveðnu leikriti og að sömu leyti erum við ófrjálsari heldur en konur. Mér finnst að þær hafi meira svona tilfinningalegt rými heldur en við og ég segi nú frá því hvernig við erum aldrei upp þá. Já, við eigum að bíta á jaxlinn og konur eru líka mótsagnakendar gagnvart þessu eins og ég segi frá í bókinni þegar talað eða var niður til mín þegar ég fór að opna mig eitthvað svona tilfinningalega og sýndi ekki svona nógu mikla kallmennsku við einhverjar ákveðnar aðstæður og þá fannst þeim ég ekki einhvern veginn á máli þannig að
við erum ennþá mjög mótsagnakend, bæði kynin held ég í þessu, en það bara til mikils að vinna að losna út úr þessum þrönga ramma sem við erum inni í. Karlmenn þetta finnst mér eins konar fangelsi sem að kemur oft í veg fyrir að við getum notið þess sem að dýrmætast í lífinu í rauninni. Sjálfrar kviku lífsins einhvern veginn komist betur að henni. Og svo vitnar í Gloria Steinem, greindir hæfileiki til að laga sig að breytingum. Já, greindir hæfileiki til að laga sig að breytingum og ég bara vona að við höfum þessa grein til þess að laga okkur að þessu og það auðvitað það sem að við þurfum svo sem alltaf að vera að gera, að laga okkur að breytingum. Það alls konar hlutir að gerast í kringum okkur, en mér finnst bara eins og við kallarnir, við höfum ekki sett nógu mikla sköpunarorku í þetta svið. Við tilengum okkur tækni, nýjungar og svoleiðis en þegar kemur að þessu sviði þá eitthvað sem að hamlar því að við erum of stoltir einhvern veginn eða við erum of hræddir hver við annan. Já. Við erum dæmdir af öðrum körlum. Ég held að það spili líka mjög mikið inn í og það hafði náttúrulega aldrei orðið til neinar almennilegar hreyfingar kalla. Nei. Sem að mundu þá veita manni einhvers konar skjól, að hafa eitthvað á bakvið sig og vera ekki bara rópandinn í eyðimörkinni, þannig eins og konurnar hafa. Þú segir þetta að þótt ég telli mig vera frjálslyndari heldur en kannski sumir aðri kallar, þá hugsa ég, væri ég tilbúin að stíga það skref að stofna bara sellu með öðrum köllum og ræða þetta. Já, einmitt Já, einmitt en já, við höfum ekki einhvern veginn barist fyrir réttindum kvenna. Margir okkar hafa séð óréttlætið. Já. En við höfum ekki einhvern veginn stigið fram, þær hafa alltaf þurft að sækja allt. Já. Og það náttúrulega mjög skrítið ef maður hugsar þær sem mæður okkar, dætur okkar, eiginkonur okkar. Já. Að því við viljum að eiginkonur okkar fái jöfn tækifæri og við þarna út það ekki og þær lendi ekki í einhverju misjöfnu eða ójafnrétti þarna út. Við viljum það allir sem eiginmenn það ekki að þeim vegni vel og það sé komið vel fram fyrir við þær. En svo förum við kannski út í fyrirtækið okkar og stöndum fyrir einhverju sem þert á það. Einmitt. En Rúnar Helgi, mér finnst þú hafa sýnt svona ákveðið hugrekki og einlægni í þessari bók. Já, ég held að þetta orð einlægni sé kannski lykilorð þegar kemur að þessari bók og ég heyri það mjög mikið sem viðbrögð við þessu handriti einlægni. Og ég hugsaði með mér ef ég ætla að skrifa bók þetta, horfa á sjálfa mig, hvernig ég var til og ætla ekki að vera einlægur, þá ekkert gagn í því. Nei. Þá ég bara að skrifa út úr einhverju kerfi sem ég fastur í, og kemur í veg fyrir að ég geti sagt það sem að ég þarf að segja, að mér finnst ég þurfa að segja þessa hluti. Þannig að okkur kennt köllum að það sé ekki flott að vera einlægur. Við eigum að vera svolítið svalir og fela okkur á baku einhverja brandara og svona einhver spugsirði alltaf. Og mestalagi láta skína í einhverja vanlíðan. En auðvitað hefur svigrúmið aðeins aukist. Ég ekki að segja það fyrir okkur kalla. En ég held að þetta sé samt þarna allt undirliggjandi en þá sérstaklega hjá okkar kynslóð. Mig grunar líka að þessi stærra skref fyrir mann sem fættur 1959 að vera einlægur með þessum hætti en kannski 25 ára gamlan íslenskan karlmann. Já. Já, á ekki bara að segja ég vona það. Þetta sé minna mál fyrir ungu mennina að þeir geti sýnt meiri tilfinningar og að þeir skilji þessi mál betur að þeir ætlist ekki til þess að konan þeirra vinni 6 klukkutímum meira eða eitthvað á hverri viku á heimilinu heldur en þeir. Þannig að þetta erfitt að fara í svona Excel-reikninga með jafnréttið og hvert par þarf svo sem að finna útrúsi fyrir sig og það enginn að segja að við þurfum öll að gera allt, held ég En það þarf samt að vera einhver sanngirni þarna. Af því að líka ef það ekki sanngirni, þá
þá verða konuna bara þreyttar á okkur. Þannig að það hittir okkur alveg fyrir. Já. Og þetta er ein algengasta ástæða hjónaskilnaða, að konurnar þurfa að vinna svo mikla vinnu í heimilishaldinu til þess að búa til umgjörð hamingjunar fyrir okkur, að þær eru bara dauðþreyttar á kvöldin. Er ekki sagt að öðru hverju sambandi ljúki innan við 2 árum eftir að par eignast barn? Já, svo er það nýja álag sem að myndast þar og ýmislegt sem að er í hinu ytra umhverfi líka sem að spilar þar inn í, hvort að barn kemst inn á leikskóla og allt það, og mér finnst reyndar að við þurfum að gera meira í þeim málum samfélagið. Rannsóknir í Bandaríkjunum sýna að konur sem eignast börn, þær hafa lægri ævitekjur heldur en hinar nú orðið halda nokkurn veginn í við kallana og það er mjög áhugavert. Einmitt. Þannig að þetta er í rauninni verkefni samfélagsins að taka á þessu, þannig að þær þurfi ekki að líða fyrir það að eignast börn. Eins og þú segir sjálfur, gerum þetta saman? Já, öll í kór. Þakka þér fyrir að leyfa okkur á Samstöðinni að fjalla fyrst þessa bók. Ég vona að verði sem oftast sem að við fáum höfunda hér til þess að koma og segja okkur frá verkum áður en jafnvel bækurnar koma út, en það styttist nú í að þessi komi fyrir sjónir almennar lesanda, eða 2-3 vikur eitthvað sluðis í það kannski. Einmitt, meðan september. Já. En til hamingju með verkið og takk fyrir að koma til okkar og ræða hana. Takk fyrir það og takk fyrir einlægt spjall. Já, einlægt spjall. Já. Og úr þessum sálmum förum við yfir í nýja kafla. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Já, hérna í lokin ætla ég að spila viðtal sem ég átti við Bjarna Karlsson sem er prestur og guðfræðingur, vinnur hjá sálgæslu og siðfræðið í stofunni Haf, ásamt sinni sínum. Vorum að ræða einmannaleika sem við verðum svolítið að spjalla hér við rauðaborðið á undanförnum vikum. Bjarni kemur svolítið svona öðruvísi að heldur en félagsfræðingarnir sem við rætt við hingað til. Hann er náttúrulega að vinna við í sálgæslu og horfir á einmannleikan kannski út frá sálinni í okkur. Tengir hann að við skömm sem að við berum, óttanum við það að vera afhjúpuð í augum annara. Við skulum heyra hvernig Bjarni Karlsson fjallar einmannleikan og svona ýmis einkenni nútímans. Ég held að hann segi í viðtalinu að við verðum að rata út úr þessu nútíma því að nútíminn sem að við lifum í, hann er ekki að þjóna okkur, býr ekki til gott samfélag. Þetta eru lokin á úrvali vikunar að þessu sinni, þessa helgi, og ég bið ykkur bara vel að lifa og bið ykkur að hlusta á Bjarna Karlsson ræða einmannleikan. Já, við höfum svolítið verið að ræða einmannaleika hér við rauðaborðið svona undanförnum vikum og ætlum að halda því áfram núna og hingað er komin séra Bjarni Karlsson sem er prestur og guðfræðingur hjá sálgæslu og sálfræðistofunni Haf. Já. Verður velkomin. Takk. Gaman að fá þig. Það sem að maður velti fyrir sér eftir svona þessi samtöl okkar við fólk einmannaleikan. Hvort að við séum í svona einmanna leika faraldur í samfélaginu? Já, þú segir nokkuð. Sko, ég veit það ekki hvort að, við getum, bara já og nei og alls konar. Við erum, ég held að einmannaleiki sé bara háski sem að bara það að vera manneski þýðir það að þú ert útsettur fyrir einmannaleika, það var alltaf verið þannig. Og þörf fyrir félagsskap. Já, við erum bara maður manns gaman, stendur í biblíunni, já, eða hafamálum og annarkvort eða bæði og þannig að ég er alveg viss um það, ef við hefðum setið þetta fyrir 100 árum og verið að ræða nákvæmlega þetta, þá líði öllum eins og þetta væri faraldur og einmannleikin væri að hefja einræð sína, ég í mínum huga
út frá því sem ég skil nú eða miskil stór hluta öllum að meinta skilning alltaf miskilningur sko. Uppaf alls skilnings miskilningurinn sagði held ég Guðbergur Já og sko við þurfum sko, ég var að hugsa þetta að því að þú talar sem spart maður komið og tala og ég var mjög fegin að þú tala þetta því að þetta liggur á mér sko, þetta virkilega liggur á mér og að því ég alltaf að bæða hitta fólk sem að að glíma við einmanaleika og ég man ég á svona minningu einmitt sko sem stundum rifja upp og lýsi fyrir fólkið. Ég man eftir mér sko, ég var 18 ára, ég var þá gekk leið 2 inn í Vogahverfi þar sem ég átti heima. Grandi Vor. Já, inn í Voga. Já, Grandi Vor. Já, Grandi Vor. Minnstrætó. Gamli góði. Og ég man við sko, og strætó var að ganga, ég satt einn í strætó, innan fullt af fólki og strætó var að ganga austur Hverfisgötuna eins og hann gat þá. Og rann framhjá Þjóðleikhúsinu og sem að rennur þar þá bara lýstur yfir mig þetta sko bara þessari spurningu sko á mann að verkja af einmanaleika þetta eðlilegt sko, og ég var ekki hissa þó ýmsir sko áheyrundur okkar sko ættu akkurat þessa undrun þegar bara sálarverkurinn ofbýður og orðan líkamlegri þraut og í mínum huga var þetta mjög sko, eftir á þegar ég horfi yfir svona mitt þroskaferli eða vanþroskaferli að þá var þetta mjög mikilvægt fyrir mig að þekkja þennan stað og ég held að svona sem sálgætir og líka sem siðfræðingur nefnilega mínu sko því að ég er búin að vera að glíma í siðfræðinu og þar liggur mín svona akademiska pæling en í sálgæslunni mín svona þar liggur mín list og faglega list og sko og ég held frá þessum 2 fögum þá hefur svona dagað upp á mig og það er kannski ákveðin lausn hérna, kannski eitthvað nýtt inn í þessu umræðu. Að ég held nefnilega að einmanaleiki sé tengdur þessu fyrirbæri sem skömm í manneðlinu. Skömmin. Og hann hefur verið margt ritað og margt rannsakað og margt rætt og skoðað. Og einhver En áttu við að við berum okkur ekki upp af því að við erum með eitthvað skömm og þar leðandi einangrust við. Já. Að það sé ekki verið að loka okkur frá, heldur loku við okkur frá. Já, og skömmin er svona, ég sé hann alltaf fyrir mig svona eins og svart, svona botnfall, eitthvað svona neðarlega í kviðarhólinu, svona þeir reyna að skilja hana líkamlega og svona hvar hún liggur í okkur, þetta er svona svo svart segfljótandi botnfall, sem er svona eitthvað svona undirliggjandi, hún er mismikil hjá okkur, misáleitin, misseig eða fljótandi og það er þessi tilfinning fyrir því að vera sennilega afgangs, vera sennilega geta mætt afgangi og hvaðan kemur þessi ótti, þessi tilfinning, jafnvel vissa. Já, ég verð, ef ég eignast eitthvað þá er það tekið frá mér, ef ég elska þá verð ég svikin, ef mér hlottnast eitthvað þá mun það renna mér úr greipum. Þessi ótti þessi sem að jafnvel getur orðið að sannfæringu höfnun sem að sé raunverulega bara mín kjör þarna liggur skömmin og hún er og svo þarfst ekki annað en að vera bara þú er bara í bónus bing, bing, bing og afgreiðslu batni á meðan maður ennþá fekk afgreiðslu búið að segja góðan daginn, nú er það búið nú er maður bara hérna en sögum sem segja eigðu góðan dag. Já, það er yndislegt og hérna, en þegar kemur þetta moment að persónan sem er afgreiðið segir það er höfnun á kortunniðinu og hvað gerist? Horfir á vörðan þarna fólkið sem býður horfir á þig og
og svo heyrur þitin sko þegar þú hrapar innan með sjálfum þig sko, það höfnun á kortinu og við erum svo mikið sko, við þurfum jafnvel ekki meira en þetta til þess að skynja einmannalega skömm og sko og hvaðan kemur þetta tilfinningi fyrir því að vera einhvern veginn ónógur og það sé örugglega eitthvað varandi mig og sérkenni mín og aðstæðu mín og fjárhag mín og heilsu mín og tengsli mín og jafnvel sko lífsskoðanir mínar og venjur sem að ekki hæft til opinbera birtingar og mig grunar bæði af lestri og líka af reynslu og eiginreynslu og af samtali við fólk í áratugi að einmannaleikin standi sko eigi margvíslega rætur inn í þessu ástandi sem í eðli sínu menningarlega skilyrt vegna þess að við lifum í menningu sem að hefur sko, við erum búin að komast þær niðurstöðu að við skulum hafa þjóðfélag sem þannig að við erum búin að kveða upp úr með það að vera ábyrg manneskja það þurfa ekkert frá öðrum og já, hversu mikið róðra stíja fyrir einmannleika það? Hversu eftir svona verður það? Já, ef það vera ábyrg manneskja það að ég þarf ekkert frá öðrum þetta uppskrift af einmannleika að því að við þurfum, akkurat það sem skilgreinir okkur það frá fæðingu til dauða, frá upphafi lífs til hinstu stundar þarf ég á öðru fólki að halda en svo lifi ég í menningu sem segir mér, nei, Bjarni minn þú verður að vera ábyrgur, þú þarft ekki á öðrum að halda ef þú gerir það, þá ert þú að bregðast En þú gætir uppfyllt það á svona tilteknum þáttum í lífinu en kannski ekki þeim þáttum lífsins sem að skipta máli það þarft alltaf á öðrum að halda Já Þegar þú getur ekki verið og svo að reyna að lifa einhverju lífi sem eiginlega svolítið svona bara aftengt lífinu þetta eitthvað með að halda til þess að borga bílalánið þitt eða eiga fyrir bensininu eða þú veist gera hitt og þetta en það er ekki fullnægjandi líf það ekki fullnægjandi líf og bara áðan ég var bara að fara á stofunum minnu þá voru þar menn úti að laga malbyggið út á götu ég þarf á þessu fólki að halda þetta er hluti af vegakerfinu okkar og sko ég þarf á við þurfum að komast á milli staða og það er fullt af fólki sem vinnur við það að tryggja svo megin og fara við erum hérna með rafmagn sko og sko við erum það er hérna tæknimaður að vinna það er alls konar það er svo margt sem þarf til þess að við getum tveir verið að tala hérna saman og við þurfum endalaust á öðru fólki að halda og þess vegna er má kannski segja að sko einmanaleiki tilfinningi fyrir því að vera einn og yfirgefin kannski er hann að hluta til menningabundin skynvilla því að ég er ekki til nefn í tengslum sko líffræðilega og félagslega Við erum hópdýr Við erum hópdýr og Við erum aldrei orðið heil nefn í félagi með öðrum Nei, við erum ekki til nefn í félagi með öðrum og þess vegna Við getum aldrei stækkað nefn í félagi með öðrum það er bara okkar eðli að vera félagsverur Já, og ef við vissum ekki það að sko, ef við sætum bara hérna og ættum ekki þá vona að einhverjur myndu vilja heyra okkur Eða í samtali okkar verði til ykkur sem að við hvorur getum komið með einir að borðinu Já, nákvæmlega Milli okkar verður til eitthvað sem Já, eitthvað sem að kveikir hjá öðrum og þetta er svona erum við, ef við tríðum því ekki að við værum raunverulega að taka þátt í samtali með fólki á þessari stundu þá væri þetta líka einmannalegt samtal sko þá verður bara þú að segja það sem að þú vilt og ég myndi segja hvað ég vil Já þá verður eins og við erum að semja eingöngu í Evrópusambandið Já, af því að og það er okkur að þarna sem að ég sko og þess vegna þetta með skömmina og þegar kemur á skömminni í lífinu okkar af því að það sem vekur okkur skömm er annars vegar sko ekkert annars vegar bara það er svo margt sem byggir upp fyrirbæri skömm þetta botfall ef við semjum það hérna sko að segja sko heyrðu semjum að sjá fyrir okkur skammar tilfinningur eins og svart seigfljótandi botfall í sálarlífinu sem að og
og svo þarf ekki kannski annað en að einhver segi við þig í afgreiðslu kortinu þínu er hafnað og þá þyrlast þetta alveg út í fingurgómana bara tilfinningi fyrir því að vera no good for nothing að því að það er eitthvað sko, það geti ykkur haldið ég ætti ekki nóg af peningum og sko þessi skömm og í hverju já, hún getur verið tengt fjárhag okkar, hún getur verið tengt heilsu okkar, hún getur verið tengt sko tiltrúnni sem aðrir hafa á okkur og ímynd okkar í hugum annar og svo framvegis svona endalausir svona kapital, ytra kapital sem að hérna skömm okkar eða hróður sæmdarljómin sem við vonum við höfum skömmin og sæmdarljómin sko að þetta einhvern veginn vegur salt á svo margháttuðu svona kapítali alveg yfir í það að vera bara sætur og sexy sko. Þess vegna þegar hann hrópar út í salin hann hérna Helgi Björns er ekki allir sexy þegar hann hrópar út í salin skilja því hann poppari og guðsnáð hérna, hann er akkurat að hitta á sálastreng þetta er eitt kapítali, það vilja allir vera sæt og sexy hann er að blessa fólkið já, að því að þá segir lífið svo mörg já og þannig að skömmin og svo er skömmin líka tengd einmitt og sæmdarljómin og þrá okkar eftir að vera með hún er svo tengd líka félagslegum tengslum það að geta hringt í vin sko. Og þess vegna er einmana leiki þessi tilfinning af því að vera sko einn og yfirgefin hann er lamandi vegna þess að skömmin er lamandi og eitthvað helsta verkefni okkar í lífinu held ég sem þroskaðara, sko ef við viljum í alvöru þroskast og svona halda áfram í lífið okkar og vera ekki föst í sko ef við viljum reyna að synda ekki svona eins og gullfiskar hring eftir hring í tærandi vatni sko eða einhverjum skítuðum polli sko ef ykkur langar að leyfa ykkur að koma til okkar og svona eins og segir ganga fram til góðs eða whatever þá þurfum við þá er eitt stærsta verkefni okkar, eitt stærsta verkefni mitt svo ég tala fyrir sjálfa mig og yfirfæri þá að ímynda mér það fyrir aðra það að ná að breyta lamandi skömm í skapandi hryggð þannig að þegar ég skynja að óttast að vera eða skynja svo sé ég hef verið einhverju sviftur eins og lífið gerir, lífið tekur svo margt frá okkur sko og ef ég túlka það þannig að ég tek því sem skömm að vera berskjölduð manneskja sem efast og þjáist ef ég tek því og ef ég læt það sál í rotnandi líkama já, og ef ég lifi það þannig að ég lifi bara í skugganum að þeirra reynslu sko auðmýktur og betur þá er það mín kjör en ég get líka leyft því að gerast og það er ekkert auðvelt, það er ekki ákvörðun sem að maður einhvern veginn bara vaknar upp einn dag og ákveður að já, nú ætlum ég bara að hætta að lifa í skugganum á reynslu nú ætlum ég að fara að lifa í ljósi reynslu minnar og vera vitur og auðmjúk manneskja sko, maður ákveður það ekki, sipp á hói en verkefnið er enga síðu það að leyfa þessu lamandi ástandi skammarinnar að breytast í skapandi hryggð eða skapandi ástand, virkt ástand þar sem ég uni veruleikanum eins og hún finn leiði til að hafa raunhæfa sjálfsmynd og þegar kortinu mín er hafnað í bónus segir það allt um mig þarf ég að sko, eða get ég varðveitt raunhæfa sjálfsmynd í aðstæðum sem eru auðmýkjandi get ég það? Ef ég rek við í fjölmenni hvað hérna sko, og það er hlutað að vera heilbrigð manneskja það er að hafa sko, geta sótt virði sitt inn í eigin kjarna og það er þegar kemur að þessu með einmanaleikan ef ég get ekki sótt virði mitt inn í eigin kjarna þá lifi ég einveru sem einmanaleikan ef ég get sótt virði mitt inn í eigin kjarna þá get ég verið í einsemd sem að ég jafnvel vel mér ekki og að lifa einsemd en það getur verið sko virkt ástand vegna sem ég er eitt með sjálfu mér
Ég er ekki einn og yfirgefin, ég er einn með sjálfum mér og það er allt annað. Ekki vandinn verið að þessi Bjarni hérna í biðröðinni í Bónus, kortinu hérna. Já. Og hann ætlar að sækja sinn innri kjarna, en hans innri kjarni er bara álið annar á honum. Já. Og hvernig hann upplifir sig, hvernig aðri sjá sig og það er bara hans innsti kjarni, sko. Já. Og ef hann á ekki, ef að Bjarni í Bónus á ekki hérna, ef ég á ekki, sko. Og þannig að þessi innri kjarni sem hvernig aðrir horfa á mig er náttúrulega innri rödd sem er alltaf að segja að ég sé ekki nógu góður. Já. Og ef ég hef ekki öðlast það, og hvernig gerist það að manneskja geti raunverulega eigna sjálfsvirði, sko. Hvernig fer maður að, ég veist það, ég segi það oft þegar ég er að bara síðast núna bara í gær, sko, voru að koma til minn ungt fólk með, að ég vinn við líka við það skýra börn, sko, koma til minn ungt par með nýfætt barn í sínu burðarúmi, sko, þá yfirlega segja við fólki, sko, eitthvað þessa leið, sko, ef að þið, elsku vinir, ef að þið gætu, sko, ef að barnið ykkar sem er hérna, fara á mánuða gamalt, ef að sál þess og vitsmunir hefðu forsendu til að velja. Hvort viltu eiga 400 milljónir inn á banka þegar þú tvítugur eða eiga örugga tilfinningalega vissu það að vera þess virði að vera elskaður og hafa svona sterka vissu það að það eru alltaf leiðir, það eru engar aðstæður vonlausar, meira segja þegar ég er ekki búin að koma auga á það í hverjum getur fólkin. Að vera vongóð, vonörug, manneskja, sannfærð það með skýra vitneskjum að vera þess virðið að vera elskuð. Ef að barnið ykkar mætti velja að eiga 400 milljónir inn á banka tvítugt eða þetta og þetta útölkað hvort annað, þá myndi sál þess á augnabliki velja það að eiga þessi innri gæði vegna þess að þau eru algjörlega priceless. Og svo segjum við ungt fólk sem er skítblankt og er að byrja lífið og veit ekki sittur úkantar á og veit manna best að kann ekki alveg barn. Þið hafið, svo rík eru þið að þið hafið vald og þið hafið getu og þið hafið forsendur til þess að ljá barninu ykkur þetta ásamt öðrum sem að því sinna og eru með ykkur. Þannig að þegar barnið ykkar stendur tvítugt á þröskuldi æsku heimilisins og er að fara að heilsa þessari köldu veröld, að þá eigi það innra virði. Og þetta er hérna uppeldi þetta og svo þegar uppeldi bregst eins og það gerir nú mjög gjarnan að því að við erum mistæk og ekkert foreldri allt uppeldi er í aðra röndun upplöðu sem ofbeldi það er óhjákvæmlegt, okkur eru mislagðar hendur, við skiljum ekki börnun okkar, þau eru sérfræðingarnir okkur, ekki við þeim og okkur við gerum mistök og hvert einasta barn fer yfir þröskuld æsku heimilisins út í heiminn líka með hafandi orði fyrir hnjaski af gamlu fílunum það er óhjákvæmilegu veruleiki og hérna en allavega það verður þarlegandi verkefni okkur allra miserfitt þannig að við fengum mikið úr uppeldinu og svo eru persónuleikar okkar og aðra aðstæður sem mót okkur allavega, þegar upp er staðið þá fáum við öll það verkefni í hendurnar að annast okkur, læra að vera fullorðin, finna út, heyrðu, hvernig get ég verið pappi minn og mamma mín, hvernig get ég veitt mér sjálfsaga og sjálfsmildi og byggt upp með mér raunhæfa sjálfsmynd í aðstæðum þar sem að ég finna ég er með sjálfum mér og leið og ég vík mér ekki undan staðrindum, horfist í augu við aðstæður. Ég kannski bara búin að gera eitthvað mjög stór mistök og ég verð að horfist í augu við það eða ég hef valið eitthvað álítið það rétt en svo bara kemur ljós að það var bara mjög rangt og mér bara yfirsást með brast dómgreind. Og tók sens og klikkað. Já. Og hvernig get ég unað veruleikan með heilbrigða sjálfsmynd og þetta er mikið verkefni og þarna erum við öll
og þess vegna það þegar kemur að einmanna leikanum að því að hann rosalega nagandi fyrirbæri og í eðli sínu skammar hlaðið ástand. Ég held að það sem ég vil svona benda á hérna, það sem ég held að, sko, að við þurfum að skoða einmannaleikan í samhengi við skömmina og átt okkur á því að þetta verið alltaf verið, þetta var líka á undan snjallsímanum, sko. Einmannaleikin kom á undan tækninni sem sundrar okkur og tengir okkur öll saman og lætur okkur öll beigja okkur, sko. Sko. Það var hægt að vera einmanna í baðstofunni með 15 öðrum einstaklingum og þar af einum sem að svaf upp í hjá þér hreppsómagi. Þú gætt verið einmanna þar. Þótt þú væri sko umbyttur fólki og hefður eiginlega ekkert prífasi. Þú hafður ekki, svo gæst þú bara vera hreppsómagi og þurfti að taka bara öllu smiðu, hvað? Já, það er stórkostlega lýsingar af einmanna leika fólks í þeirri stöðu sem við eigum í okkar bókmyndum. Heldur betur, bara eins og bókin hans, fátækt fólk. Það opinberun, það verður allt fólk að lesa þá bók. Það algjör opinberun á einmitt, hann kemur sem niðursetningur og svo situr hann þegar þarna í einhverjum góðum dal, þetta var nú óðurlega móðgun þegar hann skrifaði þetta, sko, því að þetta var hann skrifa gott fólk, sko. Svo hefur náttúrulega ljósvíkingin og fleira bara fullkomin einmannaleiki innan manna fólk. Akkurat. Af því þú ferði ekki að tilheyra. Já, og svo situr Tryggvi í lok sögunar. Af því að þú ert sálgætir og ætlar að gæta að sálinni hins einmanna. En ég tala við félagsfræðing og fleira og þeir horfa á þetta öðruvísi. Og þeir myndu kannski segja við þig að einmannaleikin afleiðing af einhverju meini í sko félagslífi okkar á millum. Og þannig ef við tökum hennan sem er í baðstofunni og upplýsi ekki að tilheyra, hann er ekki í sínum heimi, hann er í heimi annarra og hann auðvitað hann fullur af skömm, því að umhverfið að segja honum að hann að skamma sig. Já. En einmannaleiki, hann getur ekki lækna einmannaleikan innanfrá eða hvað, spyr ég sálgæslumann. Er þetta sameiginlegt verkefni okkar að vinna á einmannaleika? Eða er þetta bara einkanlegt verkefni hvers og eins að Bjarni minn, þú eru bara hægt að vera einmanna. Já, reyndur nú hressaði við, farið sund. Farið sund, fáður hund. Og fáður hund. Sko, við erum, sko, er þetta samfélagsverkefni, er þetta engaverkefni, sko. Þetta er mjög góðir ásal til þess að horfa á þetta og ég held að þetta sé nefnilega... Ná er hvorugt, ég er bara hvorugt tveggja, sko. Ég er bara að spyrja, sko. Einmitt, þú er bara að opna samtalið og ég held að, sko, ef við horfum á það, sko, og ég er einmitt bara í októbermánuð svo í plögginu, ég er að fara að halda erindi um bókina sem ég skrifaði fyrra og heitir Bati frá tilgangsleysi og varðar aldrei þetta mál sem við erum að ræða hérna og ég er að halda þið fram, ég ætla að láta erindi mín heita Kallaspjall með Bjarna Karls af því að mér finnst það fyndið Kallaspjall með Bjarna Karls og ég ætla að fjalla sko um 5 atriði sem ég held sko að mínum sko það er mín niðurstaða sem siðfræðings og sálgætis í minni rannsókn sem ég lagði fram í fyrra sem þetta ég held engin skilja þessa bók ég hef ekki hitt margar sem skilja hana en nú ætla ég að reyna að útskýra hana í nokkrum fyrirlesturum ég ætla að taka 5 fyrirlestra þar sem ég fjall um frekakallinn, segakallinn, lúxuskallinn, stakakallinn og spakakallinn og þessar 5 skortmyndir af því hvað það er að vera manneskja þetta eru sko 5 skortmyndir af því hvað það er að vera manneskja frekikallinn, segikallinn, lúxuskallinn, stakikallinn og spakikallinn og þetta eru svona höfuð það sem ég álít og er að færa rök fyrir í minni bók, ég er að færa rök fyrir því að þarna er svona vanvirkar vinnutilgátur það hvernig sé nú best að fara að í þessari köldu veröld og hvernig við veðjum á frekjunum, við veðjum á yfirráð við veðjum líka á sökina við erum alltaf að finna hinn staka seka þennan eina og þess vegna er svo vinsælt. Það er bara í fréttunum þessa viku, það hefur verið stjórnlaust. Sko. Alveg stjórnlaust. Og þetta er alltaf, bara vegna þess að þegar eitthvað fer úr skeiðis, þá einhvern veginn
þetta bara má ekki vera okkur öllum að kenna við verðum bara að finna henn seka og vera að lausa þetta vandamál og svo leið og einhver Sherlock Holmes sko, bara búin að finna, heyrðu, þetta er þess að elskum við svona þætti þar sem að eitthvað hræðilegt gerist helst í fallegu bresku þorpi og svo finnst þinn seki og það er eitthvað mjög ólíklu og svo andalli léttar að fara að sofa þetta finnst að sjónvarsefni að því að hugarfar okkar er þrælbundið þeirri hugmynd að ef ekki hægt að nota yfirráð og stjórnun, þá verður allavega að finna hver sekur, sko, að því að við erum alltaf að reyna að leysa úr þjáningu og vesenni. Er hægt að leysa þetta vesen hérna með því bara taka þetta ofan frá stjórna þessu, eða er hægt að finna henn seka og senda hann út og leysa málu og henda lyklunum? Það er eins og skurðlæknir að finna meinið, skera því burt og henda því. Já, og ef hvorugt gengur, þá förum við yfir í lúxuskallin, þá hugsaum við, já, þetta er ósanngjarnt en það get ekki allir verið gorgeous og svo við sættum okkur við ójöfnuðin með því að við dýrkum stjórnunar í þeirri vonlausu von að tilheyra þeim og einhvern veginn þannig að tignunin á hraða og orku og viðurkenndri fegurð og frægð og allir þessu hún er eitt form einmannaleika, eitt form af uppgjöf okkar við það að vera samfélag elitismin er það og þar höfum við lúxuskallin sko, þetta myndir yfir það þetta er svona þriðja vinnutilgátan og okkar lösnu, vanvirku vinnutilgátum til þess að lifa að veruleikan stjórnum þessu ofanfrá, finnum við seka viðurkenna það, geta ekki allir verið lúxus ofan á, við bara vonum að við séum með í hópnum sem er ofan á og þess vegna sættum okkur við ranglæti eins og það nú stendur bara Íslands samfélag frammi fyrir alveg rosalegri siðferðslegri prófraun sko hér er bara 11 ára eða nú er hann kannski 12 ára hann Jasan sko með taugarhýrnuna sjúkdóma eða hvað þetta er alveg rosalegu sjúkdómur og við ætlum í alvöru að taka það fatla barn og bara bera það út á landinu við ætlum að gera þetta sko þetta var að fara fram og af hverju vegna þess að við ætlum ekki að vera samfélag við ætlum að tækni hann okkur framhjá því mikla verkefni að vera ekki ein því mikla verkefni að vera yfir höfuð samfélag við ætlum að tækni hann okkur framhjá þessu og nú ætlum við bara að hafa hérna einhverja reglur sem eru þannig að það sem er sér hægt að leysa við vitum ekki hvað við að leysa vandamáli varðandi allt það sem rekur fólk að flótta frá heimkynnum þess við höfum ekki hugmyndu það eigum ekki að láta hérna 11 ára krakka í hjólastól byrja ábyrgð því, eigum ekki að láta hann hérna skilji, þannig að þessi vangeta, hún birtist akkurat í þessari hugmynd elítuna, þessari hugmynd lúxusin sem okkur langar svo að lifa og þess vegna mín kynslóð er hérna alltaf að birta myndir af sér nú sumar eða líða það er allir búin að birta myndir af sér í einhverju viðurkenndri neyslu það sem er æðislegt og þú þarft helst að geta gert það og talandi einmannaleika svo koma þessar helgar og það eru og svo fólk sem er einmitt fjárvana eða félagsvana eða með einhverjum hætti bara getur ekki tekið þátt í þessu svo horfið á alla sumarkonuna vera að upplifa þetta eða fólk er að skála upp á hver af öllum og í æðislegum félagskap og svona og þetta er mjög fyndið, þetta er ekki hlægilegt þetta er svona þörfum fyrir það að birta sig ofan á í öruggum aðstæðum bara sjáiði helvitin ykkar lægi með mig skilur maður þetta er að því við erum hjarðdýr þetta er bara hjarðdýra hegðun ég vil ekki láta ítum út úr hjörðinni ég ætla að hafa það á hreinu að ég geti tekið þátt í viðurkenndri neyslu og svo birtist þetta í því að fólk á mínum aldri það er byrjað að horfa á get ég ekki bara átt svona hæð í fjölbýli þar sem er bara mjög hljóðeinangrað og svo sé ég mig fyrir mér að aka á rafbílnum inn í bílagemsluna leggja í stæðið mitt bera innkaupa pókana sem eru fjölnota inn í liftuna fara upp á mína hillu þar sem ég ástunda enganeyslu sem staðfestir mína tilveru sem er að lifta þín opnast inn í íbúðina þína þannig að þú komir ekki svona við stigagangum er þetta til líka? Það þykir mjög smart heyrðu, vá að liftan bara opnist á pentáshæðinni þinni
og það sé ekki stigagöngur. Bingo! Og þú hefur þá einhvern aðgangsorð, þannig að þetta gerist ekki að ókunnugt fólk sé allt í einu komið. Þetta er tækni. Við tækni hönnum okkur fram hjá öllu fólki. Heyrðu, þetta er stórkostlega að heyra. Er þetta komið? Já, þetta er meðal annars í svörtu blokkunum. Já. Svo förum við hérna í búðina og bara bíp, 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 afgjörum okkur sjálf. Og ef þú vilt fá samtal nokkuð staðar, þá er það tekið upp. En núna ertu komin í félagsfræðina, sko. Nú ertu byrjað að tala að það vissu kannski einmannaleika vegna þess að við erum í minni í mannlegum samskiptum. Já. Við erum það. Við erum það. En þú leggur áherslu á svona tilvíslega greiningu á manninum. Að það sé eitthvað innra með okkur sem að við teljum okkur ekki vera verðug hópnum. Og þá eins og við berum okkur ekki upp. Nei. Og þannig að þá er það bæði líklega samfélag sem að segja okkur að þú tilheyrir ekki nema að þú uppfyllir eitthvað tiltekið skilyrði, þess vegna fólk alltaf að byrja þessar myndir af sér og sanna það geti sannarlega tilheyrt. Þannig að það er einhver innri rödd, það er líka samfélag sem að segja okkur þetta. Samfélag að segja okkur og menningin okkar. Þú ætti að bera þig upp við annað fólk nema að vera verður. Já. En svo er það bara líka það. Sko, eitt þáttur sem ég er ekki búin að nefna þetta sem ég held að sé líka spili mjög stór rullu og það er þessi hugmynd okkar það að vera alvöru sko þá er ég sko það er þetta með það að sko að þurfa ekki öðrum að halda og svo en á bakvið það er nefnilega tilfinningi fyrir því hvað sungu stuðmenn í gamla daga sko ég kemur ekki upp sko bara þetta allir hver er sinnar gæfu smiður, hver er næstur sjálfum sér, alveg æðislegt sko hver er sinnar gæfusmiður, hver er næstu sjálfum sér sko, og þetta var sungið í brekkusöng og bara stemning sko, og hvað erum að segja sko, þetta liggur svo djúpt í menningu okkar og langþróaðri menningu, heyrðu, það hver og einn er sinnar gæfusmiður og hver og einn er bara sjálfum sér næstur þú hefur þegar uppi staðið bara með sjálfum að gera sko, í þessari menningu þar eru allir sko, það er allir í viðskiptum það er engin, sko, samskipti eru viðskipti þú ert alltaf að tefla þú ert alltaf að spila, þú ert alltaf þetta sko, og þess vegna verðum við svo einmanna, þess vegna verða sko hjón að einmanna sálum í sambúð af því að við skilgreinum okkur svo mikið sem einstaklinga og þetta liggur líka alveg rosalega djúpt í huga fyrir okkar og við erum þannig að mjög oft í mínu svona starfi sem sálgætis og ég vinn mikið við líka einmitt bara alls konar standa með fólki, hjálpa því að skilgreina hvað er í gangi þegar bara áfall verða í fjölskyldum og hjónaböndum og öðru slíku og svo oft sem að fyrir framan með fólk bara vænar, sterkar, velviljaðar, langþróaðar mannesku sem eru bara þrauðþjálfaðir í því að gera sitt besta en þau hafa orðið viðskila og eru búin að ganga parallel, hlið við hlið, viðskila í lífinu og samskiptin eru einkennast sko tengslin eru djúp en þau eru tærandi í stað nærandi tengsla eru komið tærandi tengsl og þess vegna er sko mjög algengt og ofboðslega djúpur erfiður sársauki að upplifa einmannaleika meira segja í eigin sambúð eða hjónabandi og einmannasálir í sambúð þannig að birtingarmyndir einmannaleikans eru margar og þær eru lúmskar þær eru sko, einmannaleiki er bara eins og þreyta þetta er svo lúmsk fyrirbæri
og maður getur orðið sko, þreytan getur læðst að manni og þú veist ekki sko, hún bara safnast upp í taugakerfinu á þér og svo ertu bara orðin ekki með sjálfum þér og þú bara getur ekki lengur, hefur ekki aðgang að sjálfum þér, þú er búin að týna þér fyrir þreytu, þetta er ofboðslega aðgengt að fólki þarna og það er alveg eins með framand leikan í samskiptum fólks sem orsakar einmannaleikan, hann bara kemur til og svo rosalega mörg og ég held að framhandleikin sem núna birtist í þjóðfélaginu okkar tilfinningu sko sem að stjórnmálafólk er bara ekkert að sko ráðandi öflur, bara alls ekki að horfast í augu við. Mjög stór hluti ungs fólks upplifir bara þjóðfélag, heyrðu, ég hef ekki heima hérna, hér ekki búist mínum kröftum, ég á ekki séns, það ekki spurt kraftana mína og það er, ég á ekki séns að búa neins þar, ég get ekki búið með til líf og tilfringið því að koma að þjóðfélagi sem er bara framandi þessu unga fólki og hvað munum við uppskera? Hvað uppskerum við? Ef við framand gerum þjóðfélagi sem að börnun okkar eiga svo að fara að vinna ef við segjum við ungt fólk, heyrðu, ekki ímynd þegar þú sérst að fara að bjarga þér hérna, hvað veist þú? Getur ekki neitt, þú hefur aldrei gert neitt, kannt ekki neitt, það verður ekkert. Sko, þegar mannskepnan verður hrædd, þegar þú tekur sjálfsvirðinguna frá fólki og rænir það raunverulegri trú á það að sé að fara að bjarga sér, það voru að reitt og við erum að rækta reiði, það er ekki bara verið að rækta reiði, já, það er sko verið að rækta reiði þarna suðu Miðjarðarhafið, þar er sko bara eldisræktun, bara sjókvíaeldi eða landkvíaeldi á Gaza, verið að rækta hatur. Það vitum við, það vita allir og það á eftir að verða mjög dýrkeypt. Við erum líka í okkar þjóðfélagi bara á öðrum skala og annan máta en það er samt alveg sama eðlið. Við erum að ala upp stóran sko, það skiptir tugum þúsunda ungt fólk, ekki síst ungi karlmenn sem að upplifa það að vera bara, heyrðu, ég er hérna 21 á skaur sko, eða 24 eða eitthvað og eina sem ég hef heyrt frá því að ég var svona 15 ára sko, er það að ég er ógeðslugur og hugsanlega hættulegur og svo er ég fáiði. Þekkirðu argentískan vísnasöngvara sem heitir Facundo Cabral? Nei. Þú talar eins og hann. Hvað segirðu? Hann bara rak á fjörum mína fyrir bara einhvern veginn sumar og ég hef búin að vera að hlusta á hann og hann er bara ótrúlegur maður, hann er dáinn núna, drepinn fyrir misskilning. Það er hérna, hann með alls svona söngva og svo áttan til eins og þú, að bara tala fram messur, bara spilaði þetta gítarinn og meldi fram. Það er eitt sem að, hérna, að því ég skil ekki spönsku, þá setja ég þetta bara í Google Translate. Það er eitt svona langur bálkur sem hann fer með sem er svona viðlagið í að svona, þú ert ekki þunglindur, þú ert bara annars hugar. Og það var, þú varst eiginlega alveg að segja þetta, að sko raunveruleikinn, þú bara sérðu þann ekki og hann byrjar einhvern veginn svona, þú ert svona fyrtur frá lífinu sem mótar þig, þú ert með hjarta og heila og sál og anda. Hvernig getur þú þá verið fátækur og einskisvirði? Þú getur ekki mist neitt vegna þess allt sem átt hefur verið gefið. Svo bjóst ekki til hárið á höfðu þér sem þú treytar að missa. Takk fyrir. Ég nefndi þetta, en ég hveti til þess að ég skal senda þér hérna. Þetta er áhugaverð. Hann er hérna að mörgu leyti þessi sko seinni ræðaðinn. Það var ótrúlega líkt með því sem að Facundo Cabral var að segja. Áhugavert. Þannig það er nú gott að vita í sambandi við einmannleikana að það er einhver annar annars þar í heiminum sem er að hugsa það saman. Og það er svona ég held það svona nefnilega, ég held nefnilega einmannaleiki sé skynvilla og skortur á bara heimildavali, bara þröngt heimildaval. Við erum bara til í samhengi og ef við höfum augu til að sjá, þá erum við stödd í veislu, sko.
Eitt sem að því að maður hugsar þú út að tala og að þú varst að tala að við berum okkur ekki upp við annað fólk. Þegar þú varst lítill, varst ekki stundu sendur og byggja nágrannann sykur og eitthvað svona? Jú. Það ekki? Jú. Það þótti bara normalt þegar við vorum ungir. Já. Ég ekki viss að fólk gerir þetta í dag. Ekki svo mikið? Nei. Ég hef ekki bakkað hjá mér og byggði mjólk. Ekki bara í marga áratugir, sko. Nei, ég var heima. Áður má maður ekki bera sig upp og því að ég gleymdi að kaupa mjólk. Já. Okkur fæði ekki bara lána hjá nágrannum mínum, okkur eru farið upp í 10-11. Já. Kannski að því að 10-11 er opið. Það var ekki opið. Nei, svo er það. Ég var heima hjá andra sínum minn, vorum að mála bara stofuna hjá hann, þeim var að taka vekk og breyta og hjálpa að stráknum að mála. Og þá gerðu þetta, fóru efri hæðan og fengu lánað vantaði mjólk í kaffi og ég var svo glaður, þið aldrei skoða nágranni, já, það er allt, þarna er ungt fólk sem býr í sama húsi. Ef eitthvað kemur til þín og beður mjólk, þú verður svo glaður að geta, endilega, mín er, og tilfinningi fyrir því að eiga velvilja fólk sem er tilbúið að eigum ekki að hjálpa staðið, ekki vera næs hvað við annað og vita hvert það öðru og það er nefnilega það. Svo ég langar að segja eina sögu. Þegar ég var ungur maður, ég kannski verið 17 ára eða eitthvað, byrjar að drekka og þá var stúdentakjallarinn í kjallaranum á Gamlagarði. Já, ég man það. Þar vorum við að drekka og það lokaði eitthvað fyrr og þá lappar fólk niður í bæ og fyrir á óðal minni mig. Já. Hvað árgangur ertu? Ég er 61. Já. Dagur Sigurðarson var í hópnum. Já. Og þegar við erum að labba fram hjá ráðherrabústaðnum, þá voru þessi tré ekki orðin svona há, og ég man ekki hvort að styttan af Óla Thors var komin, en maður sá svona í brekkunni alveg yfir öll Þingholtin. Og þá stoppar Dagur og tekur öxlin á mér og segir, gerir svona yfir Þingholtin og segir, sjáðu þetta, þú mátt eiga þetta. Og þetta var upplifði ég að hann var eiginlega að segja það að ég væri ætti heiminn, ég væri velkomin í hann og ég þyrfti ekki að vera með þessa skömm sem að þú ert að lýsa í kviðarhólinu að til er ekki, eða þetta væri ekki minn heimur og ég þurfti að vinna mig upp til þess að eiga mig að vera þarna. Þetta man ég ennþá. Ég á þá minningu af Degi Sigurðarsyni, ég satt 17 ára gamall inn á Mokka og hélt ég væri skáld. Ég er 2 árum yngri en þú, fæddur 63. Og var að aga mig að drekka sterkt kaffi og reykja vindla og yrkja. Kemur Dagur Sigurðsson, hann var í stígvélum og náttfötum, mjög við skál og var með bók til sölu sem ber heiti Sólskinsfíbl. Og ég keypti af hann bók og hann var alltaf stórkostlegur maður og í þessari bók stendur fyrir utan Guð vill að ég sé honum Sólskinsfíbl sem var mjög fallegt og hafði það stett til mín sem trúast manns. Í þessari bók stendur sannleikurinn er alltaf fallegur hversu ljótur sem hann er. Og Dagur Sigurðsson sannlega stóð fyrir það og þetta er sannleikurinn er alltaf fallegur hversu ljótur sem hann er. Og til þess að geta sagt þetta, þá þarf maður einmitt að geta séð veisluna sem að hann var að benda þér og var að segja, sjáu, ég gefur þetta allt. Ef við unum veruleikanum eins og hann er, þá er það vegna þess að við treystum veruleikanum, við treystum, ef að veröldin sem við okkur blasir er bara grimm og ljót og er í rauninni lofar engu og er bara full af ömurð og dauða og höfnun, þá er sannleikurinn aldrei fallegur, þá getur hann ekki verið, þá höfum við ekki þá trú á lífinu og það er það sem að náttúrulega tíðarandinn sem við erum alltaf að kljást við, tíðarandinn sem að og það er akkurat það sem núna er að gerast það er eins og meistarinn frá Nasaret sagði, þegar kærleikur alls manna, þegar lögleysi magnast og kærleikur alls þorra manna kólunar, var að lýsa bara þessu ástandi. Nú er það mjög að gerast að við erum það verið að ætlast til þess af almenningi að kyngja hernaðarhyggjunu sem svona default ástandi, bara grunnbúðir veruleikas styrjöld. Leið til friðar. Já, leið til friðar. Stríð og leið til friðar. Já. Og það verið að ætlast til þess
að við líka leggjum til hliðar langþróaða reynslu og raunverulega félagstilfinningalega vitneskju, siðferðilega vitneskju það að þegar upp staðið þá komum við öll hvert öðru við og þegar upp staðið munum við þurfa að finna út úr því að vera hjálpleg, vera hér í systkinalagi sem samferðafólk á þessari jörð. Við erum að taka burt þetta og segja nei, þetta ekki svona, kyngið bara því að það get ekki allir verið gorgeous, það get ekki allir verið með í þeim hópi sem sleppur lifandi frá hildarleiknum. Við skulum ekki semjum neitt, við skulum ekki tala okkur saman, við skulum ekki safna upplýsingum, við skulum ekki bera virðingu og samlíðun fyrir ástæðu og kjörum fólks. Við skulum tryggja hagsmuni okkar. Þetta það sem að gerast og ef þú elst upp í samfélagi sem að að þróast í þessa átt og nú að PISA-könnun gerð, það allir að Jesús að segja yfir því að börnun okkur lélegri reikningi og einhverju heldur en börn í samanburði þjóðunum. Samlíðun íslenskra barna, hún skorar líka lægra heldur en hjá öðrum þjóðum, öðrum samanburði þjóðum. Samlíðunin. Og þarna byrju, hvað það sem kynntu undir einmannaleika? Hvað það sem skilur mig eftir með bara skilur mig eftir fastan í þeirri tilfinningu að ég sé þegar upp staðið einn og yfirgefin og það sé einskis annars að vænta. Það menning yfiráðana, menning sektarinnar, menning neyslu lúksusins og þessi menning elitismas og það líka svo menning sem segir okkar við séum þegar uppi staðið bara þá ertu alltaf hver sinnar gæfusmiður og hver næstu sjálfum sér og þegar uppi staðið ertu bara einn og lýgur því að okkur því að við erum svo sannarlega ekki einn og þessi menning hún kúlminerar og kristallast í því að þegar við ætlum að vera víðsýn og þroskuð og við hafa fjölmenningu þá búum við til svona menningu sem þannig að já, við skulum öll vera frjáls að því við erum ólík í einrúmi og ekki trufla hvort annað og þannig, já, ekki trufla, vertu ábyrgur og það þýðir það að þú þarft ekki á neinum að halda og ef þú þarft á öðru fólki að halda þá ert ekki ábyrgur og ofan í þessa menningu förum við síðan ræða, heyrðu, eigum ekki bara hafa hérna þannig að fólk geti beðið líknardauða já, ef að við værum siðferðilega heil þá það sannarlega svo að það getur verið þær aðstæður að það væri einmitt mjög samræðunar virði að spyrja eigum við einhverja aðstæður að hafa það þannig að það sé bara mennilegast, sanngjarnast, uppréttast, heiðarlegast og kærleiksríkast að leyfa fólki að taka ákvörðun það að kveðja. Það eru áreiðanlega til slíkar aðstæður en í veröld Þú vildir ekki sleppa þessu lausu í samfélaginu eins og það Það bara stutt sem ég horfði framan í aldraða konu sem upplifir sig gjörsamlega til hliðar. Það bara þetta kona sem búin að þræla á lágu launum fyrir þetta samfélag og gera ómælandi gagn og hún byrjar í að því er ekki verið að tala um það nú getum við bara að fara að ákveða þetta sjálfur vegna svona upplifir sig svo fyrir við erum þarna liggur hjartakuldin þarna þessi sami kuldin og getur bara í alvöru tekið 11-12 ára dreng og sagt, heyrðu góðurinn, þú átt ekki heima hérna, farðu bara og deyðu drottniðir annar staðar. Bjargaðu þér sjálfur, annars ertu ekki ábyrgur. Heyrðu, en að þú varst að tala um að þú ætlar að vera með hérna svona námskeið kalla og líklega fyrir kalla. Já, og kalla og kettlingar. Já, kalla og kettlingar, en bara því að það svolítið þannig að því að við erum að tala um hvað við erum gamlir. Að það eru kannski kallar á okkar aldri sem eru kannski búin að skilja og oft það þannig að sko félagsnet fjölskyldunar teilir í konunni frekar, það svona, ég held að sé bara viðurkennt og þá það svona kallar svolítið einmanna daga eitthvað staður uppi
í svona kannski búin að ganga í gegnum svona starfsæfina þar sem þeir sóttu svona sæmd sína til. Já. Ekki jaft hátt á hrugnum eins og voru áður. Já. Þarna svona einmannaleiki sem að tengist bæði svona karlmennsku okkar sem að ekki kannski upp á sitt besta. Nei, við lærðum að bíta á jaxlana og bölva hljóði og ekki góð brynja að ganga með lífið, að ganga með misskilda karlmennsku. Nei. Það tísku hugtak eitraða karlmennskan eða misskilda, sko við erum ekki hérna. Það er bara þannig, það er sko þetta kynjaða ástand sko, það fer illa með öll sko, það fer illa með þau sem ekki geta skilgreint sig inn í kynin, þessi tvö, það fer illa með þau sem skilgreina sig djúpt inn í kynin sko, vegna þess að það er öll að tapa og það er líka þannig að hérna sko fólk fer svo halloka í lífinu. Vegna af hverju förum við svona halloka, af hverju einmitt, maður sér marga karla fara halloka upp úr því að þeir ljúka sínum störfum og svo einhvern veginn eru þeir bara þeir gerast gamlir, þeir draga sína skút í slipp og bara hefja bjóldrykkju og boltagláp sko, og gefast upp. Svo náttúrulega ganga á eina fögru velli gólvellina, græna velli og rísa þar upp til framhalslýs. Svo það líka til og fullt og þetta auðvitað bara, og svo það mising, ég meina ellir innri maður, öl ekki innri maður, ellir innri maður, það kemur ljós, get ég sótt virði mitt inn í eigin kjarna, sko get ég það, þar liggur full þroskinn, það kemur ljós þegar ég eldist og lífið reitrar mig fjæðrirnar sko, ekki bara hárið sko, og hérna og þessna er ekkert fegura heldur en sko gamalmenni sem skínandi gamalmenni er eitthvað fegursta sem hægt er að sjá og leið og ömurð ellinar þar sem að fólk lokast inn í einmitt í einmannaleika og í lömuðu ástandi og raunverulega bara drekkur sig í hela hvað við gerum sko. Það er, sko við höfum það er hægt að fara svo margar leiðir í þessu lífi og það er erfitt að sjá að því þú segir karlar og ég fer að tala konur sko, hvort ef við horfum á þessi tvö algengustu kyn sko, hvort nú að tapa meiru, ég veit það ekki ég held að kynin séu öll að tapa vegna þess að við erum vegna þess að við megnum ekki að vera veitul, við megnum ekki að sko ástunda sko virðingu og samlíðun í samskiptum og þarna og það sem ég vil sko skilja eftir er þetta að ég trúi því fyrir sjálfa mig og aðra, ég held í alvöru að ég val það, ég vil vona það. Ég vil vona það og þá er gott að horfa á sko einmitt, maður eldist og maður er sko, nú er ég komin inn á 70-aldurinn, hvernig ætla ég að sem hvers konar manneskja ætla ég að fara inn á, ef mér skyldi auðnast að lifa, sem hvers konar manneskja ætla ég inn á hásléttuna í lífinu, ætla ég að fara í skugga reynslunar, í skugga þeirra móðgana sem ég hef orðið fyrir, í skugga þeirra besku sem hefur sest að í sálarlífi mínu og vera auðmýktur og bitur, eða ætla ég að leyfa því að gerast að ég lifi í ljósi reynslu minnar, uni veruleikanum, varðveiti raunverulega sko raunhæfa sjálfsmynd, annist sjálfan mig, beri ábyrgð á áhrifum mínum og aðra og túlki ekki ökla eða eira alla skapaða hluti og áttum á því að þetta snýst nú ekki um mig sko, heldur geti ég hort á lífið í breiðu samhengi og verið sko auðmjúkur og vitur í staðis að vera auðmýktur og bitur og lifað í ljósi reynslunar frekar en að lifa í skugganum af henni. Þetta held ég svona í snörpumáli að sé höfuðverkefni okkar allra og þá erum við ekki að sigla inn í einmannaleika en við getum lifað heilmikla einsemd, af því að einsemd er mjög
mikið verkefni lífi flestra að lifa einsemd. Dag einn ef allt fer á besta veg ég orðin skröltandi gamalmenni að líkamannum sem seint vonandi af ást en allavega þá af skyldurækni vonandi og að lifa einsemd. En sú einsemd hún getur verið hlaðin djúpu og mikilvægu innihaldi. Og þess vegna en það fer eftir hvernig ég lifi núna. Það fer eftir hvort ég vinn það nú lífinu mínu að ég sé skjólgóður. Sem gamli fíll, það verkefnum hans, það að vera skjólgóður, vera tilfinningilega félagslega og efnalega sjálfstæð manneskja sem að leið lifir í tengslu við fólk og skjólgóður fyrir sjálfan sig og þar af leiðandi fyrir aðra. Og þarna held ég að sem sagt úrvinnsla eða forðun einmannaleika, hún eitthvað í mínum huga á þessu sviði, það eitthvað svona. En sumleiti alltaf lýsa lífsglímunni sem hefur bara verið eins á öllum öldum, en þú líka lýsa samfélagi þar sem við erum alltaf að stilla okkur fram sem einhvers svona, líka við svona markasvörum upp á einhverjum fjöllum að sína við stöndum okkur og gera þannig að þá getur það að eldast getur verið erfitt fyrir fólk af því að þú verður svona ómark og ég nenni ekki að hlusta á þig gamli kall þú verður bara ómark og við þekkjum að konur tala það saman að þeirra þeir bara litið á sem einhverja kettlingar og þær missa svona sess í samfélaginu og þurfa bara að finna aðra leið til þess að lifa og í minni æsku þá voru kallar og kettlingar voru bara í uniformum og það var bara tiltekið hlutverk sem að þau gendu sem ég ekki viss að gammalt fólk gegnir í dag. Það sé frekar bara það sé ekki hlusta á það. Þannig að það getur líka verið þannig að samfélagið reynist okkur erfitt með að ganga í gegnum þessar breytingar sem þú ert að tala að þurfa að gera sem eru einkanlegar. Við lifum á tímum þar sem að því að við þurfum alltaf að sanna að við séum fullgildin í hópnum, annars verðum við gogguð út. Þá getur verið erfiðar að eldast. Já, og svo gerist það ofan í þetta allt, gerist það líka að það að kanselera það kanselera fólki. Það mjög margt eldra fólk sem lifir við það að vera kanselerað af ættingjum sínum og vera neitað tengsl vegna sem sagt ætlaðara, raunverulegra eða ætlaðara mistaka í lífunu og nú hefur það og það enn eitt nútíma svona þetta meira nútíma vandamál að við höfum fundið þessa lausn, heyrðu verði einhverjum eitthvað á þá má alltaf kanselera og þessi nýja hugmynd, þetta nýja helvíti sem komið inn í stofunar, einu sinni gamla trúarlega helvíti, það var eftir dauðan en nei, nú erum við komið með þetta, ef þeir verða eitthvað á og það orðin mynd af því og það komið sérstaklega að koma á vefinn, hann gleymir engu og þú ert í helvíti þú ert einangraður þér kanselerað og það ekki að fara að breytast þannig að við erum komið með helvíti inn í stofu og og ef við færum okkur frá gamla fólkinu yfir unga fólki þá það nefnilega nýtt vandamál sem ég sé í mínu starfi að þegar allar að vanda sig og svo þegar vondur hlutir gerast eins og ofbeldi eða framhjáhöld sem að gerast hjá góðu fólki og svo svo leitar fólk stuðning sem að situr fyrir framan eitthvað par, ungt par það sem til dæmis hefur orðið ofbeldi eða framhjáhald sem út af fyrir sig í eðli sínu líka ofbeldi því að við erum að ef og þegar ég held fram hjá maka mínum ég að taka heilsu maka míns og færa hann yfir í áhættuhóp og það ákveðin ofbeldisþátturinn í öllu framhjáhaldi og þá komur ný staða upp unga kynslóðin í dag hún hefur ekki neina heimild það, hefur ekki heyrt það að til sé iðrun og yfirbót að það sé með einhverjum hætti hægt að endurvinna trúna sem rofin í verki með því að vinna endurnýjan í verki. Þekkingin á eðli trúnaðar rofa og þess að endurvinna trúna en þegar honum verður sýnd ófyrirlitni. Við erum svolítið að missa þetta út og þetta alveg nýtt svona erfiðleika stig sem að blasi mjög við mér sem og þannig kynslóðmunur. Þannig þetta fólk sem dæmt til einmanna líka.
Það er dæmt út úr það. Já, og dæmi sjálft sig, sko. Það bara situr bara gerandi hvor aðilinn sem það í sambandinu, sko, sem hefur bara gerst brotlegur í sambandinu, eins og gerist í 75% allar hjónabanda, sko. Það er ekki að fara að breytast. Mannleg kynhegðun, mannlegt eðli er brotið, sko. Þess vegna í gamla kristindóminu, sko, þá tölum við erfiða synd til þess að ná utanum þetta þennan veruleika. Við erum fædd yndislega ófullkomin og við erum mjög líkleg til að bregðast. Og við þurfum að vera meðvituð um það og við þurfum að hafa það með inn í reikningunum þegar við erum að tala við fólk. En við erum búin að missa þetta út. Við erum með þá hugmynd að ef þú gerir mistök, þá hefur þú gert mistök, góri. Og þá hefur þú ekki haldið samningin og þá er hún rift og þú ert... Til þess að halda samfélaginu hreinu verður við að dæma þig út úr því. Já, þörfin fyrir að hreinn. Hún er gömul, en þetta er ný útfærsla á henni og þess vegna held ég, sko, þarna á náttúrulega, þess vegna held ég að við munum núna þurfum við svolítið að alveg sama hvað fólk heldur Guð, það skiptir engu máli hvað fólk heldur Guð. Þetta er ekki það. Allt sem við segjum Guð erum að segja fólk. Og við þurfum, sko, það er til forn viska langreynd af góðu. Og þá viskur náttúrulega hægt að misnota eins og allt annað og hefur gert aldeilis. En þekkingin á eðli fyrirgefningarinnar, hvernig kemur hún, hvernig vex hún fram, hvernig er þetta að liðka fyrir henni, þetta er svo að græða sár. Læknar vita ekki hvernig sár gróa, en þau vita, sko, læknar og hjúkrunarfólk, sko, heilbrigðis starfsfólk veit heilmikið það hvernig má búa til aðstæður þannig að sár geti gróið vegna þess að það er líkaminn sem græðir sjálfan sig. Viskan býr í lífinu og eðli lífsins og þetta þarna á gamli góði kristindómun alveg ofboðslega margt að segja og þegar kemur að einmannaleikan og þá er líka alveg ofboðslega margt að segja reynsluna af því að vera aldrei einn, reynsluna af því að á mig er hort af himnesku foreldri mínu sem sér mig og elskar mig líka þegar ég gerir rangar hluti. Þetta er ekki meðvirk reynsla, sko, þetta er ekki meðvirk afstæða til hlutana, heldur það að opna á möguleika nærverunar sem leið opnar á möguleika nærverunar við brotið fólk og það er þetta miskunnarleysi sem að hefur, sko, sem að er einhvern veginn að raungerast með svo miklum svona fídómi finnst mér í menningu okkar þegar, sko, kjarnin, sko, það sem við verðum að varðveita, það sem verður að vera hluti af síð okkar, það verður að vera réttlæti, það verður að vera miskun, það verður að vera trúfesti, þetta eru svona grunn nöysþykk forn hugtök og þau er ekki, þau dutt ekki af himnum ofan, þau komu innan úr reynslu mannkins og ég held að við þurfum að endur uppgöta þetta ef okkur, sko, eigum ekki að missa, sko, trúnaðin við hvert annað og eitt er alveg víst að þeir erfiðleika sem núna eru framundan í veraldarsögunni því að þeir verða miklir. Þeir erfiðleika verða ekki leystir með harðýðgi, með stjórnun ofanfrá, með því að finna hins seka, lyfta upp elítunni og dyrka stjórnurnar, skilgreina okkur alein og reyna svo að vera bara frjálsað þegar við erum ólíka á þess að tala saman. Sko, við mörum ekki leysa þetta með þessu fyrirbæri sem er nútíminn eins og hann hefur orðið. Við erum komin með samansúrraða skekkju sem skilur okkur eftir ein og kvíðin. Og við verðum að þora að endur hugsa þetta. Og þá segi ég sem kristinn siðfræðingur og kristinn maður, kristin kirkja ætlar ekki að stilla þessu upp sem að það þurfi, hún sé bara með sannleikan umfram alla aðra. Það er eðli kristindómsins, eðli kristinnar kirkju sem lífrans fyrirbæris að taka þátt í samtalinu, bera vitni en taka ekki stjórn á og
og við þurfum að koma að borðinu, við þurfum að tala saman og við þurfum að heyra sögur og sagnir frá öllum menningarheimunum sem eru komin inn í samfélagið okkar. Við erum svo mörg, við erum svo ólík og við þurfum að virða lífsbaráttu hversu eins, sögurnar og sagnirnar og viskuna sem að sko bara býr með okkur og tilheyrir okkar menningu. Við þurfum að heyra hvert annað og það þýðir það við þurfum þá að nenna því. Og þá segi ég sem þáttastjórnandi amen. Takk fyrir að koma hingað og takk fyrir innihaldslíkt samtal. Takk fyrir að leyfa mér að koma.